nka dirisa eng go tsamaya leeto le le telele bokana? Nka tsamaya ka dinao. Go ke lapile ke a go tsaya malatsi a le mantsi go tsamaya ka dinao. Ke diriseng baesekele. Baesekele ke a goroga yang ke lapile ke a go tsaya malatsi a le ke a go goroga. Baesekele ka ntia kere nka diriseng nka dirisa taxi. Tsaya leeto ke tswa mo toropong ya Francistown ke ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa taxi. Mme taxi nka kgona go e duela kana taxi ya go tura. Ke diriseng gongwe ga nka dirisa taxi e nngwe. Nka dirisa taxi e nngwe go tsamaya leeto le le kana ke tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Taxi di a tshwana fela di a go duela madi a tshwana a kere nka dirisa sefofane. Nka dirisa sefofane mme ke na madi a lekane gore nka duela sefofane go tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Mme batho ba le bantsi ba kgona go dirisa sefofane go tswa mo Francistown ba ya ko Gaborone a kere ebile go a go tsaya nako e khutshwane go tswa mo Francistown wa Gaborone metsotso e le 45 fela. Ke diriseng go ya Francistown kana ke diriseng go tswa mo Francistown ke ya Gaborone. A nka pagama tonki. Tonki ya kgona go ka e lapile ra go tsaya malatsi a le mantsi. Nka dirisa sefofane kana nka dirisa taxi. Mme ga ke sena madi a teng ka tsayeng gape se terena. Nka dirisa terena a kere terena go tswa mo Francistown ke ya Gaborone ya go tsaya nako e khutshwane mme gape ga ena go tsaya madi a le mantsi ga e tlhokana le madi a le mantsi a kere ga terena e seyo nka diriseng gape base go tswa mo Francistown ke ya Gaborone batho ba le bantsi ba dirisa base. Ga o ka dirisa base go tswa Francistown wa Gaborone kana go tswa Maung o ya gantsi kana o tswa Shakawe o ya Etsha kana o tswa Etsha o ya ko base e siame fela tlhalo o ka dirisiwa ke batho ba le bantsi mme bangwe ba na le dikoloi tsa bone tsa malapeng ba kgona go di dirisa kere jaanong ke dirise eng tsalana ke dirisa base kana ke dirisa sefofane. Ke rata go dirisa sefofane mathata ga ke na madi ke tshwere $200 fela. Nka kopa taxi ke se Gaborone. Madi a ke a tshwereng ga a lekana mme base kana terena di ka nkgorosa kere ke a go tsaya terena. Terena terena tere ka terena seo base ke mehuta ya dipalamo tse re ka di dirisang go tsaya maeto a matelele. Mme fa re tsaya leeto le le khutshwane ga ke tswa mo lapeng ke ya go tlhola mmata wa me ka ke dirisa eng ke tsaya sefofane. Sefofane sa go tsaya nako e telele le ga se tswa se le bofefo go tsweng go ya ko mmateng wa me a le kwa ke ya go dirisa ke ya go dirisa maoto. Tsala dumela tsala. Ke a leboga ditsala tsa me gore ba le nthusitse gore ke tseye tiriso ya di-bus go tswa mo Francistown ke ya Gaborone a kere go fitlhela re kopana gape mo nakong e e tlang go siame. Salang sentle ditsala, go siame. Ditsala
batla go tsaya leeto go tswa Francistown ke ya Gaborone. Ke a go dirisa sefofane. Ke a go dirisa sefofane. Ke a go dirisa base. Ke a go dirisa base. Ke a go dirisa taxi. Ke a go dirisa koloi. Ga ke dirise maoto. Ga ke dirise baesekele. Ke a go dirisa sefofane. Ke a go dirisa base. Ke a go dirisa terena. Mwana wa chapi, o Atsena, mwana wa chapi, o Apina, mwana wa chapi, o Apina. Mometsingu wasia, mwana wa chapi, mometsingu waipicha, mwana wa chapi, o Apina pina. Meua chapi o agua o bata mwana. Meua chapi wa leba rewa chapi wa mutusa. Mwana wa chapi, o Ateha. Mwana wa chapi, matari pamoni, mumetsing pacha, mwana wa chapi, o Apina. Mumetsing bachola, re chapi, mwana chapi. Baby fish, He goes in, baby fish, he is dancing, baby fish. is dancing. In the water he is swimming away. In the water he is swimming away. Baby fish. In the water he is hiding. Baby fish is dancing. Mommy fish is calling. Mommy fish looking. Mommy fish is looking all around. Daddy fish is helping. Poet's fish found him. Baby fish, He is laughing. Baby fish. Parents fish found him. In the water, splash. Baby fish is dancing. In the water they are jumping. Daddy fish, mommy fish. baby fish. Dumelang, welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about traditional food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo tsa setso tsa Setswana. Number 1 traditional food in Botswana is porridge or pap. That is maize meal. And then we have nama, meat. Could be chicken, goat, lamb, beef,
And then we have morogo, or should I say merogo, to include different kinds of greens, cabbage included. And then we have madila, and this is your sour cream. And then we have mashi, milk. If there's no milk in Botswana, life is not right. And then we have dinawa. These are your beans. And on some special occasion, you might eat leputi. This could be pumpkin or butternut. I didn't want to add this one on here, but I think people would love pani, which are mopani worms. Oh yeah, before I forget, something that people also eat is bohobe jamabele, which is sorghum meal. Okay, I think I've covered every kind of basic food that you find everywhere in Botswana. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go siame. Goodbye. Mwana wa Chapi, mwana wa Chapi. Wada but wada but wada wada happy wada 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 j wada j wada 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 oh wada oh happy oh wada oh wada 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 happy wada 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 These are the alphabets. These are the alphabets. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. A, B, D, E, F, H, I, J, K, L, O, O, P, R, S, T, K, K, U, W, yeah. Re duta ditlhaka tsa Setswana. Re duta ditlhaka tsa Setswana. Re duta ditlhaka tsa Setswana. A, B, D, E, F, H, I, J, K, L, O, S, T, K, O, yeah. Bongwe, bobedi, boraro, bone, botlhano, borataro, bosupa, boroba bobedi, boroba bongwe, lesome, lesome le bongwe, lesome le bobedi, lesome le boraro, lesome le bone,
lesome le botlhano, lesome le borataro, lesome le bosupa, lesome le boroba bobedi, lesome le boroba bongwe, masome a mabedi, masome a mabedi le bongwe, masome a mabedi le bobedi, masome a mabedi le boraro, masome a mabedi le bone, masome a mabedi le botlhano, masome a mabedi le borataro, masome a mabedi le bosupa, masome a mabedi le boroba bobedi, masome a mabedi le boroba bongwe, masome a mararo, masome a mararo le bongwe, masome a mararo le bobedi, masome a mararo le boraro, masome a mararo le bone, masome a mararo le botlhano, masome a mararo le borataro, masome a mararo le bosupa, masome a mararo le boroba bobedi, masome a mararo le boroba bongwe, masome a mane, masome a mane le bongwe, masome a mane le bobedi, masome a mane le boraro, masome a mane le botlhano, masome a mane le borataro, masome a mane le bosupa, masome a mane le boroba bobedi, masome a mane le boroba bongwe, masome a matlhano. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikolobe, kolobe kwa, kolobe fa, gongwe le gongwe kolobe. Oink oink. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikgomo, kgomo kwa, kgomo fa, gongwe le gongwe kgomo. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikoko, koko kwa, koko fa, gongwe le gongwe koko. Kokorokoro. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dipudi, pudi kwa, pudi fa, gongwe le gongwe pudi. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dinku, nku kwa, nku fa, gongwe le gongwe nku. Tatamogolo Pule o na le diphologolo, Tatamogolo Pule o na le diphologolo, phologolo kwa, phologolo fa, phologolo gongwe le gongwe. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le diphologolo, phologolo fa, phologolo kwa, phologolo gongwe le gongwe. Dumela, tsatsi jano re tsile go ithuta pina, kgarametsa mokoro wa gago. Kgarametsa mokoro wa gago, ka metsetsa nako sentle mo molatswaneng, sentle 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 botshelo ke ditoro. Kgarametsa mokoro wa gago, sentle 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 mo molatswaneng, fa o bona kwena o gopole go gola. Okay, now let's try it in English. Let's see if it works. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. If you see a crocodile, don't forget to scream. Okay, you got it. Please sing it over again until you get it.
I'll see you next time. Bye. Dumela, welcome back to Tswana class. So, on our Tswana group, somebody posted this question. And it's one of those questions that you don't think of unless somebody asks, especially as a native speaker, because everything seems natural to you. But when somebody's learning your language, they see a lot of things that might confuse or might be interesting. So somebody asked, like, what does tlhaga tlhaga mean? And I'm assuming that they might have overheard somebody says that, or maybe somebody was saying that in a hurry and they didn't understand, like, yo, what does that mean? So today I have thought of so many things that the word tlhaga can mean. This is Tswana from Botswana, so it might mean even more or less in South Africa or Namibia, depending on where you're learning Tswana from or in. So the word tlhaga, at first, tlhaga, it's used pretty much every day. For first we have tlhaga, which means grass. I'm gonna go with that. Tlhaga, grass, and tlhaga. I'm gonna try also and pay attention to my tone because, like I said, as a native speaker, it's the things that I don't think about. But there's a little bit of a tonal differences here and there. If you can pick it up, that will help you a lot. Tlhaga is like grass. Tlhaga is like come out or escape. Like for, let's say, a goat. Like the goats are escaping from their crawl or their confinement. Tlhaga. Then we have tlhaga. Tshwarang ka tlhaga, which is like English. Just like work hard but also smart, something like that. Maybe I'll leave a description down below to like further explain it so you can understand. We have tlhaga, grass, and then we have tlhaga or tlhaga, which is escape. Tlhaga, which is tlhaga, which is like diligently. So and then we have what, and then somebody will say dirang ka matlhaga, which is like do it quickly, diligently, if that makes sense. Like I said, it's really difficult for me to explain now as I think about it, but that's basically that. Let me see. Tlhaga. And then is there an animal called tlhaga again? I feel like then that'll be complicated. But that's what I can come up with. I do hope it's not making you even more confused. Let me go back again, and this is the last time. Tlhaga, that's for grass. Tlhaga, that is for escape. Tlhaga, which is diligent. Does that make sense? Yeah. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go sia. Salam sentle. Until we meet again next time. Bye. Dumela, welcome back to Tswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nthetsa, nthetsa. Listen to me.
Reetsa, reetsa. Listen. Tlakwan, tlakwan. Come here. Nafa, nafa. Sit here. Boela ko morago. Boela ko morago. Go back. Ema gone foo. Ema gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe. Nna fa fatshe. Sit down. Ema ka dinao. Ema ka dinao. Stand on your feet. Didimala. Didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo. Buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone. Lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone. Lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo. Raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo. Tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone. Tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone. Tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Ngwaga o mošwa. Happy New Year. Today we are going to learn 5 most important phrases that you should know when you are starting to speak Setswana. We are going to learn these phrases in their formal way and informal way. So the number 1 phrase that you should know when you are starting to speak Setswana or learning to speak Setswana is Dumelang. Dumelang. Now, Dumelang is the formal way of greeting to elderly people or people you don't know, official staff, a group of people. You just say Dumelang. Letsogile jang. Letsogile jang. Letsogile jang simply means how are you, or direct translation, how did you wake up? Letsogile jang. So this is what you say when you are being formal with whoever you're talking to. Letsogile jang. I feel like I should add that whenever you are addressing elderly people in Botswana, you address them as if you are talking to 2 or more people. So when you are being formal, just make sure that you make your statement, or you're addressing that person in a plural manner. The third phrase is retsogile. Retsogile. Retsogile is another formal way of saying I'm fine or I woke up fine. Batsogile jang ko lapeng. Batsogile jang ko lapeng. Batsogile jang ko lapeng is also another formal way of asking about the family's wellness.
How did the family wake up? Or how is the family? I'm also going to remind you that whenever you are addressing somebody young, older than you, depending on your relationship, you don't necessarily have to ask them how do they wake up at home. So keep that in mind. It will save you lots of embarrassment. The number 5 phrase you're going to learn is badumele. Badumele. Badumele is when you are sending greetings to whoever you're talking to. So you're just gonna say hi to your also say hello to your family. It's a formal way of sending greetings to whoever you're talking to. Now we are going to learn these phrases in their informal way. So number 1 is dumela. Dumela. Or you can even take it further and say eta. Or some would even say hola. So eta, hola, dumela, these are like informal way of greeting people. These are like your age mates, your colleagues that you know personally, your friends. So keep that in mind. Hojwang. Hojwang is how are you? How is it? This is another informal way of asking somebody's wellness. Hojwang da. Hojwang. Shapofel. Shapofela is the informal way. Shapo, you notice the English word. So, ke shapofel. That's how you would say to your age mate. But you don't have to say shapofela to somebody older than you or when you are like in an official meeting. Riketile fela. Riketile fela is like we're chilling. Yeah, we're chilling. It's when somebody's asking, how's your family? Like, yeah, we're chilling, man. Riketi. Oba check it out. Oba check it out. So oba check it out is like, yo, I'm sending your family some greetings. Like, say hi to your family. That's like informal way of sending greetings to your family through your friend. Like, yeah, just check on them, right? So yeah, we've come to the end of our class. Thank you so much for watching this. Once again, Happy New Year. Ngwaga o mošwa. Go fitlha le kopana mo nakong e tlang. Salang sentle. Go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about 10 most important words in Tswana. Dumela. Dumela. Hello. Rre. Rre. Mister. Mma. Mma. Miss or Mrs. A. A. Yes. Nyai. Nyai. No. Tswe tswe. Tswe tswe. Please. Siame. Siame. Good. Go siame. Go siame. Okay. Go siame. Go siame. Goodbye. Leboga. Leboga. Thank. Thank you so much for watching this video. Please hit that subscribe button and I'll see you guys on the next video.
Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole, tafole, table. Ke na le tafole e tala. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo, setilo, chair. Ke na le setilo se se manobonobo. Ke na le setilo se se manobonobo. I have a comfortable chair. Kopi, kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone, lebone. Lamp. Thuba lebone, thuba lebone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Bolao, bolao. Bed. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. I'm sitting on my bed. Mosamo, mosamo. Pillow. Ke na le mosamo o le mongwe fela. Ke na le mosamo o le mongwe fela. I have one pillow. Kobo, kobo. Blanket. Ke na le kobo e tala. Ke na le kobo e tala. I have a green blanket. Seipone, seipone. Mirror. Ke na le seipone se se tona. Ke na le seipone se se tona. I have a big mirror. Jaanong re mo ntlong ya boapeelo. Re mo ntlong ya boapeelo. Now we are in the kitchen. Mongwe le mongwe o rata ntlo ya boapeelo. Everybody loves the kitchen. Dijo, dijo. Food. Re rata dijo. Re rata dijo. We love food. Metsi, metsi. Water. Ke kopa metsi a nowang. Ke kopa metsi a nowang. Can I please have drinking water? I'm glad you have made it to the end of this class. Please like and subscribe for more videos. Go fitlhela re kopana gape mo nako e tlang. Go siame. Sala sentle. Don't forget to subscribe and like and comment. Bye. Dumela, welcome back. Last time we talked about greetings and alphabets. Today I just want us to cover greetings and self or someone introduction. Leina la me ke Thato. My name is Thato. Sefane sa me
Ke Kolia. My last name is Kolia. Leina la gago ke mang? What is your name? Leina la me ke Tshepo. My name is Tshepo. Ke tswa ko Botswana. O tswa kae? Ke tswa ko Afrika Borwa. I'm from South Africa. Awesome! You made it to the end of the lesson. Until we meet again, Hosiam. Goodbye. Dumela! Welcome back to our Tswana class. My name is Amo. I'm a finance degree holder. Today I'm pleased to teach you about business in Botswana. Kindly listen until the end when I give a tip on how to invest in Botswana. First of all, we are going to learn 6 key vocabulary words. First word is madi. Madi, which is money. Money. Madi, money. The second word is kgwebo. Kgwebo, which is business. Kgwebo, business. And the third word is tiseletso ya kgwebo. Tiseletso ya kgwebo, which is business license. Tiseletso ya kgwebo, which is business license. And the fourth word is lekgetho. Lekgetho, which is tax. Lekgetho is tax. And the fifth word is kwadisa. Kwadisa, which is to register. Kwadisa is to register. And then the last word is thusa. Thusa, which is support. Support or help. Support or help. Now we are going to try and create phrases using those key vocabulary words. First is ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Remember, we were saying madi is money. So in English, now we are saying I need money to start a business. I need money to start a business. The second phrase is ke batla go kwadisa kgwebo ya me. Ke batla go kwadisa kgwebo ya me, which simply means I want to register my business. I want to register my business. And then the third one is ke tshwanetse go tsaya tiseletso ya kgwebo. Ke tshwanetse go tsaya tiseletso ya kgwebo. I have to get a business license. I need to get a business license. I have to get a business license. And then the fourth one is o ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. O ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo, which is, can you tell me the requirements of opening a business? O ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. Can you tell me the requirements of opening a business? The fifth one, ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. Ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. I want information about business tax. I want information about business tax. And the last one is puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Meaning that, does the government have support programs
for new businesses? Does the government have support programs for new businesses? Puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Does the government have support programs for helping new businesses or emerging businesses? Thank you so much. Dumelang ditsala. Welcome back to Tswana Class with Chawada. Today we are going to learn parts of the body. Dikarolo dingwe tsa mmele. Tlhogo, head. Tlhogo, head. Matho, eyes. Matho, eyes. Dinko, nose. Dinko, nose. Molomo, mouth. Molomo, mouth. Ditsebe, ears. Ditsebe, ears. Seledu, shin. Seledu, shin. Molala, neck. Molala, neck. Mareta, shoulders. Mareta, shoulders. Diata, hands. Diata, hands. Mangole, knees. Mangole, knees. Minwana, fingers. Minwana, fingers. Mukwata, back. Mukwata, back. Go fitlhela re kopana gape next nako e tang. Till we meet again next time. Thank you. Bye. Re tsile go ithuta Setswana mmogo. We are going to learn Setswana together. Dumelang. Hello. Dumela. Hello. O tsogile jang? How are you? Re tsogile. I'm fine. Ke a leboga. Thank you. Now that we have learned how to greet each other, let's move on, shall we? Tswana or Tswana is a language spoken in southern Africa by about 4.5 million people. It is a Bantu language belonging to the Niger-Congo language family. The following lessons have been designed to suit any new learner in Tswana who has had little or no exposure to Tswana language. I hope you enjoy this class. We have already covered greetings. Remember NBSP, greetings are very important in Tswana. Now let's begin our class. A sound like A in father. B sounds like B in baby. CH sounds like CH in church. D sounds like D in dead. E represents two sounds. E sounds like E in begin. Another E sounds like E in there. FF sounds like F in far. GG sounds like the sound made when you hawk. Aluji. H sounds like H in house. I sounds like E in deep. J sounds like
J. In Jinjug. K. K. Sounds like K. In kind. L. L. Sounds like L. In line. M. M. Sounds like M. In Minmay. N. N. Sounds like N. In name. O. O sounds like O. In boat. O. Represents two sounds. O. Could sound somewhat like you and put. Another O. O. U sounds like O. In ought. P. P. Sounds like P. In pain. PH. P. With aspiration, sounds like P. In peach. R. R. You just rolled the R sound. S. S. Sounds like S. In Sinzit. T. D. NBSP, sounds like T. In steak. TH. T. With aspiration, as in take. TL. As in cluck. DLH. With aspiration, as in sclerosis. TSH. With aspiration, like DS. In mats. U. U. Sounds like U. In root. X. And palatal click. That is, laterally released. As in nx. Expressing sympathy. W. W. Sounds like W. In water. Y. Y. Sounds like Y. In yet. Q. V. Z. Dumela, welcome back to Tswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile, ke lapile. I am tired. Ke tshwere ke tlala, ke tshwere ke tlala. I am hungry. Ke ya Kasane, ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ke batla go ikhutsa, ke batla go ikhutsa. I want to rest. Ke go ruta Setswana, ke go ruta Setswana. I am teaching you Setswana. Bua ka bonya, bua ka bonya. Speak slowly. Ke a ja, ke a ja. I am eating. Go nna bosigo, go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ke kgweetsa koloi, ke kgweetsa koloi. I am driving a car. Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean. On our last lesson, we talked about introducing yourself or somebody else. Do you remember what we talked about? If not, go back to the last lesson. Dumelang gape. We have already talked about when you are greeting somebody and when you are introducing yourself. What about when you are leaving? How do you say that? Goodbye? Go siame. Go siame means goodbye.
You might have heard me saying go siame in our last episode. Ke tla go bona. Ke tla go bona. It means I'll see you soon, or just I will see you. Tlhola sentle. Tlhola sentle. It means have a good day or stay well. Ke tla go bona ka moso. Ke tla go bona ka moso. It means I will see you tomorrow. Ke tla go bona kgantele. Ke tla go bona kgantele. It means I will see you later. Well, that's all for today. Go fitlhela re kopana mo nako e e tlang. Go siame. Until we meet again, goodbye. Dumelang. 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 O tsogile jang? Nna ke tsogile sentle. Wena o tsogile jang? O tsogile sentle? Oh, ke a leboga. Ke a leboga fa o tsogile sentle. Tsa, ke batla go tsaya leeto. Nka dirisa eng go tsaya leeto? A ke re ke tswa mo toropong ya Francistown, ke batla go ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa eng go tsamaya leeto le le telele bokana? Nka tsamaya ka dinao. Nka go ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le mantsi go tsamaya ka dinao. Ke diriseng bicycle. Bicycle. Ke a goroga jang ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le ke a go goroga. Bicycle ka ntia kere. Nka diriseng? Nka dirisa taxi. Tsaya leeto. Ke tswa mo toropong ya Francistown, ke ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa taxi. Mme taxi nka kgona go e duela, ke na taxi ya go tura. Ke diriseng? Gongwe ga nka dirisa taxi e nngwe. Nka dirisa taxi e nngwe go tsamaya leeto le le kana ke tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Taxi di a tshwana fela, di a go duela madi a tshwana. A kere? Nka dirisa sefofane. Nka dirisa sefofane, mme ke na madi a lekaneng gore nka duela sefofane go tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Mme batho ba le bantsi ba kgona go dirisa sefofane go tswa mo Francistown ba ya ko Gaborone. A kere? Ebile fa go tsaya nako e khutshwane go tswa mo Francistown wa Gaborone. Metsotso e le 45 fela. Ke diriseng go ya Francistown? Kana ke diriseng go tswa mo Francistown ke ya Gaborone? Nka pagama tonki? Tonki ya gore go ka e lapile, ra go tsaya malatsi a le mantsi. Nka dirisa sefofane, kana nka dirisa taxi. Mme ga ke sena madi a teng, ka tsayeng gape se terena. Nka dirisa terena, a kere? Terena go tswa mo Francistown ke ya Gaborone, ya go tsaya nako e khutshwane, mme gape ga ena go tsaya madi a le mantsi, ga e tlhokana le madi a le mantsi. A kere? Yaanong ga terena e seyo, nka diriseng gape? Bus. Go tswa mo Francistown ke ya Gaborone, batho ba le bantsi ba dirisa bus. Ga o ka dirisa bus go tswa Francistown wa Gaborone, kana go tswa Maung o ya Gantsi, kana go tswa Shakawe o ya Etsha, kana go tswa Etsha o ya ko bus e siame fela tlhalo
o ka dirisiwa ke batho ba le bantsi mme bangwe ba na le dikoloi tsa bone tsa malapeng ba kgona go di dirisa kere jaanong ke dirise eng tsalana ke dirise base kana ke dirise sefofane ke rata go dirisa sefofane mathata ga ke na madi ke tshwere $200 fela nka kopa taxi ke sega borone madi a ke a tshwere ga lekana mme base kana terena di ka nkgorosa kere ke a go tsaya terena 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 tere ka terena seo sa base ke mehuta ya dipalamo tse re ka di dirisang go tsaya maeto a matelele mme fa re tsaya leeto le lokhisiwana ga ke tswaga mo lapeng ke ya go tlhola mmata wa me ka ke dirisa eng a ke tsaya sefofane sefofane sa go tsaya nako e telele le ga se ntse se le bofefo go tsweng ha go ya ko mmateng wa me a le kwa ke ya go dirisa yes ke ya go dirisa maoto hey tsala dumela tsala ke a leboga ditsala tsa me gore ba le nthusitse gore ke tseye tiriso ya dibus go tswa mo Francistown ke ya gabo rona kere go fitlhela re kopana gape mo nakong e e tlang go siame salang sentle ditsala go siame ditsala ke batla go tsala to go tswa Francistown ke ya gabo rona ke ya go dirisa sefofane ke ya go dirisa sefofane ke ya go dirisa base ke ya go dirisa base ke ya go dirisa taxi ke ya go dirisa koloi ga ke dirise maoto ga ke dirise baesekele ke ya go dirisa sefofane ke ya go dirisa base ke ya go dirisa terena Mwana wa chapi, oh Atsena, mwana wa chapi, oh Apina, mwana wa chapi, oh Apina. Mometsi ngoasia, mwana wa chapi, mometsi ngoaipicha, mwana wa chapi, oh Apina pina. Mewa chapi o wakoa opata mwana Mewa chapi wa leba rewa chapi wa mutusa Mwana wa chapi, oh Ateha, mwana wa chapi, matari pamoni, mumetsi pacha, mwana wa chapi, oh Apina, mumetsi chola, re chapi. Baby fish, He goes in, baby fish, he is dancing. baby fish,
Mommy fish is calling, calling. Mommy fish looking, looking. Mommy fish is looking all around. Daddy fish is helping, helping, helping. Wet fish found him. Baby fish, he is laughing, laughing. Baby fish, parents fish found him, parents fish found him. In the water, splash, splash. Baby fish is dancing. In the water they are jumping, jumping. Daddy fish, mommy fish. Baby fish. Dumelang, welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about traditional food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo tsa setso tsa Setswana. Number 1 traditional food in Botswana is porridge or pap. That is maize meal. And then we have nama, meat. Could be chicken, goat, lamb, beef. And then we have morogo, or should I say merogo, to include different kinds of greens, cabbage included. And then we have madila, and this is your sour cream. And then we have mashi, milk. If there's no milk in Botswana, life is not right. And then we have dinawa. These are your beans. And on some special occasion, you might eat leputi. This could be pumpkin or butternut. I didn't want to add this one on here, but I think people would love pani, which are mopane worms. Oh yeah, before I forget, something that people also eat is bogobe jamabele, which is sorghum meal. Okay, I think I've covered every kind of basic food that you find everywhere in Botswana. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go siame. Goodbye. Mwana what's happening? These are the alphabets. These are the alphabets. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. A, B, T, E, F, H, I.
ditlhaka tsa Setswana. A, B, D, E, F, G, E, J, K, L, M, N, O, O, P, Q, R, S, T, T, O, W, Y. Bongwe, bobedi, boraro, bone, botlhano, borataro, bosupa, boroba bobedi, boroba bongwe, lesome, lesome le bongwe, lesome le bobedi, lesome le boraro, lesome le bone, lesome le botlhano, lesome le borataro, lesome le bosupa, lesome le boroba bobedi, lesome le boroba bongwe, masome a mabedi, masome a mabedi le bongwe, masome a mabedi le bobedi, masome a mabedi le boraro, masome a mabedi le bone, masome a mabedi le botlhano, masome a mabedi le borataro, masome a mabedi le bosupa, masome a mabedi le boroba bobedi, masome a mabedi le boroba bongwe, masome a mararo, masome a mararo le bongwe, masome a mararo le bobedi, masome a mararo le boraro, masome a mararo le bone, masome a mararo le botlhano, masome a mararo le borataro, masome a mararo le bosupa, masome a mararo le boroba bobedi, masome a mararo le boroba bongwe, masome a mane, masome a mane le bongwe, masome a mane le bobedi, masome a mane le boraro, masome a mane le botlhano, masome a mane le borataro, masome a mane le bosupa, masome a mane le boroba bobedi, masome a mane le boroba bongwe, masome a matlhano. Tatamogolo pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikolobe, kolobe kwa, kolobe fa, gongwe le gongwe kolobe. Oink oink. Tatamogolo pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikgomo, kgomo kwa, kgomo fa, gongwe le gongwe kgomo. Tatamogolo pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikoko, koko kwa, koko fa, gongwe le gongwe koko. Kokorokoro. Tatamogolo pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dipudi, pudi kwa, pudi fa, gongwe le gongwe pudi. Tatamogolo pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dinku, nku kwa, nku fa, gongwe le gongwe nku. Tatamogolo pule o na le diphologolo, tatamogolo pule o na le diphologolo, phologolo kwa, phologolo fa, phologolo gongwe le gongwe. Tatamogolo pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le diphologolo, phologolo fa, phologolo kwa, phologolo gongwe le gongwe. Dumela, tsatsi jano re tsile go ithuta pina.
kharametsa mokoro wa gago kharametsa mokoro wa gago ka metsetsa nako sentle mo molatswaneng sentle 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 botshelo ke ditoro kharametsa mokoro wa gago sentle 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 mo molatswaneng fa o bona kwena o gopole go gola. Okay, now let's try it in English. Let's see if it works. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. If you see a crocodile, don't forget to scream. Okay. You got it. Please sing it over again until you get it. I'll see you next time. Bye. Dumela, welcome back to Tswana class. So, on our Tswana group, somebody posted this question. And it's one of those questions that you don't think of unless somebody asks, especially as a native speaker, because everything seems natural to you. But when somebody is learning your language, they see a lot of things that might confuse or might be interesting. So somebody asked, like, what does tlaga tlaga mean? And I'm assuming that they might have overheard somebody says that, or maybe somebody was saying that in a hurry and they didn't understand, like, yo, what does that mean? So today I have thought of so many things that the word tlaga can mean. This is Tswana from Botswana, so it might mean even more or less in South Africa or Namibia, depending on where you're learning Tswana from or in. So the word tlaga, at first, tlaga, it's used pretty much every day. For first we have tlaga, which means grass. I'm gonna go with that. Tlaga, grass, and tlaga. I'm gonna try also and pay attention to my tone, because like I said, as a native speaker, it's the things that, you know, I don't think about, but there's a little bit of a tonal differences here and there. If you can pick it up, that will help you a lot. Tlaga is like grass. Tlaga is like come out or escape, like for, let's say, a goat. It's like the goats are escaping from their crawl or their confinement. Tlaga. Then we have tlaga, Swaranga tlaga, which is like English. Just like work hard but also smart, something like that. Maybe I'll leave a description down below to like further explain it so you can understand. We have tlaga, grass, and then we have tlaga, which is escape, tlaga, which is tlaga, which is like diligently. So and then we have what, and then somebody will say diranga matlaga, which is like, you know, do it quickly, diligently, if that makes sense. Like I said, it's really difficult for me to explain now as I think about it, but that's basically that. Let me see, tlaga. And then is there an animal called tlaga again? I feel like then that'll be complicated, but that's what I can come up with. I do hope it's not making you even more confused.
Let me go back again, and this is the last time. Tlhaga, that's for grass. Tlhaga, that is for escape. Tlhaga, which is diligent. Does that make sense? Yeah. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go siame. Salang sentle. Until we meet again next time. Bye. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nthetsa, nthetsa. Listen to me. Retsa, retsa. Listen. Tlakwan, tlakwan. Come here. Nafa, nafa. Sit here. Boela ko morago. Boela ko morago. Go back. Ema gone foo. Ema gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe. Nna fa fatshe. Sit down. Ema ka dinao. Ema ka dinao. Stand on your feet. Didimala. Didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo. Buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone. Lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone. Lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo. Raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo. Tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone. Tima le bone. Turn off the light. Tsuba le bone. Tsuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Ngwaga o mošwa. Happy New Year. Today we are going to learn 5 most important phrases that you should know when you are starting to speak Setswana. We are going to learn these phrases in their formal way and informal way. So the number one phrase that you should know when you are starting to speak Setswana or learning to speak Setswana is Dumelang. Dumelang. Now, Dumela is the formal way of greeting to elderly people or people you don't know, official staff, a group of people. You just say Dumela. Letsogile jang. Letsogile jang. Letsogile jang simply means, how are you?
Or direct translation, how did you wake up? Le tsogile jang? So this is what you say when you are being formal with whoever you're talking to. Le tsogile jang? I feel like I should add that whenever you are addressing elderly people in Botswana, you address them as if you are talking to 2 or more people. So when you are being formal, just make sure that you make your statement, or you're addressing that person in a plural manner. The third phrase is ritsugile. Ritsugile. Ritsugile is another formal way of saying I'm fine or I woke up fine. Batsugile jang ko lapeng. Batsugile jang ko lapeng. Batsugile jang ko lapeng is also another formal way of asking about the family's wellness. How did the family wake up? Or how is the family? I'm also going to remind you that whenever you are addressing somebody young, older than you, depending on your relationship, you don't necessarily have to ask them how do they wake up at home. So keep that in mind. It will save you lots of embarrassment. The number 5 phrase you're going to learn is badumele. Badumele. Badumele is when you are sending greetings to whoever you're talking to. So you're just gonna say hi to your family, also say hello to your family. It's a formal way of sending greetings to whoever you're talking to. Now we are going to learn these phrases in their informal way. So number 1 is dumela. Dumela. Or you can even take it further and say eta. Or some would even say hola. So eta, hola, dumela, these are like informal way of greeting people. These are like your age mates, your colleagues that you know personally, your friends. So keep that in mind. Khojwang. Khojwang is how are you? How is it? This is another informal way of asking somebody's wellness. Khojwang da. Khojwang. Shapofel. Shapofela is the informal way. Shapo, you notice the English word. So, ke shapofel. That's how you would say to your age mate. But you don't have to say shapofela to somebody older than you or when you are like in an official meeting. Riketile fela. Riketile fela is like we're chilling. Yeah, we're chilling. It's when somebody's asking, how's your family? Like, yeah, we're chilling, man. Riketi. Oba check it out. Oba check it out. So oba check it out is like, yo, I'm sending your family some greetings. Like, say hi to your family. That's like informal way of sending greetings to your family through your friend. Like, yeah, just check on them, right? So yeah, we've come to the end of our class. Thank you so much for watching this. Once again, Happy New Year. Ngwaga o mošwa. Go fitlha le kopana mo nakong e tlang. Salang sentle. Go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about 10 most important words in Tswana. Dumela. Dumela. Hello. Rre. Rre. Mister. Mma. Mma. Miss or Mrs. A. Yes. Nyai.
Nnyaa. No. Tswetswe. Tswetswe. Please. Siame. Siame. Good. Go siame. Go siame. Okay. Go siame. Go siame. Goodbye. Leboga. Leboga. Thank. Thank you so much for watching this video. Please hit that subscribe button and I'll see you guys on the next video. Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole, tafole, table. Ke na le tafole e tala. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo, setilo, chair. Ke na le setilo se se manobonobo. Ke na le setilo se se manobonobo. I have a comfortable chair. Kopi, kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone, lebone. Lamp. Thuba lebone, thuba lebone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Bolao, bolao. Bed. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. I'm sitting on my bed. Mosamo, mosamo. Pillow. Ke na le mosamo o le mongwe fela. Ke na le mosamo o le mongwe fela. I have one pillow. Kobo, kobo. Blanket. Ke na le kobo e tala. Ke na le kobo e tala. I have a green blanket. Seipone, seipone. Mirror. Ke na le seipone se se tona. Ke na le seipone se se tona. I have a big mirror. Jaanong re mo ntlong ya boapelo. Re mo ntlong ya boapelo. Now we are in the kitchen. Mongwe le mongwe o rata ntlo ya boapelo. Everybody loves the kitchen. Dijo, dijo. Food. Re rata dijo. Re rata dijo. We love food. Metsi, metsi. Water.
Ke kopa metsi a nowang. Ke kopa metsi a nowang. Can I please have drinking water? I'm glad you have made it to the end of this class. Please like and subscribe for more videos. Go fitlhela re kopana gape mo nako e tlang. Go siame. Sala sentle. Don't forget to subscribe and like and comment. Bye. Dumela, welcome back. Last time we talked about greetings and alphabets. Today I just want us to cover greetings and self or someone introduction. Leina la me ke Thato. My name is Thato. Sefane sa me ke Kolia. My last name is Kolia. Leina la gago ke mang? What is your name? Leina la me ke Tshepo. My name is Tshepo. Ke tswa ko Botswana. O tswa kae? Ke tswa ko Afrika Borwa. I'm from South Africa. Awesome! You made it to the end of the lesson. Until we meet again, go siame. Goodbye. Dumela! Welcome back to our Tswana class. My name is Amo. I'm a finance degree holder. Today I'm pleased to teach you about business in Botswana. Kindly listen until the end when I give a tip on how to invest in Botswana. First of all, we are going to learn 6 key vocabulary words. First word is madi. Madi, which is money. Money. Madi, money. The second word is kgwebo. Kgwebo, which is business. Kgwebo, business. And the third word is tiseletso ya kgwebo. Tiseletso ya kgwebo, which is business license. Tiseletso ya kgwebo, which is business license. And the fourth word is lekgetho. Lekgetho, which is tax. Lekgetho is tax. And the fifth word is kwadisa. Kwadisa, which is to register. Kwadisa is to register. And then the last word is thusa. Thusa, which is support. Support or help. Support or help. Now we are going to try and create phrases using those key vocabulary words. First is ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Remember, we were saying madi is money. So in English, now we are saying I need money to start a business. I need money to start a business. The second phrase is ke batla go kwadisa kgwebo ya me. Ke batla go kwadisa kgwebo ya me, which simply means I want to register my business. I want to register my business. And then the third one is ke tshwanetse go tsaya tiseletso ya kgwebo. Ke tshwanetse go tsaya tiseletso ya kgwebo. I have to get a business license. I need to get a business license. I have to get a business license. And then the fourth one is o ka mpolella
ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. A o ka mpolelela ka ditlhokego tsa go bula kgwebo, which is, can you tell me the requirements of opening a business? A o ka mpolelela ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. Can you tell me the requirements of opening a business? The fifth one, ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. Ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. I want information about business tax. I want information about business tax. And the last one is, a puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. A puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Meaning that, does the government have support programs for new businesses? Does the government have support programs for new businesses? Puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Does the government have support programs for helping new businesses or emerging businesses? Thank you so much. Dumelang ditsala. Welcome back to Tswana Class with Chawada. Today we are going to learn parts of the body. Dikarolo dingwe tsa mmele. Tlhogo, head. Tlhogo, head. Matho, eyes. Matho, eyes. Dinko, nose. Dinko, nose. Molomo, mouth. Molomo, mouth. Ditsebe, ears. Ditsebe, ears. Seledu, chin. Seledu, chin. Molala, neck. Molala, neck. Mareta, shoulders. Mareta, shoulders. Diata, hands. Diata, hands. Mangole, knees. Mangole, knees. Minwana, fingers. Minwana, fingers. Mukwata, back. Mukwata, back. Go fitlhela re kopana gape next nako e tang. Till we meet again next time. Thank you. Bye. Re tsile go ithuta Setswana mmogo. We are going to learn Setswana together. Dumelang. Hello. Dumela. Hello. O tsogile jang? How are you? Re tsogile. I'm fine. Ke a leboga. Thank you. Now that we have learned how to greet each other, let's move on, shall we? Tswana or Tswana is a language spoken in southern Africa by about 4.5 million people. It is a Bantu language belonging to the Niger-Congo language family. The following lessons have been designed to suit any new learner in Tswana who has had little or no exposure to Tswana language. I hope you enjoy this class. We have already covered greetings. Remember NBSP, greetings are very important in Tswana. Now let's begin our class.
A sound like A in father. B sounds like B in baby. CH sounds like CH in church. D sounds like D in debt. E represents two sounds. E sounds like E in begin. Another E sounds like E in there. FF sounds like F in far. GG sounds like the sound made when you hawk a luigi. H sounds like H in house. I sounds like E in deep. J sounds like J in Jinjug. K sounds like K in kind. L sounds like L in line. M sounds like M in Minmay. N sounds like N in name. O sounds like O in boat. O represents two sounds. O could sound somewhat like you and put another O. O sounds like O in ought. P sounds like P in pain. PH with aspiration sounds like P in peach. R you just rolled the R sound. S sounds like S in Sinzit. T NBSP sounds like T in steak. TH with aspiration as in take. TL as in cluck. DLH with aspiration as in sclerosis. TSH with aspiration like DS in mats. U sounds like U in root. X and palatal click, that is laterally released as in nx, expressing sympathy. W sounds like W in water. Y sounds like Y in yet. Q V Z. Dumela, welcome back to Tswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile. I am tired. Ke tshwere ke tlala. I am hungry. Ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ke batla go ikhutsa. I want to rest. Ke go ruta Setswana. I am teaching you Setswana. Bua ka bonya. Speak slowly. Ke a ja. I am eating. Go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ke kgweetsa koloi. I am driving a car.
Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean. On our last lesson, we talked about introducing yourself or somebody else. Do you remember what we talked about? If not, go back to the last lesson. Dumelang gape. We have already talked about when you are greeting somebody and when you are introducing yourself. What about when you are leaving? How do you say that? Goodbye? Go siame. Go siame means goodbye. You might have heard me saying go siame on our last episode. Ke tla go bona. Ke tla go bona. It means I'll see you soon or just I will see you. Tlhola sentle. Tlhola sentle. It means have a good day or stay well. Ke tla go bona ka moso. Ke tla go bona ka moso. It means I will see you tomorrow. Ke tla go bona kgantele. Ke tla go bona kgantele. It means I will see you later. Well, that's all for today. Go fitlhela re kopana mo nako e e tlang. Go siame. Until we meet again, goodbye. Dumelang. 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 O tsogile jang? Nna ke tsogile sentle. Wena o tsogile jang? O tsogile sentle? Oh, ke a leboga. Ke a leboga fa o tsogile sentle. Tsa, ke batla go tsaya leeto. Nka dirisa eng go tsaya leeto? A ke re ke tswa mo toropong ya Francistown, ke batla go ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa eng go tsamaya leeto le le telele bokana? Nka tsamaya ka dinao. Nka go ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le mantsi go tsamaya ka dinao. Ke diriseng bicycle. Chu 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 bicycle. Ke a goroga yang ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le ke a go goroga. Bicycle ka ntia kere. Nka diriseng? Nka dirisa taxi. Tsaya leeto ke tswa mo toropong ya Francistown ke ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa taxi. Mme taxi nka kgona go e duela kana taxi ya go tura. Ke diriseng? Gongwe ga nka dirisa taxi e nngwe. Nka dirisa taxi e nngwe go tsamaya leeto le le kana ke tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Taxi di a tshwana fela, di a go duela madi a tshwana. A kere? Nka dirisa sefofane. Nka dirisa sefofane. Mme ke na madi a lekaneng gore nka duela sefofane go tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Mme batho ba le bantsi ba kgona go dirisa sefofane go tswa mo Francistown ba ya ko Gaborone. A kere? Ebile fa go tsaya nako e khutshwane go tswa mo Francistown wa Gaborone. Metsotso e le 45 fela. Ke diriseng go ya Francistown? Kana ke diriseng go tswa mo Francistown ke ya Gaborone? Nka pagama tonki? Tonki ya goroga ka e lapile, ra go tsaya malatsi a le mantsi.
nka dirisa sefofane kana nka dirisa taxi, mme ga ke sena madi a teng ka tsayeng gape se terena, nka dirisa terena kere terena go tswa mo Francistown ke ya Gaborone ya go tsaya nako e khutshwane, mme gape ga ena go tsaya madi a le mantsi, ga e tlhokana le madi a le mantsi a kere yaanong ga terena e seyo nka diriseng gape base go tswa mo Francistown ke ya Gaborone, batho ba le bantsi ba dirisa base. Ga o ka dirisa base go tswa Francistown wa Gaborone kana go tswa Maung o ya gantsi kana o tswa Shakawe o ya Etsha kana o tswa Etsha o ya ko base e siame fela tlhalo, o ka dirisiwa ke batho ba le bantsi, mme bangwe ba na le dikoloi tsa bone tsa malapeng ba kgona go di dirisa kere jaanong ke dirise eng tsalame, ke dirise base kana ke dirisa sefofane. Ke rata go dirisa sefofane, mathata ga ke na madi, ke tshwere $200 fela. Nka kopa taxi ke se Gaborone. Madi a ke a tshwere ga a lekana, mme base kana terena di ka nkgorosa kere ke a go tsaya terena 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 tere ka terena seo base ke mehuta ya dipalamo tse re ka di dirisang go tsaya maeto a matelele, mme fa re tsaya leeto le le khutshwane ga ke tswaga mo lapeng ke ya go tlhola mmata wa me ka ke dirisa eng a ke tsaya sefofane. Sefofane sa go tsaya nako e telele le ga se tswa se le bofefo go tsweng ga go ya ko mmateng wa me a le kwa ke ya go dirisa ke ya go dirisa maoto. Hey tsala, dumela tsala. Ke a leboga ditsala tsa me gore ba le nthusitse gore ke tseye tiriso ya dibus go tswa mo Francistown ke ya Gaborone kere go fitlhela re kopana gape mo nakong e e tlang go siame, salang sentle ditsala, go siame ditsala. Ke batla go tsaya leeto go tswa Francistown ke ya Gaborone, ke ya go dirisa sefofane ke ya go dirisa sefofane ke ya go dirisa base ke ya go dirisa base ke ya go dirisa taxi ke ya go dirisa koloi ga ke dirise maoto ga ke dirise baesekele ke ya go dirisa sefofane ke ya go dirisa base ke ya go dirisa terena
Me wa chapi wa leba leba, re wa chapi wa mutusa tusa. Mwana wa chapi, mwana wa chapi, o teka, teka. Mwana wa chapi, mwana wa chapi, matari pamoni, matari pamoni. Mumexing pacha, pacha, mwana wa chapi, o apina. Mumexing ba chola, chola, re chapi. Baby fish, baby fish. He goes in, Baby fish, he is dancing, baby fish. is dancing. In the water, he is swimming away. In the water, he is swimming away. Baby fish, in the water, he is hiding, hiding. Baby fish is dancing, dancing. Mommy fish is calling, calling. Mommy fish looking, looking. Mommy fish is looking all around. Daddy fish is helping, helping, helping. Wet fish found him. Baby fish, He is laughing, laughing. Baby fish, parents fish found him. Parents fish found him. In the water, splash, splash. Baby fish is dancing. In the water, they are jumping, jumping. Daddy fish, mommy fish. baby fish. Dumelang, welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about traditional food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo tsa setso tsa Setswana. Number 1 traditional food in Botswana is porridge or pap. That is maize meal. And then we have nama, meat. Could be chicken, goat, lamb, beef. And then we have morogo, or should I say merogo, to include different kinds of greens, cabbage included. And then we have madila, and this is your sour cream. And then we have mashi, milk. If there's no milk in Botswana, life is not right. And then we have dinawa. These are your beans. And on some special occasion, you might eat leputi. This could be pumpkin or butternut. I didn't want to add this one on here, but I think people would love pani, which are mopane worms. Oh yeah, before I forget, something that people also eat is bohobe jamabele, which is sorghum meal. Okay, I think I've covered every kind of basic food that you find everywhere in Botswana. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go siame. Goodbye. Mwana wa chapi, mwana wa chapi.
water, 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 yeah, water, yeah. These are the alphabets. These are the alphabets. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. A, B, D, E, F, H, I, J, K, L, O, O, P, R, S, T, K, U, W, yeah. Reduta ditlhaka tsa Setswana. Reduta ditlhaka tsa Setswana. Reduta ditlhaka tsa Setswana. A, B, D, E, F, H, I, J, K, L, O, S, T, K, O, yeah. Bongwe, bobedi, boraro, bone, botlhano, borataro, bosupa, boroba bobedi, boroba bongwe, lesome, lesome le bongwe, lesome le bobedi, lesome le boraro, lesome le bone, lesome le botlhano, lesome le borataro, lesome le bosupa, lesome le boroba bobedi, lesome le boroba bongwe, masome a mabedi, masome a mabedi le bongwe, masome a mabedi le bobedi, masome a mabedi le boraro, masome a mabedi le bone, masome a mabedi le botlhano, masome a mabedi le borataro, masome a mabedi le bosupa, masome a mabedi le boroba bobedi, masome a mabedi le boroba bongwe, masome a mararo, masome a mararo le bongwe, masome a mararo le bobedi, masome a mararo le boraro, masome a mararo le bone, masome a mararo le botlhano, masome a mararo le borataro, masome a mararo le bosupa, masome a mararo le boroba bobedi, masome a mararo le boroba bongwe, masome a mane, masome a mane le bongwe, masome a mane le bobedi, masome a mane le boraro, masome a mane le botlhano, masome a mane le borataro, masome a mane le bosupa, masome a mane le boroba bobedi, masome a mane le boroba bongwe, masome a matlhano. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikolobe, kolobe kwa, kolobe fa, gongwe le gongwe kolobe. Oink oink. Tatamogolo Pule o na le moraka,
mo morakeng wa gagwe go na le dikgomo, kgomo kwa kgomo fa gongwe le gongwe kgomo mo. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikoko, koko kwa koko fa gongwe le gongwe koko kokorokoro. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dipudi, pudi kwa pudi fa gongwe le gongwe pudi. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dinku, nku kwa nku fa gongwe le gongwe nku. Tatamogolo Pule o na le diphologolo, Tatamogolo Pule o na le diphologolo, phologolo kwa phologolo fa phologolo gongwe le gongwe. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le diphologolo, phologolo fa phologolo kwa phologolo gongwe le gongwe. Dumela, tsatsi jeno re tsile go ithuta pina. Kgarametsa mokoro wa gago. Kgarametsa mokoro wa gago, ka letsetsa nako sentle mo molatswaneng. Sentle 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 botshelo ke ditoro. Kgarametsa mokoro wa gago, sentle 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 mo molatswaneng. Fa o bona kwena o gopole go gola. Okay, now let's try it in English. Let's see if it works. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. If you see a crocodile, don't forget to scream. Okay, you got it. Please sing it over again until you get it. I'll see you next time. Bye. Dumela, welcome back to Tswana class. So, on our Tswana group, somebody posted this question. And it's one of those questions that you don't think of unless somebody asks, especially as a native speaker, because everything seems natural to you. But when somebody's learning your language, they see a lot of things that might confuse or might be interesting. So somebody asked, like, what does tlhaga tlhaga mean? And I'm assuming that they might have overheard somebody says that, or maybe somebody was saying that in a hurry and they didn't understand, like, yo, what does that mean? So today I have thought of so many things that the word tlhaga can mean. This is Tswana from Botswana, so it might mean even more or less in South Africa or Namibia, depending on where you're learning Tswana from or in. So the word tlhaga, at first, tlhaga, it's used pretty much every day. For first we have tlhaga, which means grass. I'm gonna go with that. Tlhaga, grass, and tlhaga. I'm gonna try also and pay attention to my tone, because like I said, as a native speaker, it's the things that, you know, I don't think about, but there's a little bit of a tonal differences here and there. If you can pick it up, that will help you a lot. Tlhaga is like grass. Tlhaga is like come out or escape. Like for, let's say, a goat
Dipudi tse di a tlhaga, it's like the goats are escaping from their crawl or their confinement. Tlhaga. Then we have tlhaga. Tshwarang ka tlhaga, which is like English. Just like work hard but also smart, something like that. Maybe I'll leave a description down below to know to like further explain it so you can understand. We have tlhaga, grass, and then we have tlhaga or tlhaga, which is escape. Tlhaga, which is tlhaga, which is like diligently. So, and then we have what? And then somebody will say, dirang ka matlhaga, which is like, you know, do it quickly, diligently, if that makes sense. Like I said, it's really difficult for me to explain now as I think about it, but that's basically that. Let me see. Tlhaga. And then, is there an animal called tlhaga again? I feel like then that'll be complicated. But that's what I can come up with. I do hope it's not making you even more confused. Let me go back again, and this is the last time. Tlhaga, that's for grass. Tlhaga, that is for escape. Tlhaga, which is diligent. Does that make sense? Yeah. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go sia. Salang sentle. Until we meet again next time. Bye. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nthetsa, nthetsa. Listen to me. Reetsa, reetsa. Listen. Tlakwana, tlakwana. Come here. Nafa, nafa. Sit here. Boela ko morago, boela ko morago. Go back. Ema gone foo, ema gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe, nna fa fatshe. Sit down. Ema ka dinao, ema ka dinao. Stand on your feet. Didimala, didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo, buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone, lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone, lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo, raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo, tshwara bolo. Hold the ball.
Tima le bone. Tima le bone. Turn off the light. Tsuba le bone. Tsuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Ngwaga o mošwa. Happy New Year. Today we are going to learn 5 most important phrases that you should know when you are starting to speak Setswana. We are going to learn these phrases in their formal way and informal way. So the number one phrase that you should know when you are starting to speak Setswana or learning to speak Setswana is Dumelang. Dumelang. Now, Dumela is the formal way of greeting to elderly people or people you don't know, official staff, a group of people. You just say Dumela. Letsogile jang. Letsogile jang. Letsogile jang simply means how are you, or direct translation, how did you wake up? Letsogile jang. So this is what you say when you are being formal with whoever you're talking to. Letsogile jang. I feel like I should add that whenever you are addressing elderly people in Botswana, you address them as if you are talking to 2 or more people. So when you are being formal, just make sure that you make your statement, or you're addressing that person in a plural manner. The third phrase is retsogile. Retsogile. Retsogile is another formal way of saying I'm fine or I woke up fine. Batsogile jang ko lapeng. Batsogile jang ko lapeng. Batsogile jang ko lapeng is also another formal way of asking about the family's wellness. How did the family wake up? Or how is the family? I'm also going to remind you that whenever you are addressing somebody young, older than you, depending on your relationship, you don't necessarily have to ask them how do they wake up at home. So keep that in mind. It will save you lots of embarrassment. The number 5 phrase you're going to learn is badumele. Badumele. Badumele is when you are sending greetings to whoever you're talking to. So you're just gonna say hi to your family, also say hello to your family. It's a formal way of sending greetings to whoever you're talking to. Now we are going to learn these phrases in their informal way. So number 1 is dumela. Dumela. Or you can even take it further and say eta. Or some would even say hola. So eta, hola, dumela, these are like informal way of greeting people. These are like your age mates, your colleagues that you know personally, your friends. So keep that in mind. Go jwang. Go jwang is how are you? How is it? This is another informal way of asking somebody's wellness. Go jwang da. Go jwang. Shapofela. Shapofela is the informal way. Shapo, you notice the English word. So, ke shapofela. That's how you would say to your age mate. But you don't have to say shapofela to somebody older than you or when you are like in an official meeting.
Riketile fela. Riketile fela is like we're chilling. Yeah, we're chilling. It's when somebody's asking, "How's your family?" Like, yeah, we're chilling, man. Riketi. Over check it out. Over check it out. So over check it out is like, yo, I'm sending your family some greetings. Like, say hi to your family. That's like informal way of saying sending greetings to your family through your friend. Like, yeah, just check on them, right? So, yeah, we've come to the end of our class. Thank you so much for watching this. Once again, Happy New Year. Ngwaga o mošwa. Go fitlha le kopana mo nakong e tlang. Salang sentle. Go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about 10 most important words in Tswana. Dumela. Dumela. Hello. Re. Re. Mister. Ma. Ma. Miss or Mrs. A. A. Yes. Nyai. Nyai. No. Tswe tswe. Tswe tswe. Please. Siame. Siame. Good. Go siame. Go siame. Okay. Go siame. Go siame. Goodbye. Leboga. Leboga. Thank. Thank you so much for watching this video. Please hit that subscribe button and I'll see you guys on the next video. Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole. Tafole. Table. Ke na le tafole e tala. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo. Setilo. Chair. Ke na le setilo se se manobonobo. Ke na le setilo se se manobonobo. I have a comfortable chair. Kopi. Kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone. Lebone. Lamp. Thuba lebone. Thuba lebone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Bolao. Bolao. Bed. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. I'm sitting on my bed. Mosamo. Mosamo. Pillow.
Ke na le mosamo o le mongwe fela. Ke na le mosamo o le mongwe fela. I have one pill. Kobo. Kobo. Blanket. Ke na le kobo e tala. Ke na le kobo e tala. I have a green blanket. Seipone. Seipone. Mirror. Ke na le seipone se se tona. Ke na le seipone se se tona. I have a big mirror. Jaanong re mo ntlong ya boapeelo. Re mo ntlong ya boapeelo. Now we are in the kitchen. Mongwe le mongwe o rata ntlo ya boapeelo. Everybody loves the kitchen. Dijo. Dijo. Food. Re rata dijo. Re rata dijo. We love food. Metsi. Metsi. Water. Ke kopa metsi a a nowang. Ke kopa metsi a a nowang. Can I please have drinking water? I'm glad you have made it to the end of this class. Please like and subscribe for more videos. Go fitlhela re kopana gape mo nako e tlang. Go siame. Sala sentle. Don't forget to subscribe and like and comment. Bye. Dumela, welcome back. Last time we talked about greetings and alphabets. Today I just want us to cover greetings and self or someone introduction. Leina la me ke Thato. My name is Thato. Sefane sa me ke Kholia. My last name is Kholia. Leina la gago ke mang? What is your name? Leina la me ke Tshepo. My name is Tshepo. Ke tswa ko Botswana. O tswa kae? Ke tswa ko Afrika Borwa. I'm from South Africa. Awesome! You made it to the end of the lesson. Until we meet again, go siame. Goodbye. Dumela! Welcome back to our Tswana class. My name is Amo. I'm a finance degree holder. Today I'm pleased to teach you about business in Botswana. Kindly listen until the end when I give a tip on how to invest in Botswana. First of all, we are going to learn 6 key vocabulary words. First word is madi. Madi, which is money. Money. Madi, money. The second word is kgwebo. Kgwebo, which is business. Kgwebo, business. And the third word is tiseletso ya kgwebo. Tiseletso ya kgwebo, which is business license. Tiseletso ya kgwebo, which is business license. And the fourth word is lekgetho. Lekgetho, which is tax. Lekgetho is tax.
And the fifth word is kwadisa, kwadisa, which is to register. Kwadisa is to register. And then the last word is thusa, thusa, which is support, support or help, support or help. Now we are going to try and create phrases using those key vocabulary words. First is ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Remember, we were saying madi is money. So in English, now we are saying, I need money to start a business. I need money to start a business. The second phrase is, ke batla go kwadisa kgwebo ya me. Ke batla go kwadisa kgwebo ya me, which simply means I want to register my business. I want to register my business. And then the third one is, ke tshwanetse go tsaya teseletso ya kgwebo. Ke tshwanetse go tsaya teseletso ya kgwebo. I have to get a business license. I need to get a business license. I have to get a business license. And then the fourth one is, a o ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. A o ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo, which is, can you tell me the requirements of opening a business? A o ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. Can you tell me the requirements of opening a business? The fifth one, ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. Ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. I want information about business tax. I want information about business tax. And the last one is, a puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. A puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Meaning that, does the government have support programs for new businesses? Does the government have support programs for new businesses? Puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Does the government have support programs for helping new businesses or emerging businesses? Thank you so much. Dumelang ditsala. Welcome back to Tswana Class with Chawada. Today we are going to learn parts of the body. Dikarolo dingwe tsa mmele. Tlhogo, head. Tlhogo, head. Matho, eyes. Matho, eyes. Dinko, nose. Dinko, nose. Molomo, mouth. Molomo, mouth. Ditsebe, ears. Ditsebe, ears. Seledu, shin. Seledu, shin. Molala, neck. Molala, neck. Mareta, shoulders. Mareta, shoulders. Diata, hands. Diata, hands. Mangole, knees. Mangole, knees. Minwana, fingers. Minwana, fingers. Mukwata, back. Mukwata, back. Go fitlhela re kopana gape next
nako e tang. Till we meet again next time. Thank you. Bye. Re tsile go ithuta Setswana mmogo. We are going to learn Setswana together. Dumelang. Hello. Dumela. Hello. O tsogile jang? How are you? Re tsogile. I'm fine. Ke a leboga. Thank you. Now that we have learned how to greet each other, let's move on, shall we? Tswana or Tswana is a language spoken in southern Africa by about 4.5 million people. It is a Bantu language belonging to the Niger-Congo language family. The following lessons have been designed to suit any new learner in Tswana who has had little or no exposure to Tswana language. I hope you enjoy this class. We have already covered greetings. Remember NBSP, greetings are very important in Tswana. Now let's begin our class. A sound like A in father. B sounds like B in baby. CH sounds like CH in church. D sounds like D in debt. E represents two sounds. E sounds like E in begin. Another E sounds like E in there. FF sounds like F in far. GG sounds like the sound made when you hawk. Aluji. H sounds like H in house. I sounds like E in deep. J sounds like J in Jinjug. K sounds like K in kind. L sounds like L in line. M sounds like M in Minmay. N sounds like N in name. O sounds like O in boat. O represents two sounds. O could sound somewhat like you and put. Another O sounds like O in ought. P sounds like P in pain. PH P with aspiration sounds like P in peach. R you just roll the R sound. S sounds like S in Sinzit. T NBSP sounds like T in steak. TH T with aspiration as in take. TL as in cluck. TLH with aspiration as in sclerosis. TSH with aspiration like TS in mats. U sounds like U in root. X and palatal click, that is laterally released as in nx, expressing sympathy. W sounds like W in water. Y
sounds like Y. In yet. Q. V. Z. Dumela, welcome back to Tswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile. Ke lapile. I am tired. Ke tshwerwe ke tlala. Ke tshwerwe ke tlala. I am hungry. Ke ya Kasane. Ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ke batla go ikhutsa. Ke batla go ikhutsa. I want to rest. Ke go ruta Setswana. Ke go ruta Setswana. I am teaching you Setswana. Bua ka bonya. Bua ka bonya. Speak slowly. Ke a ja. Ke a ja. I am eating. Go nna bosigo. Go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ke kgweetsa koloi. Ke kgweetsa koloi. I am driving a car. Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean. On our last lesson, we talked about introducing yourself or somebody else. Do you remember what we talked about? If not, go back to the last lesson. Dumelang gape. We have already talked about when you are greeting somebody and when you are introducing yourself. What about when you are leaving? How do you say that? Goodbye? Go siame. Go siame means goodbye. You might have heard me saying go siame on our last episode. Ke tla go bona. Ke tla go bona. It means I'll see you soon or just I will see you. Tlhola sentle. Tlhola sentle. It means have a good day or stay well. Ke tla go bona kamoso. Ke tla go bona kamoso. It means I will see you tomorrow. Ke tla go bona kgantele. Ke tla go bona kgantele. It means I will see you later. Well, that's all for today. Go fitlhela re kopana mo nako e e tlang. Go siame. Until we meet again, goodbye. Dumela. Dumelang. Dumela. Dumela. Dumelang. O tsogile jang? Nna ke tsogile sentle. Wena o tsogile jang? O tsogile sentle? Oh, ke a leboga. Ke a leboga fa o tsogile sentle. Tsapa, ke batla go tsaya leeto. Nka dirisa eng go tsaya leeto? Na ke re ke tswa mo toropong ya Francistown, ke batla go ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa eng go tsamaya leeto le le telele bokana? Nka tsamaya ka dinao. Ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le mantsi go tsamaya ka dinao.
ke diriseng bicycle. Choo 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 bicycle. Ke a goroga jang ke lapile ke a go tsamaya letsale ke a go goroga. Bicycle ka ntia kere. Nka diriseng? Nka dirisa taxi. Tsaya leeto ke tswa mo toropong ya Francistown ke ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa taxi. Mme taxi nka kgona go e duela kana taxi ya go tura. Ke diriseng? Gongwe ga nka dirisa taxi e nngwe. Nka dirisa taxi e nngwe go tsamaya leeto le le kana ke tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Taxi di a tshwana fela, di a go duela madi a tshwana. Akere? Nka dirisa sefofane. Nka dirisa sefofane. Mme ke na madi a lekaneng gore nka duela sefofane go tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Mme batho ba le bantsi ba kgona go dirisa sefofane go tswa mo Francistown ba ya ko Gaborone. Akere? Ebile go a go tsaya nako e khutshwane go tswa mo Francistown wa Gaborone. Metsotso e le 45 fela. Ke diriseng go ya Francistown kana ke diriseng go tswa mo Francistown ke ya Gaborone? Nka pagama tonki. Tonki ya kgona go ka e lapile ra go tsamaya letsale mantsi. Nka dirisa sefofane kana nka dirisa taxi. Mme ga ke sena madi a teng ka tsayeng gape se terena. Nka dirisa terena akere? Terena go tswa mo Francistown ke ya Gaborone ya go tsaya nako e khutshwane mme gape ga ena go tsaya madi a le mantsi, ga e tlhokana le madi a le mantsi akere? Yaanong ga terena e seyo nka diriseng gape base go tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Batho ba le bantsi ba dirisa base. Ga o ka dirisa base go tswa Francistown wa Gaborone kana go tswa Maung o ya gantsi kana o tswa Shakawe o ya Etsha kana o tswa Etsha o ya ko base e siame fela tlhalo. O ka dirisiwa ke batho ba le bantsi mme bangwe ba na le dikoloi tsa bone tsa malapeng ba kgona go di dirisa akere? Jaanong ke dirise eng tsalana? Ke dirisa base kana ke dirisa sefofane? Ke rata go dirisa sefofane. Mathata ga ke na madi, ke tshwere $200 fela. Nka kopa taxi ke se Gaborone. Madi a ke a tshwereng ga a lekana. Mme base kana terena di ka nkgorosa akere? Ke a go tsaya terena. Terena choo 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 terena choo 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 terena. Ka terena seo base ke mehuta ya dipalamo tse re ka di dirisang go tsaya maeto a matelele. Mme fa re tsaya leeto le le khutshwane ga ke tswa mo lapeng ke ya go tlhola mmata wa me ka ke dirisang? Ke tsaya sefofane? Sefofane sa go tsaya nako e telele le ga se tswa se le bofefo go tsweng ga go ya ko mmateng wa me a le kwa ke ya go dirisa ke ya go dirisa maoto. Tsala, dumela tsala. Ke a leboga ditsala tsa me gore ba le nthusitse gore ke tseye tiriso ya dibus go tswa mo Francistown ke ya Gaborone akere? Go fitlhela re kopana gape mo nakong e e tlang go siame. Salang sentle ditsala, go siame, go siame. Ditsala, ke batla go tsaya leeto go tswa Francistown ke ya Gaborone. Ke ya go dirisa sefofane.
Ke a go dirisa sefofane, sefofane, sefofane. Ke a go dirisa base, base, base. Ke a go dirisa base, base, base. Ke a go dirisa taxi, Ke a go dirisa koloi, koloi, koloi. Ga ke dirise maoto, maoto, maoto. Ga ke dirise baesekele, baesekele, baesekele. Ke a go dirisa sefofane, sefofane, sefofane. Ke a go dirisa base, base, base. Ke a go dirisa terena, terena, terena. Mwana wa chapi, mwana wa chapi, oh Atsena, oh Atsena. Mwana wa chapi, oh Apina, mwana wa chapi, oh Apina. Mometse ngoasia, mometse ngoasia. Mwana wa chapi, mwana wa chapi, mometse ngoaipita ipita. Mwana wa chapi, oh Apina pina. Mewa chapi wo wako wako opata mwana mwana mwana. Mewa chapi wa leba leba, rewa chapi wa mutusa tusa. Mwana wa chapi, mwana wa chapi, oh Ateha, Teha. Mwana wa chapi, mwana wa chapi, matari pamoni, matari pamoni. Mumetsin pacha, pacha, mwana wa chapi, oh Apina. Mumetsin ba chola, chola, re chapi, me chapi, mwana chapi. Baby fish, He goes in, baby fish, he is dancing, baby fish. is dancing. In the water he is swimming away. In the water he is swimming away. Baby fish, in the water he is hiding, hiding. Baby fish is dancing, dancing. Mommy fish is calling, calling. Mommy fish looking, looking. Mommy fish is looking all around. Daddy fish is helping, helping, helping. Poet fish found him. Baby fish, He is laughing, laughing. Baby fish, parents fish found him. Parents fish found him. In the water, splash, splash. Baby fish is dancing. In the water they are jumping, jumping. Daddy fish, mommy fish. baby fish. Dumelang, welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about traditional food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo tsa setso tsa Setswana. Number one traditional food in Botswana is porridge or pap. That is maize meal. And then we have nama, meat. Could be chicken, goat, lamb, beef. And then we have morogo, or should I say merogo, to include different kinds of greens, cabbage included.
And then we have Madila. Madila. And this is your sour cream. And then we have Mashi. Mashi. Milk. If there's no milk in Botswana, life is not right. And then we have Dinawa. Dinawa. These are your beans. And on some special occasion, you might eat leputi. Leputi. This could be pumpkin or butternut. I didn't want to add this one on here, but I think people would love pani, which are mopane worms. Oh yeah, before I forget, something that people also eat is bohobe jamabele, which is sorghum meal. Okay, I think I've covered every kind of basic food that you find everywhere in Botswana. Goodbye. Mwana wa chapi, mwana wa chapi. Water, but, water, but, water, water, happy, water, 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 oh, water, oh, happy, oh, water, oh, water, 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 happy, water, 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 yeah, water, yeah. These are the alphabets. These are the alphabets. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. A, B, D, E, F, H, I, J, K, L, O, O, P, R, S, T, K, T, U, W, yeah. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. A, B, D, E, F, H, I, J, K, L, O, R, S, T, K, T, O, W, yeah. Bongwe, bobedi, boraro, bone, botlhano, borataro, bosupa, boroba bobedi, boroba bongwe, lesome, lesome le bongwe, lesome le bobedi, lesome le boraro, lesome le bone, lesome le botlhano, lesome le borataro, lesome le bosupa, lesome le boroba bobedi, lesome le boroba bongwe, masome a mabedi,
masome a mabedi le bongwe, masome a mabedi le bobedi, masome a mabedi le boraro, masome a mabedi le bone, masome a mabedi le botlhano, masome a mabedi le borataro, masome a mabedi le bosupa, masome a mabedi le boroba bobedi, masome a mabedi le boroba bongwe, masome a mararo, masome a mararo le bongwe, masome a mararo le bobedi, masome a mararo le boraro, masome a mararo le bone, masome a mararo le botlhano, masome a mararo le borataro, masome a mararo le bosupa, masome a mararo le boroba bobedi, masome a mararo le boroba bongwe, masome a mane, masome a mane le bongwe, masome a mane le bobedi, masome a mane le boraro, masome a mane le botlhano, masome a mane le borataro, masome a mane le bosupa, masome a mane le boroba bobedi, masome a mane le boroba bongwe, masome a matlhano. Tatamogolo pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikolobe, kolobe kwa kolobe fa gongwe le gongwe kolobe, oink oink. Tatamogolo pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikgomo, kgomo kwa kgomo fa gongwe le gongwe kgomo. Tatamogolo pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikoko, koko kwa koko fa gongwe le gongwe koko, kokorokoro. Tatamogolo pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dipudi, pudi kwa pudi fa gongwe le gongwe pudi. Tatamogolo pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dinku, nku kwa nku fa gongwe le gongwe nku. Tatamogolo pule o na le diphologolo, tatamogolo pule o na le diphologolo, phologolo kwa phologolo fa phologolo gongwe le gongwe. Tatamogolo pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le diphologolo, phologolo fa phologolo kwa phologolo gongwe le gongwe. Dumela, tsatsi jeno re tsile go ithuta pina, kgarametsa mokoro wa gago. Kgarametsa mokoro wa gago, ka metsetsaneko sentle mo molatswaneng, sentle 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 botshelo ke ditoro. Kgarametsa mokoro wa gago, sentle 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 mo molatswaneng, fa o bona kwena o gopole go goa. Okay, now let's try it in English. Let's see if it works. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. If you see a crocodile, don't forget to scream. Okay, you got it. Please sing it over again until you get it. I'll see you next time. Bye.
Dumela, welcome back to Tswana class. So, on our Tswana group, somebody posted this question. And it's one of those questions that you don't think of unless somebody asks, especially as a native speaker, because everything seems natural to you. But when somebody's learning your language, they see a lot of things that might confuse or might be interesting. So somebody asked, like, what does tlhaga tlhaga mean? And I'm assuming that they might have overheard somebody says that, or maybe somebody was saying that in a hurry and they didn't understand. Like, yo, what does that mean? So today I have thought of so many things that the word tlhaga can mean. This is Tswana from Botswana, so it might mean even more or less in South Africa or Namibia, depending on where you're learning Tswana from or in. So the word tlhaga, at first, tlhaga, it's used pretty much every day. For first we have tlhaga, which means grass. I'm gonna go with that. Tlhaga, grass, and tlhaga. I'm gonna try also and pay attention to my tone because, like I said, as a native speaker, it's the things that I don't think about. But there's a little bit of a tonal differences here and there. If you can pick it up, that will help you a lot. Tlhaga is like grass. Tlhaga is like come out or escape. Like for, let's say, a goat. Like the goats are escaping from their crawl or their confinement. Tlhaga. Then we have tlhaga. Tshwarang ka tlhaga, which is like English. Just like work hard but also smart, something like that. Maybe I'll leave a description down below to like further explain it so you can understand. We have tlhaga, grass, and then we have tlhaga or tlhaga, which is escape. Tlhaga, which is tlhaga, which is like diligently. So, and then we have what? And then somebody will say, dirang ka matlhaga tlhaga, which is like, do it quickly, diligently, if that makes sense. Like I said, it's really difficult for me to explain now as I think about it. But that's basically that. Let me see. Tlhaga, tlhaga. And then, is there an animal called tlhaga again? I feel like then that'll be complicated. But that's what I can come up with. I do hope it's not making you even more confused. Let me go back again, and this is the last time. Tlhaga, that's for grass. Tlhaga, that is for escape. Tlhaga, which is diligent. Does that make sense? Yeah. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go sia. Salam sentle. Until we meet again next time. Bye. Dumela, welcome back to Tswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nthetsa, nthetsa. Listen to me. Retsa, retsa. Listen.
Tlakwan, Tlakwan, come here. Nafa, Nafa, sit here. Boela ko morago, Boela ko morago. Go back. Emma gone foo, Emma gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe, Nna fa fatshe. Sit down. Emma ka dinao, Emma ka dinao. Stand on your feet. Didimala, Didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo, Buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone, Lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone, Lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo, Raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo, Tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone, Tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone, Tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Ngwaga o mošwa. Happy New Year. Today we are going to learn 5 most important phrases that you should know when you are starting to speak Setswana. We are going to learn these phrases in their formal way and informal way. So the number one phrase that you should know when you are starting to speak Setswana or learning to speak Setswana is Dumelang. Dumelang. Now, Dumelang is the formal way of greeting to elderly people or people you don't know, official staff, a group of people. You just say Dumelang. Letsogile jang. Letsogile jang. Letsogile jang simply means how are you, or direct translation, how did you wake up? Letsogile jang. So this is what you say when you are being formal with whoever you're talking to. Letsogile jang. I feel like I should add that whenever you are addressing elderly people in Botswana, you address them as if you are talking to 2 or more people. So when you are being formal, just make sure that you make your statement, or you're addressing that person in a plural manner. The third phrase is Retsogile. Retsogile. Retsogile is another formal way of saying I'm fine or I woke up fine. Batsogile jang ko lapeng. Batsogile jang ko lapeng. Batsogile jang ko lapeng is also another formal way of asking about the family's wellness. How did the family wake up? Or how is the family?
I'm also going to remind you that whenever you are addressing somebody young, older than you, depending on your relationship, you don't necessarily have to ask them how do they wake up at home. So keep that in mind. It will save you lots of embarrassment. The number 5 phrase you're going to learn is badumele. Badumele. Badumele is when you are sending greetings to whoever you're talking to. So you're just gonna say hi to your also say hello to your family. It's a formal way of sending greetings to whoever you're talking to. Now we are going to learn these phrases in their informal way. So number 1 is dumela. Dumela. Or you can even take it further and say eta. Or some would even say hola. So eta, hola, dumela, these are like informal way of greeting people. These are like your age mates, your colleagues that you know personally, your friends. So keep that in mind. Hojwang. Hojwang is how are you? How is it? This is another informal way of asking somebody's wellness. Hojwang da. Hojwang. Shapofel. Shapofela is the informal way. Shapo, you notice the English word. So, ke shapofel. That's how you would say to your age mate. But you don't have to say shapofela to somebody older than you or when you are like in an official meeting. Riketile fela. Riketile fela is like we're chilling. Yeah, we're chilling. It's when somebody's asking, how's your family? Like, yeah, we're chilling, man. Riketi. Oba check it out. Oba check it out. So oba check it out is like, yo, I'm sending your family some greetings. Like, say hi to your family. That's like informal way of sending greetings to your family through your friend. Like, yeah, just check on them, right? So yeah, we've come to the end of our class. Thank you so much for watching this. Once again, Happy New Year. Ngwaga o mošwa. Go fitlha le kopana mo nakong e tlang. Salang sentle. Go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about 10 most important words in Tswana. Dumela. Dumela. Hello. Rre. Rre. Mister. Mma. Mma. Miss or Mrs. A. A. Yes. Nyai. Nyai. No. Tswe tswe. Tswe tswe. Please. Siame. Siame. Good. Go siame. Go siame. Okay. Go siame. Go siame. Goodbye. Leboga. Leboga. Thank. Thank you so much for watching this video. Please hit that subscribe button and I'll see you guys on the next video. Dumela, welcome back.
Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole, tafole, table. Ke na le tafole e tala. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo, setilo, chair. Ke na le setilo se se manobonobo. Ke na le setilo se se manobonobo. I have a comfortable chair. Kopi, kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone, lebone. Lamp. Thuba lebone, thuba lebone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Bolao, bolao. Bed. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. I'm sitting on my bed. Mosamo, mosamo. Pillow. Ke na le mosamo o le mongwe fela. Ke na le mosamo o le mongwe fela. I have one pillow. Kobo, kobo. Blanket. Ke na le kobo e tala. Ke na le kobo e tala. I have a green blanket. Seipone, seipone. Mirror. Ke na le seipone se se tona. Ke na le seipone se se tona. I have a big mirror. Jaanong re mo ntlong ya boapelo. Re mo ntlong ya boapelo. Now we are in the kitchen. Mongwe le mongwe o rata ntlo ya boapelo. Everybody loves the kitchen. Dijo, dijo. Food. Re rata dijo. Re rata dijo. We love food. Metsi, metsi. Water. Ke kopa metsi a nowang. Ke kopa metsi a nowang. Can I please have drinking water? I'm glad you have made it to the end of this class. Please like and subscribe for more videos. Go fitlhela re kopana gape mo nako e tlang. Go siame. Sala sentle. Don't forget to subscribe and like and comment. Bye. Dumela, welcome back. Last time we talked about greetings and alphabets. Today I just want us to cover greetings and self or someone introduction. Leina la me ke Thato. My name is Thato. Sefane sa me ke Kholia.
My last name is Kolia. Leina la gago ke mang? What is your name? Leina la me ke Tshepo. My name is Tshepo. Ke tswa ko Botswana. O tswa kae? Ke tswa ko Afrika Borwa. I'm from South Africa. Awesome! You made it to the end of the lesson. Until we meet again, go siame. Goodbye. Dumela! Welcome back to our Tswana class. My name is Amo. I'm a finance degree holder. Today, I'm pleased to teach you about business in Botswana. Kindly listen until the end when I give a tip on how to invest in Botswana. First of all, we are going to learn 6 key vocabulary words. First word is madi, madi, which is money, money, madi, money. The second word is kgwebo, kgwebo, which is business, kgwebo, business. And the third word is tiseletso ya kgwebo, tiseletso ya kgwebo, which is business license, tiseletso ya kgwebo, which is business license. And the fourth word is lekgetho, lekgetho, which is tax. Lekgetho is tax. And the fifth word is kwadisa, kwadisa, which is to register. Kwadisa is to register. And then the last word is thusa, thusa, which is support, support or help, support or help. Now we are going to try and create phrases using those key vocabulary words. First is ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Remember, we were saying madi is money. So in English, now we are saying I need money to start a business. I need money to start a business. The second phrase is ke batla go kwadisa kgwebo ya me. Ke batla go kwadisa kgwebo ya me, which simply means I want to register my business. I want to register my business. And then the third one is ke tshwanetse go tsaya tiseletso ya kgwebo. Ke tshwanetse go tsaya tiseletso ya kgwebo. I have to get a business license. I need to get a business license. I have to get a business license. And then the fourth one is o ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. O ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo, which is, can you tell me the requirements of opening a business? O ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. Can you tell me the requirements of opening a business? The fifth one, ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. Ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. I want information about business tax. I want information about business tax. And the last one is puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Meaning that, does the government have support programs for new businesses?
Does the government have support programs for new businesses? Puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Does the government have support programs for helping new businesses or emerging businesses? Thank you so much. Dumelang ditsala. Welcome back to Tswana Class with Chawada. Today we are going to learn parts of the body. Dikarolo dingwe tsa mmele. Tlhogo, head. Tlhogo, head. Matho, eyes. Matho, eyes. Dinko, nose. Dinko, nose. Molomo, mouth. Molomo, mouth. Ditsebe, ears. Ditsebe, ears. Seledu, shin. Seledu, shin. Molala, neck. Molala, neck. Mareta, shoulders. Mareta, shoulders. Diata, hands. Diata, hands. Mangole, knees. Mangole, knees. Minwana, fingers. Minwana, fingers. Mukwata, back. Mukwata, back. Go fitlhela re kopana gape next nako e tang. Till we meet again next time. Thank you. Bye. Re tsile go ithuta Setswana mmogo. We are going to learn Setswana together. Dumela. Hello. Dumela. Hello. O tsogile jang? How are you? Re tsogile. I'm fine. Ke a leboga. Thank you. Now that we have learned how to greet each other, let's move on, shall we? Tswana or Tswana is a language spoken in southern Africa by about 4.5 million people. It is a Bantu language belonging to the Niger-Congo language family. The following lessons have been designed to suit any new learner in Tswana who has had little or no exposure to Tswana language. I hope you enjoy this class. We have already covered greetings. Remember NBSP, greetings are very important in Tswana. Now let's begin our class. A sound like A in father. B sounds like B in baby. CH sounds like CH in church. D sounds like D in debt. E represents two sounds. E sounds like E in begin. Another E sounds like E in there. FF sounds like F in far. GG sounds like the sound made when you hawk. Aluji. H sounds like H in house. I sounds like E in deep. J sounds like J in Jinjug.
K, K, sounds like K, in kind. L, L, sounds like L, in line. M, M, sounds like M, in Minmay. N, N, sounds like N, in name. O, O sounds like O, in boat. O, represents two sounds. O, could sound somewhat like you and put. Another O, O sounds like O, in ought. P, P, sounds like P, in pain. PH, P, with aspiration, sounds like P, in peach. R, R, you just rolled the R sound. S, S, sounds like S, in Sinzit. T, D, NBSP, sounds like T, in steak. TH, T, with aspiration, as in take. TL, as in cluck. TLH, with aspiration, as in sclerosis. TSH, with aspiration, like TS, in mats. U, U, sounds like U, in root. X, and palatal click, that is, laterally released, as in X, expressing sympathy. W, W, sounds like W, in water. Y, Y, sounds like Y, in yet. Q, V, Z. Dumela, welcome back to Tswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile, ke lapile. I am tired. Ke tshwerwe ke tlala, ke tshwerwe ke tlala. I am hungry. Ke ya Kasane, ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ke batla go ikhutsa, ke batla go ikhutsa. I want to rest. Ke go ruta Setswana, ke go ruta Setswana. I am teaching you Setswana. Bua ka bonya, bua ka bonya. Speak slowly. Ke a ja, ke a ja. I am eating. Go nna bosigo, go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ke kgweetsa koloi, ke kgweetsa koloi. I am driving a car. Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean. On our last lesson, we talked about introducing yourself or somebody else. Do you remember what we talked about? If not, go back to the last lesson. Dumelang gape. We have already talked about when you are greeting somebody and when you are introducing yourself. What about when you are leaving? How do you say that? Goodbye? Go siame. Go siame means goodbye. You might have heard me saying go siame in our last episode.
Ke tla go bona. Ke tla go bona. It means I'll see you soon or just I will see you. Tlhola sentle. Tlhola sentle. It means have a good day or stay well. Ke tla go bona ka moso. Ke tla go bona ka moso. It means I will see you tomorrow. Ke tla go bona kgantele. Ke tla go bona kgantele. It means I will see you later. Well, that's all for today. Go fitlhela re kopana mo nako e e tlang. Go siame. Until we meet again, goodbye. Dumelang. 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 O tsogile jang? Nna ke tsogile sentle. Wena o tsogile jang? O tsogile sentle? Oh, ke a leboga. Ke a leboga fa o tsogile sentle. Tsapa, ke batla go tsaya leeto. Nka dirisa eng go tsaya leeto? A ke re ke tswa mo toropong ya Francistown, ke batla go ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa eng go tsamaya leeto le le telele bokana? Nka tsamaya ka dinao. Nka ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le mantsi go tsamaya ka dinao. Ke diriseng bicycle. Bicycle. Ke a goroga jang ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le ke a go goroga. Bicycle ka ntia kere. Nka diriseng? Nka dirisa taxi. Tsaya leeto. Ke tswa mo toropong ya Francistown, ke ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa taxi. Mme taxi nka kgona go e duela, ke na taxi ya go tura. Ke diriseng? Gongwe ga nka dirisa taxi e nngwe. Nka dirisa taxi e nngwe go tsamaya leeto le le kana ke tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Taxi di a tshwana fela, di a go duela madi a tshwana. A kere? Nka dirisa sefofane. Nka dirisa sefofane. Mme ke na madi a lekaneng gore nka duela sefofane go tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Mme batho ba le bantsi ba kgona go dirisa sefofane go tswa mo Francistown ba ya ko Gaborone. A kere? Ebile go a go tsaya nako e khutshwane go tswa mo Francistown wa Gaborone. Metsotso e le 45 fela. Ke diriseng go ya Francistown? Kana ke diriseng go tswa mo Francistown ke ya Gaborone? A nka pagama tonki? Tonki ya kgona go beela pele, ra go tsaya malatsi a le mantsi. Nka dirisa sefofane, kana nka dirisa taxi. Mme ga ke sena madi a teng ka tsayeng gape se terena. Nka dirisa terena, kere terena go tswa mo Francistown ke ya Gaborone ya go tsaya nako e khutshwane, mme gape ga ena go tsaya madi a le mantsi, ga e tlhokana le madi a le mantsi. A kere? Yaanong ga terena e seyo nka diriseng gape? Bus. Go tswa mo Francistown ke ya Gaborone, batho ba le bantsi ba dirisa bus. Ga o ka dirisa bus go tswa Francistown wa Gaborone, kana go tswa Maung o ya Gantsi, kana o tswa Shakawe o ya Etsha, kana o tswa Etsha o ya ko bus e siame fela tlhaka. O ka dirisiwa ke batho ba le bantsi, mme bangwe ba na le dikoloi tsa bone tsa malapeng ba kgona go di dirisa. Kere jaanong
ke dirise eng tsalana ke dirise base kana ke dirise sefofane ke rata go dirisa sefofane mathata ga ke na madi ke tshwere 200 pula fela nka kopa taxi ke se ga borone madi a ke a tshwere ga lekana mme base kana terena di ka nkgorosa ke re ke a go tsaya terena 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 tere ka terena seo base ke mehuta ya dipalamo tse re ka di dirisang go tsaya maeto a matelele mme fa re tsaya leeto le lokiswana ga ke tswaga mo lapeng ke ya go tlhola mmata wa me ka ke dirisa eng a ke tsaya sefofane sefofane sa go tsaya nako e telele le ga se ntse se le bofefo go tsweng ga go ya ko mmateng wa male kwa ke ya go dirisa yes ke ya go dirisa maoto hey tsala dumela tsala ke a leboga ditsala tsa me gore ba le nthusitse gore ke tseye tiriso ya dibus go tswa mo Francistown ke ya ga borona ke re go fitlhela re kopana gape mo nakong e e tlang go siame salang sentle ditsala go siame ditsala ke batla go tsala to go tswa Francistown ke ya ga borona ke ya go dirisa sefofane ke ya go dirisa sefofane ke ya go dirisa base ke ya go dirisa base ke ya go dirisa taxi ke ya go dirisa koloi ga ke dirise maoto ga ke dirise baesekele ke ya go dirisa sefofane ke ya go dirisa base ke ya go dirisa terena Mwana wa chapi, oh Atsena, mwana wa chapi, oh Apina, mwana wa chapi, oh Apina. Mometsi ngowasia, mwana wa chapi, mometsi ngowaipika, mwana wa chapi, oh Apina pina. Mewa chapi wo wagoa opata mwana Mewa chapi wa leba rewa chapi wa mutusa Mwana wa chapi, oh Atera, mwana wa chapi, Batari pamoni, Mumetsin pacha, mwana wa chapi, oh Apina. Mumetsin chola, re chapi, me chapi, mwana chapi,
Mommy fish is calling, calling. Mommy fish looking, looking. Mommy fish is looking all around. Daddy fish is helping, helping, helping. What's fish found him? Baby fish, he is laughing, laughing. Baby fish, parents fish found him, parents fish found him. In the water, splash, splash. Baby fish is dancing. In the water they are jumping, jumping. Daddy fish, mommy fish. Baby fish. Dumelang, welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about traditional food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo tsa setso tsa Setswana. Number 1 traditional food in Botswana is porridge or pap. That is maize meal. And then we have nama, meat. Could be chicken, goat, lamb, beef. And then we have morogo, or should I say merogo, to include different kinds of greens, cabbage included. And then we have madila, and this is your sour cream. And then we have mashi, milk. If there's no milk in Botswana, life is not right. And then we have dinawa. These are your beans. And on some special occasion, you might eat leputi. This could be pumpkin or butternut. I didn't want to add this one on here, but I think people would love pani, which are mopane worms. Oh yeah, before I forget, something that people also eat is bogobe jomabele, which is sorghum meal. Okay, I think I've covered every kind of basic food that you find everywhere in Botswana. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go siame. Goodbye. Mwana wa chapi, mwana wa chapi. These are the alphabets. These are the alphabets. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. A, B, D, E, F, H, I, J, K, L, O, O,
bobedi boraro bone botlhano borataro bosupa boroba bobedi boroba bongwe lesome le bongwe lesome le bobedi lesome le boraro lesome le bone lesome le botlhano lesome le borataro lesome le bosupa lesome le boroba bobedi lesome le boroba bongwe masome a mabedi le bongwe masome a mabedi le bobedi masome a mabedi le boraro masome a mabedi le bone masome a mabedi le botlhano masome a mabedi le borataro masome a mabedi le bosupa masome a mabedi le boroba bobedi masome a mabedi le boroba bongwe masome a mararo le bongwe masome a mararo le bobedi masome a mararo le boraro masome a mararo le bone masome a mararo le botlhano masome a mararo le borataro masome a mararo le bosupa masome a mararo le boroba bobedi masome a mararo le boroba bongwe masome a mane le bongwe masome a mane le bobedi masome a mane le boraro masome a mane le botlhano masome a mane le borataro masome a mane le bosupa masome a mane le boroba bobedi masome a mane le boroba bongwe masome a matlhano Tatamogolo pule o na le moraka mo morakeng wa gagwe go na le dikolobe kolobe kwa kolobe fa gongwe le gongwe kolobe oink oink Tatamogolo pule o na le moraka mo morakeng wa gagwe go na le dikgomo kgomo kwa kgomo fa gongwe le gongwe kgomo Tatamogolo pule o na le moraka mo morakeng wa gagwe go na le dikoko koko kwa koko fa gongwe le gongwe koko kokorokoro Tatamogolo pule o na le moraka mo morakeng wa gagwe go na le dipudi pudi kwa pudi fa gongwe le gongwe pudi Tatamogolo pule o na le moraka mo morakeng wa gagwe go na le dinku nku kwa nku fa gongwe le gongwe nku Tatamogolo pule o na le diphologolo Tatamogolo pule o na le diphologolo phologolo kwa phologolo fa phologolo gongwe le gongwe Tatamogolo pule o na le moraka mo morakeng wa gagwe go na le diphologolo phologolo fa phologolo kwa phologolo gongwe le gongwe Dumela tsatsi jeno re tsile go ithuta pina kgarametsa mokoro wa gago kgarametsa mokoro wa gago ka metsetsa nako sentle mo molatswaneng sentle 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 botshelo ke ditoro kgarametsa mokoro wa gago sentle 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 mo molatswaneng fa o bona kwena o gopole go Okay, now let's try it in English. Let's see if it works. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, merrily, merrily,
windmill, life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. If you see a crocodile, don't forget to scream. Ah! Okay, you got it. Please sing it over again until you get it. I'll see you next time. Bye. Dumela, welcome back to Tswana class. So, on our Tswana group, somebody posted this question. And it's one of those questions that you don't think of unless somebody asks, especially as a native speaker, because everything seems natural to you. But when somebody's learning your language, they see a lot of things that might confuse or might be interesting. So somebody asked, like, what does tlhaga tlhaga mean? And I'm assuming that they might have overheard somebody says that, or maybe somebody was saying that in a hurry and they didn't understand, like, yo, what does that mean? So today I have thought of so many things that the word tlhaga can mean. This is Tswana from Botswana, so it might mean even more or less in South Africa or Namibia, depending on where you're learning Tswana from or in. So the word tlhaga, at first, tlhaga, it's used pretty much every day. For first we have tlhaga, which means grass. I'm gonna go with that. Tlhaga, grass, and tlhaga. I'm gonna try also and pay attention to my tone, because, like I said, as a native speaker, it's the things that I don't think about. But there's a little bit of a tonal differences here and there. If you can pick it up, that will help you a lot. Tlhaga is like grass. Tlhaga is like come out or escape. Like for, let's say, a goat. Like the goats are escaping from their crawl or their confinement. Tlhaga. Then we have tlhaga. Tshwarang ka tlhaga, which is like English. Just like work hard but also smart, something like that. Maybe I'll leave a description down below to like further explain it so you can understand. We have tlhaga, grass, and then we have tlhaga, or tlhaga, which is escape. Tlhaga, which is tlhaga, which is like diligently. So, and then we have what? And then somebody will say, dirang ka matlhaga, which is like, do it quickly, diligently, if that makes sense. Like I said, it's really difficult for me to explain now as I think about it. But that's basically that. Let me see. Tlhaga. And then, is there an animal called tlhaga again? I feel like then that'll be complicated. But that's what I can come up with. I do hope it's not making you even more confused. Let me go back again, and this is the last time. Tlhaga, that's for grass. Tlhaga, that is for escape. Tlhaga, which is diligent. Does that make sense? Yeah. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go sia. Salam sen. Until we meet again next time. Bye. Dumela, welcome back to Tswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher,
This will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nteza, nteza. Listen to me. Reza, reza. Listen. Tlakwan, tlakwan. Come here. Nafa, nafa. Sit here. Boela ko morago. Boela ko morago. Go back. Emma gone foo. Emma gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe. Nna fa fatshe. Sit down. Emma ka dinao. Emma ka dinao. Stand on your feet. Didimala. Didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo. Buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone. Lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone. Lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo. Raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo. Tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone. Tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone. Tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Ngwaga o mošwa. Happy New Year. Today we are going to learn 5 most important phrases that you should know when you are starting to speak Setswana. We are going to learn these phrases in their formal way and informal way. So the number one phrase that you should know when you are starting to speak Setswana or learning to speak Setswana is Dumelang. Dumelang. Now, Dumela is the formal way of greeting to elderly people or people you don't know, official staff, a group of people. You just say Dumela. Letsogile jang. Letsogile jang. Letsogile jang simply means how are you? Or direct translation, how did you wake up? Letsogile jang. So this is what you say when you are being formal with whoever you're talking to. Letsogile jang. I feel like I should add that whenever you are addressing elderly people in Botswana, you address them as if you are talking to 2 or more people. So when you are being formal, just make sure that you make your statement or you're addressing that person in a plural manner.
The third phrase is re tsogile. Re tsogile. Re tsogile is another formal way of saying I'm fine or I woke up fine. Ba tsogile jang ko lapeng. Ba tsogile jang ko lapeng. Ba tsogile jang ko lapeng is also another formal way of asking about the family's wellness. How did the family wake up? Or how is the family? I'm also going to remind you that whenever you are addressing somebody young, older than you, depending on your relationship, you don't necessarily have to ask them how do they wake up at home. So keep that in mind. It will save you lots of embarrassment. The number 5 phrase you're going to learn is badumele. Badumele. Badumele is when you are sending greetings to whoever you're talking to. So you're just gonna say hi to your also say hello to your family. It's a formal way of sending greetings to whoever you're talking to. Now we are going to learn these phrases in their informal way. So number 1 is dumela. Dumela. Or you can even take it further and say eta. Or some would even say hola. So eta, hola, dumela, these are like informal way of greeting people. These are like your age mates, your colleagues that you know personally, your friends. So keep that in mind. Go jwang. Go jwang is how are you? How is it? This is another informal way of asking somebody's wellness. Go jwang da. Go jwang. Shapofel. Shapofela is the informal way. Shapo, you notice the English word. So, ke shapofel. That's how you would say to your age mate. But you don't have to say shapofela to somebody older than you or when you are like in an official meeting. Riketile fela. Riketile fela is like we're chilling. Yeah, we're chilling. It's when somebody's asking, how's your family? Like, yeah, we're chilling, man. Riketi. Oba check it out. Oba check it out. So oba check it out is like, yo, I'm sending your family some greetings. Like, say hi to your family. That's like informal way of sending greetings to your family through your friend. Like, yeah, just check on them, right? So, yeah, we've come to the end of our class. Thank you so much for watching this. Once again, Happy New Year. Ngwaga o mošwa. Go fitlha le kopana mo nakong e tlang. Salang sentle. Go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about 10 most important words in Tswana. Dumela. Dumela. Hello. Rre. Rre. Mister. Mma. Mma. Miss or Mrs. A. Yes. Nyai. Nyai. No. Tswe tswe. Tswe tswe. Please. Siame. Siame. Good. Go siame. Go siame. Okay. Go siame. Go siame. Goodbye.
Leboga. Leboga. Thank. Thank you so much for watching this video. Please hit that subscribe button and I'll see you guys on the next video. Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole. Tafole. Table. Ke na le tafole e tala. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo. Setilo. Chair. Ke na le setilo se se manobonobo. Ke na le setilo se se manobonobo. I have a comfortable chair. Kopi. Kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone. Lebone. Lamp. Thuba lebone. Thuba lebone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Bolao. Bolao. Bed. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. I'm sitting on my bed. Mosamo. Mosamo. Pillow. Ke na le mosamo o le mongwe fela. Ke na le mosamo o le mongwe fela. I have one pillow. Kobo. Kobo. Blanket. Ke na le kobo e tala. Ke na le kobo e tala. I have a green blanket. Seipone. Seipone. Mirror. Ke na le seipone se se tona. Ke na le seipone se se tona. I have a big mirror. Jaanong re mo ntlong ya boapelo. Re mo ntlong ya boapelo. Now we are in the kitchen. Mongwe le mongwe o rata ntlo ya boapelo. Everybody loves the kitchen. Dijo. Dijo. Food. Re rata dijo. Re rata dijo. We love food. Metsi. Metsi. Water. Ke kopa metsi a nowang. Ke kopa metsi a nowang. Can I please have drinking water? I'm glad you have made it to the end of this class. Please like and subscribe for more videos. Go fitlhela re kopana gape mo nako e tlang. Go siame. Sala sentle. Don't forget to subscribe and like and comment. Bye. Dumela,
Welcome back. Last time we talked about greetings and alphabets. Today I just want us to cover greetings and self or someone introduction. Leina la me ke Thato. My name is Thato. Sefane sa me ke Kolia. My last name is Kolia. Leina la gago ke mang? What is your name? Leina la me ke Tshepo. My name is Tshepo. Ke tswa ko Botswana. O tswa kae? Ke tswa ko Afrika Borwa. I'm from South Africa. Awesome! You made it to the end of the lesson. Until we meet again, go siame. Goodbye. Dumela. Welcome back to our Tswana class. My name is Amo. I'm a finance degree holder. Today I'm pleased to teach you about business in Botswana. Kindly listen until the end when I give a tip on how to invest in Botswana. First of all, we are going to learn 6 key vocabulary words. First word is madi, madi, which is money, money, madi, money. The second word is kgwebo, kgwebo, which is business, kgwebo, business. And the third word is tiseletso ya kgwebo, tiseletso ya kgwebo, which is business license, tiseletso ya kgwebo, which is business license. And the fourth word is lekgetho, lekgetho, which is tax. Lekgetho is tax. And the fifth word is kwadisa, kwadisa, which is to register. Kwadisa is to register. And then the last word is thusa, thusa, which is support, support or help, support or help. Now we are going to try and create phrases using those key vocabulary words. First is ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Remember, we were saying madi is money. So in English, now we are saying I need money to start a business. I need money to start a business. The second phrase is ke batla go kwadisa kgwebo ya me. Ke batla go kwadisa kgwebo ya me, which simply means I want to register my business. I want to register my business. And then the third one is ke tshwanetse go tsaya tiseletso ya kgwebo. Ke tshwanetse go tsaya tiseletso ya kgwebo. I have to get a business license. I need to get a business license. I have to get a business license. And then the fourth one is a o ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. A o ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo, which is, can you tell me the requirements of opening a business? A o ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. Can you tell me the requirements of opening a business? The fifth one, ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. Ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. I want information about business tax. I want information about business tax.
And the last one is a puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. A puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Meaning that, does the government have support programs for new businesses? Does the government have support programs for new businesses? Puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Does the government have support programs for helping new businesses or emerging businesses? Thank you so much. Dumelang ditsala. Welcome back to Tswana Class with Chawada. Today we are going to learn parts of the body. Dikarolo dingwe tsa mmele. Tlhogo, head. Tlhogo, head. Matho, eyes. Matho, eyes. Dinko, nose. Dinko, nose. Molomo, mouth. Molomo, mouth. Ditsebe, ears. Ditsebe, ears. Seledu, shin. Seledu, shin. Molala, neck. Molala, neck. Mareta, shoulders. Mareta, shoulders. Diata, hands. Diata, hands. Mangole, knees. Mangole, knees. Minwana, fingers. Minwana, fingers. Mukwata, back. Mukwata, back. Go fitlhela re kopana gape next nako e tang. Till we meet again next time. Thank you. Bye. Re tsile go ithuta Setswana mmogo. We are going to learn Setswana together. Dumela. Hello. Dumela. Hello. O tsogile jang? How are you? Re tsogile. I'm fine. Ke a leboga. Thank you. Now that we have learned how to greet each other, let's move on, shall we? Tswana or Tswana is a language spoken in southern Africa by about 4.5 million people. It is a Bantu language belonging to the Niger-Congo language family. The following lessons have been designed to suit any new learner in Tswana who has had little or no exposure to Tswana language. I hope you enjoy this class. We have already covered greetings. Remember NBSP, greetings are very important in Tswana. Now let's begin our class. A sound like A in father. B sounds like B in baby. CH sounds like CH in church. D sounds like D in debt. E represents two sounds. E sounds like E in begin. Another E sounds like E in there. FF sounds like F in far. GG sounds like
The sound made when you hawk. Aluji. H. H. Sounds like. H. In house. I. Sounds like. E. In. Deep. J. J. Sounds like. J. In Jinjug. K. K. Sounds like. K. In kind. L. L. Sounds like. L. In line. M. M. Sounds like. M. In Minmay. N. N. Sounds like. N. In name. O. O sounds like. O. In boat. O. Represents two sounds. O. Could sound somewhat like you and put. Another O. O. U sounds like. O. In ought. P. P. Sounds like. P. In pain. PH. P. With aspiration, sounds like. P. In peach. R. R. You just rolled the R sound. S. S. Sounds like. S. In Sinzit. T. D. NBSP, sounds like. T. In steak. TH. T. With aspiration, as in. Take. TL. As. In cluck. TLH. With aspiration, as in. Sclerosis. TSH. With aspiration. Like. TS. In mats. U. U. Sounds like. U. In root. X. And palatal click. That is. Laterally released. As. In. Nx. Expressing. Sympathy. W. W. Sounds like. W. In water. Y. Y. Sounds like. Y. In yet. Q. V. Z. Dumela, welcome back to Tswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile. Ke lapile. I am tired. Ke tshwere ke tlala. Ke tshwere ke tlala. I am hungry. Ke ya Kasane. Ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ke batla go ikhutsa. Ke batla go ikhutsa. I want to rest. Ke go ruta Setswana. Ke go ruta Setswana. I am teaching you Setswana. Bua ka bonya. Bua ka bonya. Speak slowly. Ke a ja. Ke a ja. I am eating. Go nna bosigo. Go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ke kgweetsa koloi. Ke kgweetsa koloi. I am driving a car. Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean. On our last lesson, we talked about introducing yourself or somebody else. Do you remember what we talked about? If not, go back to the last lesson. Dumelang gape.
We have already talked about when you are greeting somebody and when you are introducing yourself. What about when you are leaving? How do you say that? Goodbye? Go siame. Go siame means goodbye. You might have heard me saying go siame on our last episode. Ke tla go bona. Ke tla go bona. It means I'll see you soon or just I will see you. Tlhola sentle. Tlhola sentle. It means have a good day or stay well. Ke tla go bona ka moso. Ke tla go bona ka moso. It means I will see you tomorrow. Ke tla go bona kgantele. Ke tla go bona kgantele. It means I will see you later. Well, that's all for today. Go fitlhela re kopana mo nako e e tlang. Go siame. Until we meet again, goodbye. Dumelang. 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 O tsogile jang? Nna ke tsogile sentle. Wena o tsogile jang? O tsogile sentle? Oh, ke a leboga. Ke a leboga fa o tsogile sentle. Tsapa, ke batla go tsaya leeto. Nka dirisa eng go tsaya leeto? A ke re ke tswa mo toropong ya Francistown, ke batla go ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa eng go tsamaya leeto le le telele bokana? Nka tsamaya ka dinao. Go ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le mantsi go tsamaya ka dinao. Ke diriseng bicycle. Bicycle. Ke a goroga yang ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le ke a go goroga. Bicycle ka ntia kere. Nka diriseng? Nka dirisa taxi. Tsaya leeto. Ke tswa mo toropong ya Francistown, ke ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa taxi. Mme taxi nka kgona go e duela, ke na taxi ya go tura. Ke diriseng? Gongwe ga nka dirisa taxi e nngwe. Nka dirisa taxi e nngwe go tsamaya leeto le le kana ke tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Taxi di a tshwana fela, di a go duela madi a tshwana. A kere? Nka dirisa sefofane. Nka dirisa sefofane. Mme ke na madi a lekaneng gore nka duela sefofane go tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Mme batho ba le bantsi ba kgona go dirisa sefofane go tswa mo Francistown ba ya ko Gaborone. A kere? Ebile go a go tsaya nako e khutshwane go tswa mo Francistown wa Gaborone. Metsotso e le 45 fela. Ke diriseng go ya Francistown? Kana ke diriseng go tswa mo Francistown ke ya Gaborone? Nka pagama tonki? Tonki ya kgona go beela pele, ra go tsaya malatsi a le mantsi. Nka dirisa sefofane, kana nka dirisa taxi. Mme ga ke sena madi a teng, ka tsayeng gape se terena. Nka dirisa terena, kere terena go tswa mo Francistown ke ya Gaborone, ya go tsaya nako e khutshwane, mme gape ga ena go tsaya madi a le mantsi, ga e tlhokana le madi a le mantsi. A kere? Yaanong ga terena e seyo, nka diriseng gape base.
bus go tswa mo Francistown ke a ga boroneng batho ba le bantsi ba dirisa bus. A o ka dirisa bus go tswa Francistown wa Gaborone kana go tswa Maung o ya gantsi kana o tswa Shakawe o ya Etsa kana o tswa Etsa o ya ko bus e siame fela tlhalo o ka dirisiwa ke batho ba le bantsi mme bangwe ba na le dikoloi tsa bone tsa malapeng ba kgona go di dirisa ke jaanong ke dirise eng tsalame ke dirise bus kana ke dirisa sefofane ke rata go dirisa sefofane mathata ga ke na madi ke tshwere $200 fela nka kopa taxi ke se Gaborone madi a ke a tshwereng ga a lekana mme bus kana terena di ka nkgorosa ke re ke a go tsaya terena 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 tere ka terena seo bus ke mehuta ya dipalamo tse re ka di dirisang go tsaya maeto a matelele mme fa re tsaya leeto le lokiswana ga ke tswaga mo lapeng ke ya go tlhola mmata wa me ka ke dirisa eng a ke tsaya sefofane sefofane sa go tsaya nako e telele le ga se tswa se le bofefe go tsweng ga go ya ko mmateng wa me a le kwa ke ya go dirisa ke ya go dirisa maoto tsala dumela tsala ke a leboga ditsala tsa me gore ba le nthusitse gore ke tseye tiriso ya di-bus go tswa mo Francistown ke ya Gaborone ke re go fitlhela re kopana gape mo nakong e e tlang go siame salang sentle ditsala go siame ditsala ke batla go tsala to go tswa Francistown ke ya Gaborone ke a go dirisa sefofane ke a go dirisa sefofane ke a go dirisa base ke a go dirisa base ke a go dirisa taxi ke a go dirisa koloi ga ke dirise maoto ga ke dirise baesekele ke a go dirisa sefofane ke a go dirisa base ke a go dirisa terena Mwana wa chapi, oh Atsena, mwana wa chapi, oh Apina, mwana wa chapi, oh Apina. Mometsi ngosia, mwana wa chapi, mometsi ngoipicha, mwana wa chapi, oh Apina pina. Mewa chapi wo wakua upata mwana Mewa chapi wa leba rewa chapi wa mutusa Mwana wa chapi, oh Teka, mwana wa chapi, matari pamoni, mumetsi pacha, mwana wa chapi, oh Apina.
Baby fish, he is dancing. Baby fish is dancing. In the water he is swimming away. In the water he is swimming away. Baby fish in the water he is hiding, hiding. Baby fish is dancing, dancing. Mommy fish is calling, calling. Mommy fish looking, looking. Mommy fish is looking all around. Daddy fish is helping, helping, helping. What's fish found him? Baby fish, he is laughing, laughing. Baby fish, parents fish found him, parents fish found him. In the water, splash, splash. Baby fish is dancing. In the water they are jumping, jumping. Daddy fish, mommy fish. Baby fish. Dumelang, welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about traditional food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo tsa setso tsa Setswana. Number 1 traditional food in Botswana is porridge or pap. That is maize meal. And then we have nama, meat. Could be chicken, goat, lamb, beef. And then we have morogo, or should I say merogo, to include different kinds of greens, cabbage included. And then we have madila, and this is your sour cream. And then we have mashi, milk. If there's no milk in Botswana, life is not right. And then we have dinawa. These are your beans. And on some special occasion, you might eat leputi. This could be pumpkin or butternut. I didn't want to add this one on here, but I think people would love pani, which are mopane worms. Oh yeah, before I forget, something that people also eat is bogobe jamabele, which is sorghum meal. Okay, I think I've covered every kind of basic food that you find everywhere in Botswana. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go siame. Goodbye. Mwana wa chapi, mwana wa chapi. Water, but, water, but, water, water, happy, water, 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 oh, water, oh, happy, oh, water, oh, water, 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 happy, water, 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 yeah, water, yeah. These are the alphabets. These are the alphabets. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana.
j, k, o, u, p, r, s, t, u, wo, ye. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. A, B, D, E, F, G, E, J, K, L, O, O, P, R, S, T, K, Z, O, wo, ye. Bongwe, bobedi, boraro, bone, botlhano, borataro, bosupa, boroba bobedi, boroba bongwe, lesome, lesome le bongwe, lesome le bobedi, lesome le boraro, lesome le bone, lesome le botlhano, lesome le borataro, lesome le bosupa, lesome le boroba bobedi, lesome le boroba bongwe, masome a mabedi, masome a mabedi le bongwe, masome a mabedi le bobedi, masome a mabedi le boraro, masome a mabedi le bone, masome a mabedi le botlhano, masome a mabedi le borataro, masome a mabedi le bosupa, masome a mabedi le boroba bobedi, masome a mabedi le boroba bongwe, masome a mararo, masome a mararo le bongwe, masome a mararo le bobedi, masome a mararo le boraro, masome a mararo le bone, masome a mararo le botlhano, masome a mararo le borataro, masome a mararo le bosupa, masome a mararo le boroba bobedi, masome a mararo le boroba bongwe, masome a mane, masome a mane le bongwe, masome a mane le bobedi, masome a mane le boraro, masome a mane le botlhano, masome a mane le borataro, masome a mane le bosupa, masome a mane le boroba bobedi, masome a mane le boroba bongwe, masome a matlhano. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikolobe, kolobe kwa, kolobe fa, gongwe le gongwe kolobe. Oink oink. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikgomo, kgomo kwa, kgomo fa, gongwe le gongwe kgomo. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikoko, koko kwa, koko fa, gongwe le gongwe koko. Kokorokoro. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dipudi, pudi kwa, pudi fa, gongwe le gongwe pudi. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dinku, nku kwa, nku fa, gongwe le gongwe nku.
Tatamolo pule, ona lady polo holo. Tatamolo pule, ona lady polo holo. Polo holo kwa, polo holo fa, polo holo hongwe le hongwe. Tatamolo pule, ona le moraka, mo morakeng wa gagwe, gona le di polo holo. Polo holo fa, polo holo kwa, polo holo gongwe le gongwe. Dumela, tsatsi jeno re tsile go ithuta pina. Kgarametsa mokoro wa gago. Kgarametsa mokoro wa gago. Ka metsetsa nako sentle mo molatswaneng. Sentle, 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 botshelo ke ditoro. Kgarametsa mokoro wa gago. Sentle, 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 sentle mo molatswaneng. Fa o bona kwena o gopole go gola. Okay, now let's try it in English. Let's see if it works. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. If you see a crocodile, don't forget to scream. Okay, you got it. Please sing it over again until you get it. I'll see you next time. Bye. Dumela, welcome back to Tswana class. So, on our Tswana group, somebody posted this question. And it's one of those questions that you don't think of unless somebody asks, especially as a native speaker, because everything seems natural to you. But when somebody's learning your language, they see a lot of things that might confuse or might be interesting. So somebody asked, like, what does tlaga tlaga mean? And I'm assuming that they might have overheard somebody says that, or maybe somebody was saying that in a hurry and they didn't understand, like, yo, what does that mean? So today I have thought of so many things that the word tlaga can mean. This is Tswana from Botswana, so it might mean even more or less in South Africa or Namibia, depending on where you're learning Tswana from or in. So the word tlaga, at first, tlaga. It's used pretty much every day. For first we have tlaga, which means grass. I'm gonna go with that. Tlaga, grass, and tlaga. I'm gonna try also and pay attention to my tone because, like I said, as a native speaker, it's the things that I don't think about. But there's a little bit of a tonal differences here and there. If you can pick it up, that will help you a lot. Tlaga is like grass. Tlaga is like come out or escape. Like for, let's say, a goat. Like the goats are escaping from their kraal or their confinement. Tlaga. Then we have tlaga. Swaranga tlaga, which is like English. Just like work hard but also smart, something like that. Maybe I'll leave a description down below to like further explain it so you can understand. We have tlaga, grass, and then we have tlaga, which is escape, tlaga, which is tlaga, which is like diligently. So and then we have what
And then somebody will say, "Dirang ka matlhagatlhaga," which is like, do it quickly, diligently, if that makes sense. Like I said, it's really difficult for me to explain now as I think about it. But that's basically that. Let me see. And then, is there an animal called tlaga again? I feel like then that'll be complicated. But that's what I can come up with. I do hope it's not making you even more confused. Let me go back again, and this is the last time. Tlaga, that's for grass. Tlaga, that is for escape. Tlaga, which is diligent. Does that make sense? Yeah. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go sia. Salam sentle. Until we meet again next time. Bye. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nteza, nteza. Listen to me. Reza, reza. Listen. Tlakwan, tlakwan. Come here. Nafa, nafa. Sit here. Boela ko morago. Boela ko morago. Go back. Emma gone foo. Emma gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe. Nna fa fatshe. Sit down. Emma ka dinao. Emma ka dinao. Stand on your feet. Didimala. Didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo. Buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone. Lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone. Lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo. Raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo. Tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone. Tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone. Tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Ngwaga o mošwa. Happy New Year. Today we are going to learn 5 most important phrases that you should know when you are starting to speak Setswana.
we are going to learn these phrases in their formal way and informal way. So the number one phrase that you should know when you are starting to speak Setswana or learning to speak Setswana is Dumela. Dumela. Now, Dumela is the formal way of greeting to elderly people or people you don't know, official staff, a group of people. You just say Dumela. Letsogile jang. Letsogile jang. Letsogile jang simply means, how are you? Or direct translation, how did you wake up? Letsogile jang. So this is what you say when you are being formal with whoever you're talking to. Letsogile jang. I feel like I should add that whenever you are addressing elderly people in Botswana, you address them as if you are talking to 2 or more people. So when you are being formal, just make sure that you make your statement or you're addressing that person in a plural manner. The third phrase is Retsogile. Retsogile. Retsogile is another formal way of saying I'm fine or I woke up fine. Batsogile jang ko lapeng. Batsogile jang ko lapeng. Batsogile jang ko lapeng is also another formal way of asking about the family's wellness. How did the family wake up? Or how is the family? I'm also going to remind you that whenever you are addressing somebody young, older than you, depending on your relationship, you don't necessarily have to ask them how do they wake up at home. So keep that in mind. It will save you lots of embarrassment. The number 5 phrase you're going to learn is Badumele. Badumele. Badumele is when you are sending greetings to whoever you're talking to. So you're just gonna say hi to your also say hello to your family. It's a formal way of sending greetings to whoever you're talking to. Now we are going to learn these phrases in their informal way. So number 1 is Dumela. Dumela. Or you can even take it further and say Eta. Or some would even say Ola. So Eta, Ola, Dumela, these are like informal way of greeting people. These are like your age mates, your colleagues that you know personally, your friends. So keep that in mind. Khojwang. Khojwang is how are you? How is it? This is another informal way of asking somebody's wellness. Khojwanda. Khojwang. Shapofel. Shapofela is the informal way. Shapo, you notice the English word. So, ke shapofel. That's how you would say to your age mate. But you don't have to say shapofela to somebody older than you or when you are like in an official meeting. Riketile fela. Riketile fela is like we're chilling. Yeah, we're chilling. It's when somebody's asking, how's your family? Like, yeah, we're chilling, man. Riketi. Oba check it out. Oba check it out. So oba check it out is like, yo, I'm sending your family some greetings. Like, say hi to your family. That's like informal way of sending greetings to your family through your friend. Like, yeah, just check on them, right? So, yeah, we've come to the end of our class. Thank you so much for watching this. Once again, Happy New Year. Ngwaga o mošwa. Go fitlha le kopana mo nakong e tlang. Salang sentle. Go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about 10 most important words in Tswana. Dumela.
Dumela. Hello. Re. Re. Mister. Ma. Ma. Miss or Mrs. A. A. Yes. Nyai. Nyai. No. Twe twe. Twe twe. Please. Siami. Siami. Good. Go siame. Go siame. Okay. Go siame. Go siame. Goodbye. Leboga. Leboga. Thank. Thank you so much for watching this video. Please hit that subscribe button and I'll see you guys on the next video. Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole, tafole, table. Ke na le tafole e tala. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo, setilo, chair. Ke na le setilo se se manobonobo. Ke na le setilo se se manobonobo. I have a comfortable chair. Kopi, kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone, lebone. Lamp. Thuba lebone, thuba lebone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Bolao, bolao. Bed. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. I'm sitting on my bed. Mosamo, mosamo. Pillow. Ke na le mosamo o le mongwe fela. Ke na le mosamo o le mongwe fela. I have one pillow. Kobo, kobo. Blanket. Ke na le kobo e tala. Ke na le kobo e tala. I have a green blanket. Seipone, seipone. Mirror. Ke na le seipone se se tona. Ke na le seipone se se tona. I have a big mirror. Jaanong re mo ntlong ya boapelo. Re mo ntlong ya boapelo. Now we are in the kitchen.
Mongwe le mongwe o ratang tiro a ba apeya. Everybody loves the kitchen. Dijo, dijo, food. Re rata dijo. Re rata dijo. We love food. Metsi, metsi, water. Ke kopa metsi a a nowang. Ke kopa metsi a a nowang. Can I please have drinking water? I'm glad you have made it to the end of this class. Please like and subscribe for more videos. Go fitlhela re kopana gape mo nako e tlang. Go siame. Sala sentle. Don't forget to subscribe and like and comment. Bye. Dumela, welcome back. Last time we talked about greetings and alphabets. Today I just want us to cover greetings and self or someone introduction. Leina la me ke Thato. My name is Thato. Sefane sa me ke Kolia. My last name is Kolia. Leina la gago ke mang? What is your name? Leina la me ke Tshepo. My name is Tshepo. Ke tswa ko Botswana. O tswa kae? Ke tswa ko Afrika Borwa. I'm from South Africa. Awesome! You made it to the end of the lesson. Until we meet again, go siame. Goodbye. Dumela! Welcome back to our Tswana class. My name is Amo. I'm a finance degree holder. Today I'm pleased to teach you about business in Botswana. Kindly listen until the end when I give a tip on how to invest in Botswana. First of all, we are going to learn 6 key vocabulary words. First word is madi, madi, which is money, money, madi, money. The second word is kgwebo, kgwebo, which is business, kgwebo, business. And the third word is tiseletso ya kgwebo, tiseletso ya kgwebo, which is business license, tiseletso ya kgwebo, which is business license. And the fourth word is lekgetho, lekgetho, which is tax. Lekgetho is tax. And the fifth word is kwadisa, kwadisa, which is to register. Kwadisa is to register. And then the last word is thusa, thusa, which is support, support or help, support or help. Now we are going to try and create phrases using those key vocabulary words. First is ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Remember, we were saying madi is money. So in English, now we are saying I need money to start a business. I need money to start a business. The second phrase is ke batla go kwadisa
kgwebo ya me. Ke batla go kwadisa kgwebo ya me. Which simply means I want to register my business. I want to register my business. And then the third one is ke tshwanetse go tsaya teseletso ya kgwebo. Ke tshwanetse go tsaya teseletso ya kgwebo. I have to get a business license. I need to get a business license. I have to get a business license. And then the fourth one is o ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. O ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo, which is, can you tell me the requirements of opening a business? O ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. Can you tell me the requirements of opening a business? The fifth one, ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. Ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. I want information about business tax. I want information about business tax. And the last one is, puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Meaning that, does the government have support programs for new businesses? Does the government have support programs for new businesses? Puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Does the government have support programs for helping new businesses or emerging businesses? Thank you so much. Dumelang ditsala. Welcome back to Tswana Class with Chawada. Today we are going to learn parts of the body. Dikarolo dingwe tsa mmele. Thogo, head. Thogo, head. Matho, eyes. Matho, eyes. Dinko, nose. Dinko, nose. Molomo, mouth. Molomo, mouth. Ditsebe, ears. Ditsebe, ears. Siletu, shin. Siletu, shin. Molala, neck. Molala, neck. Mareta, shoulders. Mareta, shoulders. Diata, hands. Diata, hands. Mangole, knees. Mangole, knees. Minwana, fingers. Minwana, fingers. Mukwata, back. Mukwata, back. Go fitlhela re kopana gape next nako e tang. Till we meet again next time. Thank you. Bye. Re tsile go ithuta Setswana mmogo. We are going to learn Setswana together. Dumela. Hello. Dumela. Hello. O tsogile jang? How are you? Re tsogile. I'm fine. Ke a leboga. Thank you. Now that we have learned how to greet each other, let's move on, shall we?
Tswana or Tswana is a language spoken in southern Africa by about 4.5 million people. It is a Bantu language belonging to the Niger-Congo language family. The following lessons have been designed to suit any new learner in Tswana who has had little or no exposure to Tswana language. I hope you enjoy this class. We have already covered greetings. Remember NBSP, greetings are very important in Tswana. Now let's begin our class. A sound like A in father. B sounds like B in baby. CH sounds like CH in church. D sounds like D in debt. E represents two sounds. E sounds like E in begin. Another E sounds like E in there. FF sounds like F in far. GG sounds like the sound made when you hawk. Aluji. H sounds like H in house. I sounds like E in deep. J sounds like J in Jinjug. K sounds like K in kind. L sounds like L in line. M sounds like M in Minmay. N sounds like N in name. O sounds like O in boat. O represents two sounds. O could sound somewhat like you and put. Another O sounds like O in ought. P sounds like P in pain. P with aspiration sounds like P in peach. R you just rolled the R sound. S sounds like S in Sinzit. T NBSP sounds like T in steak. TH T with aspiration as in take. TL as in cluck. TLH with aspiration as in sclerosis. TSH with aspiration like DS in mats. U sounds like U in root. X and palatal click, that is laterally released as in nx, expressing sympathy. W sounds like W in water. Y sounds like Y in yet. Q V Z. Dumela, welcome back to Tswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile. I am tired. Ke tshwere ke tlala. I am hungry. Ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ke batla go ikhutsa. I want to rest.
Ke go ruta Setswana. Ke go ruta Setswana. I am teaching you Setswana. Bua ka bonya. Bua ka bonya. Speak slowly. Ke a ja. Ke a ja. I am eating. Go nna bosigo. Go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ke kgweetsa koloi. Ke kgweetsa koloi. I am driving a car. Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean. On our last lesson, we talked about introducing yourself or somebody else. Do you remember what we talked about? If not, go back to the last lesson. Dumelang gape. We have already talked about when you are greeting somebody and when you are introducing yourself. What about when you are leaving? How do you say that? Goodbye? Go siame. Go siame means goodbye. You might have heard me saying go siame on our last episode. Ke tla go bona. Ke tla go bona. It means I'll see you soon or just I will see you. Tlhola sentle. Tlhola sentle. It means have a good day or stay well. Ke tla go bona ka moso. Ke tla go bona ka moso. It means I will see you tomorrow. Ke tla go bona kgantele. Ke tla go bona kgantele. It means I will see you later. Well, that's all for today. Go fitlhela re kopana mo nako e tlang. Go siame. Until we meet again, goodbye. Dumelang. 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 O tsogile jang? Nna ke tsogile sentle. Wena o tsogile jang? O tsogile sentle? Oh, ke a leboga. Ke a leboga fa o tsogile sentle. Tsapa, ke batla go tsaya leeto. Nka dirisa eng go tsaya leeto? Nna ke re ke tswa mo toropong ya Francistown, ke batla go ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa eng go tsamaya leeto le le telele bokana? Nka tsamaya ka dinao. Nka ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le mantsi go tsamaya ka dinao. Ke diriseng bicycle. Bicycle. Ke a goroga yang ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le ke a go goroga. Bicycle ka ntia kere. Nka diriseng? Nka dirisa taxi. Tsaya leeto. Ke tswa mo toropong ya Francistown, ke ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa taxi. Mme taxi nka kgona go e duela kana taxi ya go tura. Ke diriseng? Gongwe ga nka dirisa taxi e nngwe. Nka dirisa taxi e nngwe go tsamaya leeto le le kana ke tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Taxi di a tshwana fela, di a go duela madi a tshwana. Akere
Nka dirisa sefofane. Nka dirisa sefofane. Mme ke na madi a a lekaneng gore nka duela sefofane go tswa mo France Sound ke a gabololo. Mme batho ba le bantsi ba kgona go dirisa sefofane go tswa mo Francistown ba ya ko Gaborone. A kere, ebile go a go tsaya nako e khutshwane go tswa mo Francistown wa Gaborone. Metsotso e le 45 fela. Ke diriseng go ya Francistown? Kana ke diriseng go tswa mo Francistown ke ya Gaborone? A nka pagama tonki? Tonki ya kgona go beela pele, ra go tsaya malatsi a le mantsi. Nka dirisa sefofane kana nka dirisa taxi. Mme ga ke sena madi a teng ka tsayeng gape se terena. Nka dirisa terena kere. Terena go tswa mo Francistown ke ya Gaborone ya go tsaya nako e khutshwane, mme gape ga ena go tsaya madi a le mantsi, ga e tlhokana le madi a le mantsi. A kere yaanong ga terena e seyo nka dirisega base go tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Batho ba le bantsi ba dirisa base. Ga o ka dirisa base go tswa Francistown wa Gaborone kana go tswa Maung o ya Gantsi kana go tswa Shakawe o ya Etsha kana go tswa Etsha o ya ko base e siame fela tlhalo. O ka dirisiwa ke batho ba le bantsi, mme bangwe ba na le dikoloi tsa bone tsa malapeng ba kgona go di dirisa. Kere jaanong ke dirise eng tsalame? Ke dirise base kana ke dirise sefofane? Ke rata go dirisa sefofane. Mathata ga ke na madi, ke tshwere 200 pula fela. Nka kopa taxi ke se Gaborone. Madi a ke a tshwere ga a lekana, mme base kana terena di ka nkgorosa. Kere ke a go tsaya terena. Terena, terena, tere. Ka terena seo base ke mehuta ya dipalamo tse re ka di dirisang go tsaya maeto a matelele. Mme fa re tsaya leeto le le khutshwane, ga ke tswa mo lapeng ke ya go tlhola mmata wa me ka ke dirisa eng? A ke tsaya sefofane? Sefofane sa go tsaya nako e telele le ga se tswa se le bofefo go tsweng ga go ya ko mmateng wa me a le kwa ke ya go dirisa ke ya go dirisa maoto. Tsala, dumela tsala. Ke a leboga ditsala tsa me gore le nthusitse gore ke tseye tiriso ya di-bus go tswa mo Francistown ke ya Gaborone. A kere go fitlhela re kopana gape mo nakong e e tlang go siame. Salang sentle ditsala, go siame, go siame. Ditsala, ke batla go tsaya leeto go tswa Francistown ke ya Gaborone. Ke ya go dirisa sefofane. Ke ya go dirisa sefofane. Ke ya go dirisa base. Ke ya go dirisa base. Ke ya go dirisa taxi. Ke ya go dirisa koloi. Ga ke dirise maoto. Ga ke dirise baesekele. Ke ya go dirisa sefofane. Ke ya go dirisa base. Ke ya go dirisa terena.
wa chapi, o apina. Mometse ngoasia, mometse ngoasia. Mwana wa chapi, mwana wa chapi. Mometse ngoaipika ipika. Mwana wa chapi, o apina pina. Mewa chapi o wako wako ah. Opata mwana mwana mwana. Mewa chapi wa leba leba. Rewa chapi wa mutusa tusa. Mwana wa chapi, mwana wa chapi. O ateha, teha. Mwana wa chapi, mwana wa chapi. Batari pamoni, batari pamoni. Mumetsing pacha, pacha. Mwana wa chapi, o apina. Mumetsing batola, tola. Re chapi, me chapi. Mwana chapi. Baby fish, baby fish. He goes in, he goes in. Baby fish, He is dancing, baby fish. is dancing. In the water he is swimming away. In the water he is swimming away. Baby fish, in the water he is hiding, hiding. Baby fish is dancing, dancing. Mommy fish is calling, calling. Mommy fish looking, looking. Mommy fish is looking all around. Daddy fish is helping, helping, helping. Poet's fish found him. Baby fish, He is laughing, laughing. Baby fish, parents fish found him. Parents fish found him. In the water, splash, splash. Baby fish is dancing. In the water they are jumping, jumping. Daddy fish, mommy fish. baby fish. Dumelang, welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about traditional food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo tsa setso tsa Setswana. Number one traditional food in Botswana is porridge or pap. That is maize meal. And then we have nama, meat. Could be chicken, goat, lamb, beef. And then we have morogo, or should I say merogo, to include different kinds of greens, cabbage included. And then we have madila, and this is your sour cream. And then we have mashi, milk. If there's no milk in Botswana, life is not right. And then we have dinawa. These are your beans. And on some special occasion, you might eat leputi. This could be pumpkin or butternut. I didn't want to add this one on here, but I think people would love pani, which are mopane worms. Oh yeah, before I forget, something that people also eat is bogobe jamabele, which is sorghum meal. Okay, I think I've covered every kind of basic food that you find everywhere in Botswana. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go siame. Goodbye. Mwana wa chapi, mwana wa chapi. Water, but, water, but, water, water, happy, water,
water, s, water, s, t, water, t, ta, water, ta, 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 water, t, water, t, t, water, t, ooh, water, ooh, ooh, water, ooh, yeah, water, yeah. These are the alphabets. These are the alphabets. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. A, B, D, E, F, H, I, J, K, L, O, O, P, R, S, T, K, T, U, W, yeah. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. A, B, D, E, F, H, I, J, K, L, O, R, S, T, K, K, T, O, W, yeah. Bongwe, bobedi, boraro, bone, botlhano, borataro, bosupa, boroba bobedi, boroba bongwe, lesome, lesome le bongwe, lesome le bobedi, lesome le boraro, lesome le bone, lesome le botlhano, lesome le borataro, lesome le bosupa, lesome le boroba bobedi, lesome le boroba bongwe, masome a mabedi, masome a mabedi le bongwe, masome a mabedi le bobedi, masome a mabedi le boraro, masome a mabedi le bone, masome a mabedi le botlhano, masome a mabedi le borataro, masome a mabedi le bosupa, masome a mabedi le boroba bobedi, masome a mabedi le boroba bongwe, masome a mararo, masome a mararo le bongwe, masome a mararo le bobedi, masome a mararo le boraro, masome a mararo le bone, masome a mararo le botlhano, masome a mararo le borataro, masome a mararo le bosupa, masome a mararo le boroba bobedi, masome a mararo le boroba bongwe, masome a mane, masome a mane le bongwe, masome a mane le bobedi, masome a mane le boraro, masome a mane le botlhano, masome a mane le borataro, masome a mane le bosupa, masome a mane le boroba bobedi, masome a mane le boroba bongwe, masome a matlhano. Tatamolo pule, o na le moraka, mo morakeng wa gagwe, go na le dikolobe, kolobe kwa, kolobe fa, gongwe le gongwe kolobe, oink oink. Tatamolo pule, o na le moraka, mo morakeng wa gagwe, go na le dikgomo,
kgomo kwa kgomo fa gongwe le gongwe kgomo moo. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikoko. Koko kwa koko fa gongwe le gongwe koko kokorokoro. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dipudi. Pudi kwa pudi fa gongwe le gongwe pudi. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dinku. Nku kwa nku fa gongwe le gongwe nku. Tatamogolo Pule o na le diphologolo. Tatamogolo Pule o na le diphologolo. Phologolo kwa phologolo fa phologolo gongwe le gongwe. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le diphologolo. Phologolo fa phologolo kwa phologolo gongwe le gongwe. Dumela, tsatsi jano re tsile go ithuta pina. Kgarametsa mokoro wa gago. Kgarametsa mokoro wa gago, ka metsetsa nako sentle mo molatswaneng. Sentle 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 botshelo ke ditoro. Kgarametsa mokoro wa gago, sentle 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 mo molatswaneng. Fa o bona kwena o gopole go gola. Okay, now let's try it in English. Let's see if it works. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. If you see a crocodile, don't forget to scream. Okay, you got it. Please sing it over again until you get it. I'll see you next time. Bye. Dumela, welcome back to Tswana class. So, on our Tswana group, somebody posted this question. And it's one of those questions that you don't think of unless somebody asks, especially as a native speaker, because everything seems natural to you. But when somebody's learning your language, they see a lot of things that might confuse or might be interesting. So somebody asked, like, what does tlhaga tlhaga mean? And I'm assuming that they might have overheard somebody says that, or maybe somebody was saying that in a hurry and they didn't understand, like, yo, what does that mean? So today I have thought of so many things that the word tlhaga can mean. This is Tswana from Botswana, so it might mean even more or less in South Africa or Namibia, depending on where you're learning Tswana from or in. So the word tlhaga, at first, tlhaga, it's used pretty much every day. For first we have tlhaga, which means grass. I'm gonna go with that. Tlhaga, grass, and tlhaga. I'm gonna try also and pay attention to my tone, because like I said, as a native speaker, it's the things that, you know, I don't think about, but there's a little bit of a tonal differences here and there. If you can pick it up, that will help you a lot. Tlhaga is like grass. Tlhaga is like come out or escape, like for, let's say, a goat. It's like the goats are escaping from their crawl or their confinement.
Tlhaga. Then we have tlhaga. Tshwarang ka tlhaga, which is like English. Just like work hard but also smart, something like that. Maybe I'll leave a description down below to know to like further explain it so you can understand. We have tlhaga, grass, and then we have tlhaga or tlhaga, which is escape. Tlhaga, which is which is like diligently. So, and then we have what? And then somebody will say, dirang ka matlhaga, which is like, do it quickly, diligently, if that makes sense. Like I said, it's really difficult for me to explain now as I think about it. But that's basically that. Let me see. Tlhaga. And then, is there an animal called tlhaga again? I feel like then that'll be complicated. But that's what I can come up with. I do hope it's not making you even more confused. Let me go back again, and this is the last time. Tlhaga, that's for grass. Tlhaga, that is for escape. Tlhaga, which is diligent. Does that make sense? Yeah. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go sia. Salam sen. Until we meet again next time. Bye. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nthetsa. Nthetsa. Listen to me. Reetsa. Reetsa. Listen. Tlakwana. Tlakwana. Come here. Nafa. Nafa. Sit here. Boela ko morago. Boela ko morago. Go back. Ema gone foo. Ema gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe. Nna fa fatshe. Sit down. Ema ka dinao. Ema ka dinao. Stand on your feet. Didimala. Didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo. Buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone. Lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone. Lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo. Raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo. Tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone. Tima le bone. Turn off the light.
Tuba lebone. Tuba lebone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Ngwaga o mošwa. Happy New Year. Today we are going to learn 5 most important phrases that you should know when you are starting to speak Setswana. We are going to learn these phrases in their formal way and informal way. So the number 1 phrase that you should know when you are starting to speak Setswana or learning to speak Setswana is Dumelang. Dumelang. Now, Dumelang is the formal way of greeting to elderly people or people you don't know, official staff, a group of people. You just say Dumelang. Le tsogile jang? Le tsogile jang? Le tsogile jang simply means how are you, or direct translation, how did you wake up? Le tsogile jang. So this is what you say when you are being formal with whoever you're talking to. Le tsogile jang. I feel like I should add that whenever you are addressing elderly people in Botswana, you address them as if you are talking to 2 or more people. So when you are being formal, just make sure that you make your statement, or you're addressing that person in a plural manner. The third phrase is re tsogile. Re tsogile. Re tsogile is another formal way of saying I'm fine or I woke up fine. Ba tsogile jang ko lapeng. Ba tsogile jang ko lapeng. Ba tsogile jang ko lapeng is also another formal way of asking about the family's wellness. How did the family wake up? Or how is the family? I'm also going to remind you that whenever you are addressing somebody young, older than you, depending on your relationship, you don't necessarily have to ask them how do they wake up at home. So keep that in mind. It will save you lots of embarrassment. The number 5 phrase you're going to learn is badumele. Badumele. Badumele is when you are sending greetings to whoever you're talking to. So you're just gonna say hi to your, also say hello to your family. It's a formal way of sending greetings to whoever you're talking to. Now we are going to learn these phrases in their informal way. So number 1 is dumela. Dumela. Or you can even take it further and say eta. Or some would even say hola. So eta, hola, dumela, these are like informal way of greeting people. These are like your age mates, your colleagues that you know personally, your friends. So keep that in mind. Go jwang. Go jwang is how are you? How is it? This is another informal way of asking somebody's wellness. Go jwang da. Go jwang. Shapofel. Shapofela is the informal way. Shapo, you notice the English word. So, ke shapofel. That's how you would say to your age mate. But you don't have to say shapofela to somebody older than you or when you are like in an official meeting. Riketile fela. Riketile fela is like we're chilling. Yeah, we're chilling. It's when somebody's asking, how's your family? Like, yeah,
we're chilling, man. Ligeti. Over check it out. Over check it out. So over check it out is like, yo, I'm sending your family some greetings. Like, say hi to your family. That's like informal way of saying sending greetings to your family through your friend. Like, yeah, just check on them, right? So yeah, we've come to the end of our class. Thank you so much for watching this. Once again, Happy New Year. Ngwaga o mošwa. Go fitlha le kopana mo nakong e e tlang. Salang sentle. Go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about 10 most important words in Tswana. Dumela. Dumela. Hello. Re. Re. Mister. Ma. Ma. Miss or Mrs. A. A. Yes. Nyai. Nyai. No. Tswe tswe. Tswe tswe. Please. Siame. Siame. Good. Go siame. Go siame. Okay. Go siame. Go siame. Goodbye. Leboga. Leboga. Thank. Thank you so much for watching this video. Please hit that subscribe button and I'll see you guys on the next video. Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole. Tafole. Table. Ke na le tafole e tala. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo. Setilo. Chair. Ke na le setilo se se manobonobo. Ke na le setilo se se manobonobo. I have a comfortable chair. Kopi. Kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone. Lebone. Lamp. Thuba lebone. Thuba lebone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Bolao. Bolao. Bed. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. I'm sitting on my bed. Mosamo. Mosamo. Pillow. Ke na le mosamo o le mongwe fela. Ke na le mosamo o le mongwe fela.
I have one pillow. Kobo, kobo, blanket. Ke na le kobo e tala. Ke na le kobo e tala. I have a green blanket. Sipone, sipone. Mirror. Ke na le seipone se se tona. Ke na le seipone se se tona. I have a big mirror. Jaanong re mo ntlong ya boapelo. Re mo ntlong ya boapelo. Now we are in the kitchen. Mongwe le mongwe o rata ntlo ya boapelo. Everybody loves the kitchen. Dijo, dijo, food. Re rata dijo. Re rata dijo. We love food. Metsi, metsi, water. Ke kopa metsi a a nowang. Ke kopa metsi a a nowang. Can I please have drinking water? I'm glad you have made it to the end of this class. Please like and subscribe for more videos. Go fitlhela re kopana gape mo nako e tlang. Go siame. Sala sentle. Don't forget to subscribe and like and comment. Bye. Dumela, welcome back. Last time we talked about greetings and alphabets. Today I just want us to cover greetings and self or someone introduction. Leina la me ke Thato. My name is Thato. Sefane sa me ke Kolia. My last name is Kolia. Leina la gago ke mang? What is your name? Leina la me ke Tshepo. My name is Tshepo. Ke tswa ko Botswana. O tswa kae? Ke tswa ko Afrika Borwa. I'm from South Africa. Awesome! You made it to the end of the lesson. Until we meet again, go siame. Goodbye. Dumela! Welcome back to our Tswana class. My name is Amo. I'm a finance degree holder. Today I'm pleased to teach you about business in Botswana. Kindly listen until the end when I give a tip on how to invest in Botswana. First of all, we are going to learn 6 key vocabulary words. First word is madi, madi, which is money, money, madi, money. The second word is kgwebo, kgwebo, which is business, kgwebo, business. And the third word is tiseletso ya kgwebo, tiseletso ya kgwebo, which is business license, tiseletso ya kgwebo, which is business license. And the fourth word is lekgetho, lekgetho, which is tax. Lekgetho is tax. And the fifth word is kwadisa, kwadisa,
which is to register. Kwadisa is to register. And then the last word is thusa. Thusa, which is support. Support or help. Support or help. Now we are going to try and create phrases using those key vocabulary words. First is ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Remember, we were saying madi is money. So in English, now we are saying I need money to start a business. I need money to start a business. The second phrase is ke batla go kwadisa kgwebo ya me. Ke batla go kwadisa kgwebo ya me, which simply means I want to register my business. I want to register my business. And then the third one is ke tshwanetse go tsaya teseletso ya kgwebo. Ke tshwanetse go tsaya teseletso ya kgwebo. I have to get a business license. I need to get a business license. I have to get a business license. And then the fourth one is a o ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. A o ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo, which is, can you tell me the requirements of opening a business? A o ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. Can you tell me the requirements of opening a business? The fifth one, ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. Ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. I want information about business tax. I want information about business tax. And the last one is a puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. A puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Meaning that, does the government have support programs for new businesses? Does the government have support programs for new businesses? A puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Does the government have support programs for helping new businesses or emerging businesses? Thank you so much. Dumelang ditsala. Welcome back to Tswana Class with Chawada. Today we are going to learn parts of the body. Dikarolo dingwe tsa mmele. Thogo, head. Thogo, head. Matho, eyes. Matho, eyes. Dinko, nose. Dinko, nose. Molomo, mouth. Molomo, mouth. Ditsebe, ears. Ditsebe, ears. Seledu, shin. Seledu, shin. Molala, neck. Molala, neck. Mareta, shoulders. Mareta, shoulders. Diata, hands. Diata, hands. Mangole, knees. Mangole, knees. Minwana, fingers. Minwana, fingers. Mukwata, back. Mukwata, back. Go fitlhela re kopana gape next nako e tang.
Till we meet again next time. Thank you. Bye. Re tsile go ithuta Setswana mmogo. We are going to learn Setswana together. Dumelang. Hello. Dumela. Hello. O tsogile jang? How are you? Re tsogile. I'm fine. Ke a leboga. Thank you. Now that we have learned how to greet each other, let's move on, shall we? Tswana or Tswana is a language spoken in southern Africa by about 4.5 million people. It is a Bantu language belonging to the Niger-Congo language family. The following lessons have been designed to suit any new learner in Tswana who has had little or no exposure to Tswana language. I hope you enjoy this class. We have already covered greetings. Remember NBSP, greetings are very important in Tswana. Now let's begin our class. A sound like A in father. B sounds like B in baby. CH sounds like CH in church. D sounds like D in debt. E represents two sounds. E sounds like E in begin. Another E sounds like E in there. FF sounds like F in far. GG sounds like the sound made when you hawk. Aluji. H sounds like H in house. I sounds like E in deep. J sounds like J in Jinjug. K sounds like K in kind. L sounds like L in line. M sounds like M in Minmay. N sounds like N in name. O sounds like O in boat. O represents two sounds. O could sound somewhat like you and put. Another O sounds like O in ought. P sounds like P in pain. P with aspiration sounds like P in peach. R you just roll the R sound. S sounds like S in Sinzit. T NBSP sounds like T in steak. TH T with aspiration as in take. TL as in cluck. TLH with aspiration as in sclerosis. TSH with aspiration like DS in mats. U sounds like U in root. X and palatal click, that is laterally released as in nx, expressing sympathy. W sounds like W in water. Y sounds like Y in yet. Q
V. Z. Dumela, welcome back to Tswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile, ke lapile. I am tired. Ke tshwerwe ke tlala, ke tshwerwe ke tlala. I am hungry. Ke ya Kasane, ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ke batla go ikhutsa, ke batla go ikhutsa. I want to rest. Ke go ruta Setswana, ke go ruta Setswana. I am teaching you Setswana. Bua ka bonya, bua ka bonya. Speak slowly. Ke a ja, ke a ja. I am eating. Go nna bosigo, go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ke kgweetsa koloi, ke kgweetsa koloi. I am driving a car. Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean. On our last lesson, we talked about introducing yourself or somebody else. Do you remember what we talked about? If not, go back to the last lesson. Dumelang gape. We have already talked about when you are greeting somebody and when you are introducing yourself. What about when you are leaving? How do you say that? Goodbye? Go siame. Go siame means goodbye. You might have heard me saying go siame on our last episode. Ke tla go bona. Ke tla go bona. It means I'll see you soon or just I will see you. Tlhola sentle. Tlhola sentle. It means have a good day or stay well. Ke tla go bona ka moso. Ke tla go bona ka moso. It means I will see you tomorrow. Ke tla go bona kgantele. Ke tla go bona kgantele. It means I will see you later. Well, that's all for today. Go fitlhela re kopana mo nako e tlang. Go siame. Until we meet again, goodbye. Dumela. Dumelang. Dumela. Dumela. Dumelang. O tsogile jang? Nna ke tsogile sentle. Wena o tsogile jang? O tsogile sentle? Oh, ke a leboga. Ke a leboga fa o tsogile sentle. Tsala, ke batla go tsaya leeto. Nka dirisa eng go tsaya leeto? Nna ke re ke tswa mo toropong ya Francistown, ke batla go ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa eng go tsamaya leeto le le telele bokana? Nka tsamaya ka dinao. Nka ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le mantsi go tsamaya ka dinao. Ke diriseng bicycle.
baesekele ke a goroga yang ke lapile ke a go tsamaya letsale ke a go goroga baesekele ka ntia kere nka dirisa eng nka dirisa taxi tsaya leeto ke tswa mo toropong ya Francistown ke ya ko toropong ya Gaborone nka dirisa taxi mme taxi nka kgona go e duela kana taxi ya go tura ke dirise gongwe ga nka dirisa taxi e nngwe nka dirisa taxi e nngwe go tsamaya leeto le lekana ke tswa mo Francistown ke ya Gaborone taxi di a tshwana fela di a go duela madi a tshwana a kere nka dirisa sefofane ka dirisa sefofane mme ke na madi a lekaneng gore nka duela sefofane go tswa mo Francistown ke ya Gaborone mme batho ba le bantsi ba kgona go dirisa sefofane go tswa mo Francistown ba ya ko Gaborone a kere ebile go a go tsaya nako e khutshwane go tswa mo Francistown wa Gaborone metsotso e le 45 fela ke diriseng go ya Francistown kana ke diriseng go tswa mo Francistown ke ya Gaborone a nka pagama tonki tonki ya kgona go beela pele ra go tsaya malatsi a le mantsi nka dirisa sefofane kana nka dirisa taxi mme ga ke sena madi a teng ka tsayeng gape se terena nka dirisa terena kere terena go tswa mo Francistown ke ya Gaborone ya go tsaya nako e khutshwane mme gape ga ena go tsaya madi a le mantsi ga e tlhokana le madi a le mantsi a kere yaanong ga terena e seyo nka dirisega base go tswa mo Francistown ke ya Gaborone batho ba le bantsi ba dirisa base ga o ka dirisa base go tswa Francistown wa Gaborone kana go tswa Maung o ya gantsi kana go tswa Shakawe o ya Etsha kana go tswa Etsha o ya ko base e siame fela tlhalo o ka dirisiwa ke batho ba le bantsi mme bangwe ba na le dikoloi tsa bone tsa malapeng ba kgona go di dirisa kere jaanong ke dirise eng tsalana ke dirisa base kana ke dirisa sefofane ke rata go dirisa sefofane mathata ga ke na madi ke tshwere $200 fela nka kopa taxi ke se Gaborone madi a ke a tshwere ga a lekana mme base kana terena di ka nkgorosa kere ke a go tsaya terena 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 tere ka terena seo base ke mehuta ya dipalamo tse re ka di dirisang go tsaya maeto a matelele mme fa re tsaya leeto le lokhutshwane ga ke tswa mo lapeng ke ya go tlhola mmata wa me ka ke dirisa eng a ke tsaya sefofane sefofane sa go tsaya nako e telele le ga se tswa se le bofefo go tsweng ga go ya ko mmateng wa me a le kwa ke ya go dirisa ke ya go dirisa maoto tsala dumela tsala ke a leboga ditsala tsa me gore ba le nthusitse gore ke tseye tiriso ya dibus go tswa mo Francistown ke ya Gaborone a kere go fitlhela re kopana gape mo nakong e e tlang go siame salang sentle ditsala go siame ditsala ke batla go tsala to go tswa Francistown ke ya Gaborone ke ya go dirisa sefofane ke ya go dirisa sefofane
koloi, koloi, koloi. Ga ke dirise maoto, maoto, maoto. Ga ke dirise baesekele, baesekele, baesekele. Ke a go dirisa sefofane, sefofane, sefofane. Ke a go dirisa base, base, base. Ke a go dirisa terena, terena, terena. Mwana wa chapi, mwana wa chapi, o atena, o atena. Mwana wa chapi, o apina, mwana wa chapi, o apina. Mometse ngoasia, mometse ngoasia. Mwana wa chapi, mwana wa chapi, mometse ngoaipika ipika. Mwana wa chapi, o apina pina. Mewa chapi o wako wako ah. Upata mwana mwana mwana. Mewa chapi wa leba leba. Rewa chapi wa mutusa tusa. Mwana wa chapi, mwana wa chapi, o ateha, teha. Mwana wa chapi, mwana wa chapi. Matari pamoni, matari pamoni. Mumetsing pacha, pacha. Mwana wa chapi, o apina. Mumetsing ba chola, chola. Re chapi, me chapi. Mwana chapi. Baby fish, baby fish. He goes in, he goes in. Baby fish, He is dancing, baby fish. is dancing. In the water he is swimming away. In the water he is swimming away. Baby fish, baby fish. In the water he is hiding, hiding. Baby fish is dancing, dancing. Mommy fish is calling, calling. Mommy fish looking, looking. Mommy fish is looking all around. Daddy fish is helping, helping, helping. Poet's fish found him. Baby fish, Baby fish, he is laughing, laughing. Baby fish, baby fish. Parents fish found him, parents fish found him. In the water, splash, splash. Baby fish is dancing. In the water they are jumping, jumping. Daddy fish, mommy fish. baby fish. Dumelang, welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about traditional food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo tsa setso tsa Setswana. Number one traditional food in Botswana is palichi or pap. That is maize meal. And then we have nama, meat. Could be chicken, goat, lamb, beef. And then we have morogo, or should I say mirogo, to include different kinds of greens, cabbage included. And then we have madila, and this is your sour cream. And then we have mashi, milk. If there's no milk in Botswana, life is not right. And then we have dinawa,
dinawa. These are your beans. And on some special occasion, you might eat leputi. Leputi. This could be pumpkin or butternut. I didn't want to add this one on here, but I think people would love pani, which are mopane worms. Oh yeah, before I forget, something that people also eat is bohobe jamabele, which is sorghum meal. Okay, I think I've covered every kind of basic food that you'll find everywhere in Botswana. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go siame. Goodbye. Mwana wa chapi, mwana wa chapi. Water, but, water, but, water, water, happy, water, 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 oh, water, oh, happy, oh, water, oh, water, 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 happy, water, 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 yeah, water, yeah. These are the alphabets. These are the alphabets. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. A, B, D, E, F, I, J, K, L, O, U, P, R, S, T, U, W, yeah. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. A, B, D, E, F, I, J, K, L, O, R, S, T, Z, O, yeah. Bongwe, bobedi, boraro, bone, botlhano, borataro, bosupa, boroba bobedi, boroba bongwe, lesome, lesome le bongwe, lesome le bobedi, lesome le boraro, lesome le bone, lesome le botlhano, lesome le borataro, lesome le bosupa, lesome le boroba bobedi, lesome le boroba bongwe, masome a mabedi, masome a mabedi le bongwe, masome a mabedi le bobedi, masome a mabedi le boraro, masome a mabedi le bone, masome a mabedi le botlhano, masome a mabedi le borataro, masome a mabedi le bosupa, masome a mabedi le boroba bobedi, masome a mabedi
mabedi le boroba bongwe masome a mararo le bongwe masome a mararo le bobedi masome a mararo le boraro masome a mararo le bone masome a mararo le botlhano masome a mararo le borataro masome a mararo le bosupa masome a mararo le boroba bobedi masome a mararo le boroba bongwe masome a mane le bongwe masome a mane le bobedi masome a mane le boraro masome a mane le botlhano masome a mane le borataro masome a mane le bosupa masome a mane le boroba bobedi masome a mane le boroba bongwe masome a matlhano. Tatamogolo pule o na le moraka mo morakeng wa gagwe go na le dikolobe kolobe kwa kolobe fa gongwe le gongwe kolobe oink oink. Tatamogolo pule o na le moraka mo morakeng wa gagwe go na le dikgomo kgomo kwa kgomo fa gongwe le gongwe kgomo. Tatamogolo pule o na le moraka mo morakeng wa gagwe go na le dikoko koko kwa koko fa gongwe le gongwe koko kokorokoro. Tatamogolo pule o na le moraka mo morakeng wa gagwe go na le dipudi pudi kwa pudi fa gongwe le gongwe pudi. Tatamogolo pule o na le moraka mo morakeng wa gagwe go na le dinku nku kwa nku fa gongwe le gongwe nku. Tatamogolo pule o na le diphologolo tatamogolo pule o na le diphologolo phologolo kwa phologolo fa phologolo gongwe le gongwe. Tatamogolo pule o na le moraka mo morakeng wa gagwe go na le diphologolo phologolo fa phologolo kwa phologolo gongwe le gongwe. Dumela, tsatsi jeno re tsile go ithuta pina. Kgarametsa mokoro wa gago. Kgarametsa mokoro wa gago. Ka metsetsa nako sentle mo molatswaneng. Sentle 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 botshelo ke ditoro. Kgarametsa mokoro wa gago. Sentle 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 mo molatswaneng. Fa o bona kwena o okay, now let's try it in English. Let's see if it works. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. If you see a crocodile, don't forget to scream. Okay, you got it. Please sing it over again until you get it. I'll see you next time. Bye. Dumela, welcome back to Tswana class. So, on our Tswana group, somebody posted this question. And it's one of those questions that you don't think of unless somebody asks, especially as a native speaker, because everything seems natural to you. But when somebody's learning your language, they see a lot of things that might confuse or might be interesting. So somebody asked, like, what does tlhaga tlhaga mean?
And I'm assuming that they might have overheard somebody says that, or maybe somebody was saying that in a hurry and they didn't understand. Like, yo, what does that mean? So today I have thought of so many things that the word tlhaga can mean. This is Tswana from Botswana, so it might mean even more or less in South Africa or Namibia, depending on where you're learning Tswana from or in. So the word tlhaga, at first, tlhaga, it's used pretty much every day. For first, we have tlhaga, which means grass. I'm going to go with that. Tlhaga, grass, and tlhaga. I'm going to try also and pay attention to my tone because, like I said, as a native speaker, it's the things that, I don't think about. But there's a little bit of a tonal differences here and there. If you can pick it up, that will help you a lot. Tlhaga is like grass. Tlhaga is like come out or escape. Like for, let's say, a goat. It's like the goats are escaping from their crawl or their confinement. Tlhaga. Then we have tlhaga. Tshwarang ka tlhaga, which is like English. Just like work hard but also smart, something like that. Maybe I'll leave a description down below to like further explain it so you can understand. We have tlhaga, grass, and then we have tlhaga, which is escape, tlhaga, which is tlhaga, which is like diligently. So, and then we have what? And then somebody will say, dirang ka matlhaga, which is like, do it quickly, diligently, if that makes sense. Like I said, it's really difficult for me to explain now as I think about it. But that's basically that. Let me see. Tlhaga. And then, is there an animal called tlhaga again? I feel like then that'll be complicated. But that's what I can come up with. I do hope it's not making you even more confused. Let me go back again, and this is the last time. Tlhaga, that's for grass. Tlhaga, that is for escape. Tlhaga, which is diligent. Does that make sense? Yeah. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go siame. Salam sen. Until we meet again next time. Bye. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nthetsa. Listen to me. Reetsa. Listen. Tlakwana. Come here. Nafa. Sit here. Boela ko morago. Go back.
Emma Honefo. Emma Honefo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe. Nna fa fatshe. Sit down. Emma ka dinao. Emma ka dinao. Stand on your feet. Didimala. Didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo. Buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone. Lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone. Lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo. Raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo. Tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone. Tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone. Tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Ngwaga o mošwa. Happy New Year. Today we are going to learn 5 most important phrases that you should know when you are starting to speak Setswana. We are going to learn these phrases in their formal way and informal way. So the number 1 phrase that you should know when you are starting to speak Setswana or learning to speak Setswana is Dumelang. Dumelang. Now, Dumelang is the formal way of greeting to elderly people or people you don't know, official staff, a group of people. You just say Dumelang. Le tsogile jang. Le tsogile jang. Le tsogile jang simply means how are you, or direct translation, how did you wake up? Le tsogile jang. So this is what you say when you are being formal with whoever you're talking to. Le tsogile jang. I feel like I should add that whenever you are addressing elderly people in Botswana, you address them as if you are talking to 2 or more people. So when you are being formal, just make sure that you make your statement, or you're addressing that person in a plural manner. The third phrase is re tsogile. Re tsogile. Re tsogile is another formal way of saying I'm fine or I woke up fine. Ba tsogile jang ko lapeng. Ba tsogile jang ko lapeng. Ba tsogile jang ko lapeng is also another formal way of asking about the family's wellness. How did the family wake up? Or how is the family? I'm also going to remind you that whenever you are addressing somebody young, older than you, depending on your relationship, you don't necessarily have to ask them how do they wake up at home. So keep that in mind. It will save you lots of embarrassment. The number 5 phrase you're going to learn is badumele. Badumele.
But dumela is when you are sending greetings to whoever you're talking to. So you're just gonna say hi to your also say hello to your family. It's a formal way of sending greetings to whoever you're talking to. Now we are going to learn these phrases in their informal way. So number one is dumela, dumela. Or you can even take it further and say eta. Or some would even say hola. So eta, hola, dumela, these are like informal way of greeting people. These are like your age mates, your colleagues that you know personally, your friends. So keep that in mind. Go jwang. Go jwang is how are you? How is it? This is another informal way of asking somebody's wellness. Go jwang da. Go jwang. Shapofel. Shapofela is the informal way. Shapo, you notice an English word. So, ke shapofel. That's how you would say to your age mate. But you don't have to say shapofela to somebody older than you or when you are like in an official meeting. Riketile fela. Riketile fela is like we're chilling. Yeah, we're chilling. It's when somebody's asking, how's your family? Like, yeah, we're chilling, man. Riketi. Oba check it out. Oba check it out. So oba check it out is like, yo, I'm sending your family some greetings. Like, say hi to your family. That's like informal way of sending greetings to your family through your friend. Like, yeah, just check on them, right? So yeah, we've come to the end of our class. Thank you so much for watching this. Once again, Happy New Year. Ngwaga o mošwa. Go fitlha le kopana mo nakong e tlang. Salang sentle. Go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about 10 most important words in Tswana. Dumela. Dumela. Hello. Re. Re. Mister. Ma. Ma. Miss or Mrs. A. Yes. Nyai. Nyai. No. Tswe tswe. Tswe tswe. Please. Siame. Siame. Good. Go siame. Go siame. Okay. Go siame. Go siame. Goodbye. Leboga. Leboga. Thank. Thank you so much for watching this video. Please hit that subscribe button and I'll see you guys on the next video. Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole. Tafole. Table. Ke na le tafole e tala. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo.
setilo, chair. Ke na le setilo se se manobono. Ke na le setilo se se manobono. I have a comfortable chair. Kopi. Kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone. Lebone. Lamp. Thuba lebone. Thuba lebone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Bolao. Bolao. Bed. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. I'm sitting on my bed. Mosamo. Mosamo. Pillow. Ke na le mosamo o le mongwe fela. Ke na le mosamo o le mongwe fela. I have one pillow. Kobo. Kobo. Blanket. Ke na le kobo e tala. Ke na le kobo e tala. I have a green blanket. Seipone. Seipone. Mirror. Ke na le seipone se se tona. Ke na le seipone se se tona. I have a big mirror. Jaanong re mo ntlong ya boapelo. Re mo ntlong ya boapelo. Now we are in the kitchen. Mongwe le mongwe o rata ntlo ya boapelo. Everybody loves the kitchen. Dijo. Dijo. Food. Re rata dijo. Re rata dijo. We love food. Metsi. Metsi. Water. Ke kopa metsi a a nowang. Ke kopa metsi a a nowang. Can I please have drinking water? I'm glad you have made it to the end of this class. Please like and subscribe for more videos. Go fitlhela re kopana gape mo nako e tlang. Go siame. Sala sentle. Don't forget to subscribe and like and comment. Bye. Dumela, welcome back. Last time we talked about greetings and alphabets. Today I just want us to cover greetings and self or someone introduction. Leina la me ke Thato. My name is Thato. Sefane sa me ke Kolia. My last name is Kolia. Leina la gago ke mang? What is your name? Leina la me ke Tshepo. My name is Tshepo. Ke tswa ko Botswana. O tswa kae?
Ke tswa ko Afrika Borwa. I'm from South Africa. Awesome! You made it to the end of the lesson. Until we meet again, Hosiam. Goodbye. Dumelang. Welcome back to our Tswana class. My name is Amo. I'm a finance degree holder. Today, I'm pleased to teach you about business in Botswana. Kindly listen until the end when I give a tip on how to invest in Botswana. First of all, we are going to learn 6 key vocabulary words. First word is madi, madi, which is money, money, madi, money. The second word is kgwebo, kgwebo, which is business, kgwebo, business. And the third word is tiseletso ya kgwebo, tiseletso ya kgwebo, which is business license, tiseletso ya kgwebo, which is business license. And the fourth word is lekgetho, lekgetho, which is tax. Lekgetho is tax. And the fifth word is kwadisa, kwadisa, which is to register. Kwadisa is to register. And then the last word is thusa, thusa, which is support, support or help, support or help. Now we are going to try and create phrases using those key vocabulary words. First is ke tlhoka madi go simolola kgwebo, ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Remember, we were saying madi is money. So in English, now we are saying I need money to start a business. I need money to start a business. The second phrase is ke batla go kwadisa kgwebo ya me, ke batla go kwadisa kgwebo ya me, which simply means I want to register my business. I want to register my business. And then the third one is ke tshwanetse go tsaya tiseletso ya kgwebo, ke tshwanetse go tsaya tiseletso ya kgwebo. I have to get a business license. I need to get a business license. I have to get a business license. And then the fourth one is o ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. O ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo, which is, can you tell me the requirements of opening a business? O ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. Can you tell me the requirements of opening a business? The fifth one, ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. Ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. I want information about business tax. I want information about business tax. And the last one is puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Meaning that, does the government have support programs for new businesses? Does the government have support programs for new businesses? Puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Does the government have support programs for helping new businesses or emerging businesses? Thank you so much. Dumelang ditsala.
Welcome back to Setswana Class with Chawada. Today we are going to learn parts of the body. Dikarolo dingwe tsa mmele. Tlhogo, head. Tlhogo, head. Matho, eyes. Matho, eyes. Dinko, nose. Dinko, nose. Molomo, mouth. Molomo, mouth. Ditsebe, ears. Ditsebe, ears. Seledu, shin. Seledu, shin. Molala, neck. Molala, neck. Mareta, shoulders. Mareta, shoulders. Diata, hands. Diata, hands. Mangole, knees. Mangole, knees. Minwana, fingers. Minwana, fingers. Mukwata, back. Mukwata, back. Go fitlhela re kopana gape next nako e tang. Till we meet again next time. Thank you. Bye. Re tsile go ithuta Setswana mmogo. We are going to learn Setswana together. Dumelang. Hello. Dumela. Hello. O tsogile jang? How are you? Re tsogile. I'm fine. Ke a leboga. Thank you. Now that we have learned how to greet each other, let's move on, shall we? Tswana or Tswana is a language spoken in southern Africa by about 4.5 million people. It is a Bantu language belonging to the Niger-Congo language family. The following lessons have been designed to suit any new learner in Tswana who has had little or no exposure to Tswana language. I hope you enjoy this class. We have already covered greetings. Remember NBSP, greetings are very important in Tswana. Now let's begin our class. A sound like A in father. B sounds like B in baby. CH sounds like CH in church. D sounds like D in debt. E represents two sounds. E sounds like E in begin. Another E sounds like E in there. FF sounds like F in far. GG sounds like the sound made when you hawk. Aluji. H sounds like H in house. I sounds like E in deep. J sounds like J in Jinjug. K sounds like K in kind. L sounds like L in line. M sounds like M in Minmay. N sounds like N in name. O sounds like O in boat. O
represents two sounds. O could sound somewhat like you and put. Another O who sounds like O in odd. P sounds like P in pain. PH P with aspiration sounds like P in peach. R you just roll the R sound. S sounds like S in Sinza. T NBSP sounds like T in steak. TH T with aspiration as in take. TL as in cluck. DLH with aspiration as in sclerosis. TSH with aspiration like DS in mats. U sounds like U in root. X and palatal click, that is laterally released as in nx, expressing sympathy. W sounds like W in water. Y sounds like Y in yet. Q V Z. Dumela, welcome back to Tswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile. I am tired. Ke tshwerwe ke tlala. I am hungry. Ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ke batla go ikhutsa. I want to rest. Ke go ruta Setswana. I am teaching you Setswana. Bua ka bonya. Speak slowly. Ke a ja. I am eating. Go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ke kgweetsa koloi. I am driving a car. Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean. On our last lesson, we talked about introducing yourself or somebody else. Do you remember what we talked about? If not, go back to the last lesson. Dumelang gape. We have already talked about when you are greeting somebody and when you are introducing yourself. What about when you are leaving? How do you say that? Goodbye? Go siame means goodbye. You might have heard me saying go siame on our last episode. Ke tla go bona. It means I'll see you soon or just I will see you. Tlhola sentle. It means have a good day or stay well. Ke tla go bona kamoso.
Ke tla go bona kamoso. It means I will see you tomorrow. Ke tla go bona kgantele. Ke tla go bona kgantele. It means I will see you later. Well, that's all for today. Go fitlhela re kopana mo nako e e tlang. Go siame. Until we meet again, goodbye. Dumelang. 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 O tsogile jang? Nna ke tsogile sentle. Wena o tsogile jang? O tsogile sentle? Oh, ke a leboga. Ke a leboga fa o tsogile sentle. Tsala, ke batla go tsaya leeto. Nka dirisa eng go tsaya leeto? Nna ke re ke tswa mo toropong ya Francistown, ke batla go ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa eng go tsamaya leeto le le telele bokana? Nka tsamaya ka dinao. Go ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le mantsi go tsamaya ka dinao. Ke diriseng bicycle. Bicycle. Ke a goroga jang ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le ke a go goroga. Bicycle e ka ntia kere. Nka diriseng? Nka dirisa taxi. Tsaya leeto. Ke tswa mo toropong ya Francistown, ke ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa taxi. Mme taxi nka kgona go e duela, ke na taxi ya go tura. Ke diriseng? Gongwe ga nka dirisa taxi e nngwe. Nka dirisa taxi e nngwe go tsamaya leeto le le kana ke tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Taxi di a tshwana fela, di a go duela madi a tshwana. A kere? Nka dirisa sefofane. Nka dirisa sefofane, mme ke na madi a lekane gore nka duela sefofane go tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Mme batho ba le bantsi ba kgona go dirisa sefofane go tswa mo Francistown ba ya ko Gaborone. A kere? Ebile go a go tsaya nako e khutshwane go tswa mo Francistown wa Gaborone. Metsotso e le 45 fela. Ke diriseng go ya Francistown? Kana ke diriseng go tswa mo Francistown ke ya Gaborone? A nka pagama tonki? Tonki ya kgona go ba e lapile, ra go tsaya malatsi a le mantsi. Nka dirisa sefofane, kana nka dirisa taxi. Mme ga ke sena madi a teng ka tsayeng gape se terena. Nka dirisa terena, kere terena go tswa mo Francistown ke ya Gaborone ya go tsaya nako e khutshwane, mme gape ga ena go tsaya madi a le mantsi, ga e tlhokana le madi a le mantsi. A kere? Yaanong ga terena e seyo nka diriseng gape? Bus go tswa mo Francistown ke ya Gaborone, batho ba le bantsi ba dirisa bus. Ga o ka dirisa bus go tswa Francistown wa Gaborone, kana go tswa Maung o ya gantsi, kana go tswa Shakawe o ya Etsha, kana go tswa Etsha o ya ko bus e siame fela tlhalo. O ka dirisiwa ke batho ba le bantsi, mme bangwe ba na le dikoloi tsa bone tsa malapeng ba kgona go di dirisa. Kere jaanong ke diriseng tsalana? Ke dirisa bus kana ke dirisa sefofane? Ke rata go dirisa sefofane. Mathata ga ke na madi, ke tshwere 200 pula fela. Nka kopa taxi ke se Gaborone.
madi a ke a tshwere gale ka mme basi kana terena di ka nkgorosa ke re ke a go tsaya terena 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 tere ka terena seo sa basi ke mehuta ya dipalamo tse re ka di dirisang go tsaya maeto a matelele mme fa re tsaya leeto le lokiswana ga ke tswaga mo lapeng ke ya go tlhola mmata wa me ka ke dirisa eng a ke tsaya sefofane sefofane sa go tsaya nako e telele le ga se ntse se le bofefo go tsweng ga go ya ko mmateng wa me a le kwa ke ya go dirisa yes ke ya go dirisa maoto hey tsala dumela tsala ke a leboga ditsala tsa me gore ba le nthusitse gore ke tseye tiriso ya dibus go tswa mo Francistown ke ya ga borona ke re go fitlhela re kopana gape mo nakong e e tlang go siame salang sentle ditsala go siame ditsala ke batla go tsala to go tswa Francistown ke ya ga borona ke ya go dirisa sefofane ke ya go dirisa sefofane ke ya go dirisa base ke ya go dirisa base ke ya go dirisa taxi ke ya go dirisa koloi ga ke dirise maoto ga ke dirise baesekele ke ya go dirisa sefofane ke ya go dirisa base ke ya go dirisa terena Mwana wa chapi, oh Atsena, mwana wa chapi, oh Apina, mwana wa chapi, oh Apina. Mometse ngoasia, mwana wa chapi, mometse ngoaipita, mwana wa chapi, oh Apina pina. Mewa chapi o wakoa o pata mwana Mewa chapi wa leba rewa chapi wa mutusa Mwana wa chapi, o teha, mwana wa chapi, matari pamoni, mumetsing pacha, mwana wa chapi, o apina, mumetsing bachola, re chapi. Baby fish, He goes in, baby fish, he is dancing, baby fish, is dancing. In the water he is swimming away, in the water he is swimming away. Baby fish, in the water he is hiding, baby fish is dancing. Mommy fish is calling, mommy fish looking, mommy fish is looking all around. Daddy fish is helping. Poet's fish found him. Baby fish, He is laughing,
mommy fish. Baby fish. Dumelang, welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about traditional food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo tsa setso tsa Setswana. Number one traditional food in Botswana is porridge or pap. That is maize meal. And then we have nama, meat. Could be chicken, goat, lamb, beef. And then we have morogo, or should I say merogo, to include different kinds of greens, cabbage included. And then we have madila, and this is your sour cream. And then we have mashi, milk. If there's no milk in Botswana, life is not right. And then we have dinawa. These are your beans. And on some special occasion, you might eat liputi. This could be pumpkin or butternut. I didn't want to add this one on here, but I think people would love pani, which are mopane worms. Oh yeah, before I forget, something that people also eat is bogobe jamabele, which is sorghum meal. Okay, I think I've covered every kind of basic food that you'll find everywhere in Botswana. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go siame. Goodbye. Mwana wa chapi, mwana wa chapi. These are the alphabets. These are the alphabets. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. A, B, D, E, F, G, H, I, J, K,
bobedi boraro bone botlhano borataro bosupa boroba bobedi boroba bongwe lesome lesome le bongwe lesome le bobedi lesome le boraro lesome le bone lesome le botlhano lesome le borataro lesome le bosupa lesome le boroba bobedi lesome le boroba bongwe masome a mabedi le bongwe masome a mabedi le bobedi masome a mabedi le boraro masome a mabedi le bone masome a mabedi le botlhano masome a mabedi le borataro masome a mabedi le bosupa masome a mabedi le boroba bobedi masome a mabedi le boroba bongwe masome a mararo le bongwe masome a mararo le bobedi masome a mararo le boraro masome a mararo le bone masome a mararo le botlhano masome a mararo le borataro masome a mararo le bosupa masome a mararo le boroba bobedi masome a mararo le boroba bongwe masome a mane le bongwe masome a mane le bobedi masome a mane le boraro masome a mane le botlhano masome a mane le borataro masome a mane le bosupa masome a mane le boroba bobedi masome a mane le boroba bongwe masome a matlhano Tatamogolo pule o na le moraka mo morakeng wa gagwe go na le dikolobe kolobe kwa kolobe fa gongwe le gongwe kolobe oink oink Tatamogolo pule o na le moraka mo morakeng wa gagwe go na le dikgomo kgomo kwa kgomo fa gongwe le gongwe kgomo Tatamogolo pule o na le moraka mo morakeng wa gagwe go na le dikoko koko kwa koko fa gongwe le gongwe koko kokorokoro Tatamogolo pule o na le moraka mo morakeng wa gagwe go na le dipudi pudi kwa pudi fa gongwe le gongwe pudi Tatamogolo pule o na le moraka mo morakeng wa gagwe go na le dinku nku kwa nku fa gongwe le gongwe nku Tatamogolo pule o na le diphologolo Tatamogolo pule o na le diphologolo phologolo kwa phologolo fa phologolo gongwe le gongwe Tatamogolo pule o na le moraka mo morakeng wa gagwe go na le diphologolo phologolo fa phologolo kwa phologolo gongwe le gongwe Dumela, tsatsi jano re tsile go ithuta pina. Kgarametsa mokoro wa gago. Kgarametsa mokoro wa gago. Ka metsetsaneko sentle mo molatswaneng. Sentle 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 botshelo ke ditoro. Kgarametsa mokoro wa gago. Sentle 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 mo molatswaneng. Fa o bona kwena o Okay, now let's try it in English. Let's see if it works. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 merrily.
crocodile, don't forget to scream. Ah! Okay, you got it. Please sing it over again until you get it. I'll see you next time. Bye. Dumela, welcome back to Tswana class. So, on our Tswana group, somebody posted this question. And it's one of those questions that you don't think of unless somebody asks, especially as a native speaker, because everything seems natural to you. But when somebody is learning your language, they see a lot of things that might confuse or might be interesting. So somebody asked, like, what does tlhaga mean? And I'm assuming that they might have overheard somebody says that, or maybe somebody was saying that in a hurry and they didn't understand, like, yo, what does that mean? So today I have thought of so many things that the word tlhaga can mean. This is Tswana from Botswana, so it might mean even more or less in South Africa or Namibia, depending on where you're learning Tswana from or in. So the word tlhaga, at first, tlhaga, it's used pretty much every day. For first we have tlhaga, which means grass. I'm gonna go with that. Tlhaga, grass, and tlhaga. I'm gonna try also and pay attention to my tone, because like I said, as a native speaker, it's the things that I don't think about, but there's a little bit of a tonal differences here and there. If you can pick it up, that will help you a lot. Tlhaga is like grass. Tlhaga is like come out or escape, like for, let's say, a goat. It's like the goats are escaping from their crawl or their confinement. Tlhaga. Then we have tlhaga. Tshwarang ka tlhaga, which is like English. Just like work hard but also smart, something like that. Maybe I'll leave a description down below to like further explain it so you can understand. We have tlhaga, grass, and then we have tlhaga, which is escape. Tlhaga, which is tlhaga, which is like diligently. So and then we have what, and then somebody will say dirang ka matlhaga, which is like, do it quickly, diligently, if that makes sense. Like I said, it's really difficult for me to explain now as I think about it, but that's basically that. Let me see. Tlhaga. And then, is there an animal called tlhaga again? I feel like then that'll be complicated. But that's what I can come up with. I do hope it's not making you even more confused. Let me go back again, and this is the last time. Tlhaga, that's for grass. Tlhaga, that is for escape. Tlhaga, which is diligent. Does that make sense? Yeah. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go siame. Salang sentle. Until we meet again next time. Bye. Dumela, welcome back to Tswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude,
if they are not used in a proper way. Nteza, nteza. Listen to me. Reza, reza. Listen. Tlakwan, tlakwan. Come here. Nafa, nafa. Sit here. Boela ko morago. Boela ko morago. Go back. Ema gone foo. Ema gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe. Nna fa fatshe. Sit down. Emma ka dinao. Emma ka dinao. Stand on your feet. Didimala. Didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo. Buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone. Lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone. Lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo. Raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo. Tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone. Tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone. Tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Ngwaga o mošwa. Happy New Year. Today we are going to learn 5 most important phrases that you should know when you are starting to speak Setswana. We are going to learn these phrases in their formal way and informal way. So the number 1 phrase that you should know when you are starting to speak Setswana or learning to speak Setswana is Dumelang. Dumelang. Now, Dumela is the formal way of greeting to elderly people or people you don't know, official staff, a group of people. You just say Dumela. Letsogile jang. Letsogile jang. Letsogile jang simply means how are you, or direct translation, how did you wake up? Letsogile jang. So this is what you say when you are being formal with whoever you're talking to. Letsogile jang. I feel like I should add that whenever you are addressing elderly people in Botswana, you address them as if you are talking to 2 or more people. So when you are being formal, just make sure that you make your statement, or you're addressing that person in a plural manner. The third phrase is Retsogile. Retsogile. Retsogile is another formal way of saying I'm fine or
I woke up fine. Ba tsogile jang ko lapeng? Ba tsogile jang ko lapeng? Ba tsogile jang ko lapeng is also another formal way of asking about the family's wellness. How did the family wake up? Or how is the family? I'm also going to remind you that whenever you are addressing somebody young, older than you, depending on your relationship, you don't necessarily have to ask them how do they wake up at home. So keep that in mind. It will save you lots of embarrassment. The number 5 phrase you're going to learn is badumele. Badumele. Badumele is when you are sending greetings to whoever you're talking to. So you're just gonna say hi to your also say hello to your family. It's a formal way of sending greetings to whoever you're talking to. Now we are going to learn these phrases in their informal way. So number 1 is dumela. Dumela. Or you can even take it further and say eta. Or some would even say hola. So eta, hola, dumela, these are like informal way of greeting people. These are like your age mates, your colleagues that you know personally, your friends. So keep that in mind. Hojwang. Hojwang is how are you? How is it? This is another informal way of asking somebody's wellness. Hojwanda. Hojwang. Shapofel. Shapofela is the informal way. Shapo, you notice an English word. So, ke shapofel. That's how you would say to your age mate. But you don't have to say shapofela to somebody older than you or when you are like in an official meeting. Riketile fe. Riketile fela is like we're chilling. Yeah, we're chilling. It's when somebody's asking, how's your family? Like, yeah, we're chilling, man. Riketi. Oba check it out. Oba check it out. So oba check it out is like, yo, I'm sending your family some greetings. Like, say hi to your family. That's like informal way of sending greetings to your family through your friend. Like, yeah, just check on them, right? So yeah, we've come to the end of our class. Thank you so much for watching this. Once again, Happy New Year. Ngwaga o mošwa. Go fitlha le kopana mo nakong e tlang. Salang sentle. Go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about 10 most important words in Tswana. Dumela. Dumela. Hello. Re. Re. Mister. Ma. Ma. Miss or Mrs. A. Yes. Nyai. Nyai. No. Tswe tswe. Tswe tswe. Please. Siame. Siame. Good. Go siame. Go siame. Okay. Go siame. Go siame. Goodbye. Leboga. Leboga. Thank.
Thank you so much for watching this video. Please hit that subscribe button and I'll see you guys on the next video. Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole, tafole, table. Ke na le tafole e tala. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo, setilo, chair. Ke na le setilo se se manobonobo. Ke na le setilo se se manobonobo. I have a comfortable chair. Kopi, kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone, lebone. Lamp. Thuba lebone, thuba lebone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Bolao, bolao. Bed. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. I'm sitting on my bed. Mosamo, mosamo. Pillow. Ke na le mosamo o le mongwe fela. Ke na le mosamo o le mongwe fela. I have one pillow. Kobo, kobo. Blanket. Ke na le kobo e tala. Ke na le kobo e tala. I have a green blanket. Seipone, seipone. Mirror. Ke na le seipone se se tona. Ke na le seipone se se tona. I have a big mirror. Jaanong re mo ntlong ya boapelo. Re mo ntlong ya boapelo. Now we are in the kitchen. Mongwe le mongwe o rata ntlo ya boapelo. Everybody loves the kitchen. Dijo, dijo. Food. Re rata dijo. Re rata dijo. We love food. Metsi, metsi. Water. Ke kopa metsi a a nowang. Ke kopa metsi a a nowang. Can I please have drinking water? I'm glad you have made it to the end of this class. Please like and subscribe for more videos. Go fitlhela re kopana gape mo nako e tlang. Go siame. Sala sentle. Don't forget to subscribe and like and comment. Bye. Dumela, welcome back. Last time we talked about greetings and alphabets. Today I just want us to cover greetings and self
or someone introduction. Leina la me ke Thato. My name is Thato. Sefane sa me ke Kolia. My last name is Kolia. Leina la gago ke mang? What is your name? Leina la me ke Tshepo. My name is Tshepo. Ke tswa ko Botswana. O tswa kae? Ke tswa ko Afrika Borwa. I'm from South Africa. Awesome! You made it to the end of the lesson. Until we meet again, Hosiam. Goodbye. Dumelang. Welcome back to our Tswana class. My name is Amo. I'm a finance degree holder. Today, I'm pleased to teach you about business in Botswana. Kindly listen until the end when I give a tip on how to invest in Botswana. First of all, we are going to learn 6 key vocabulary words. First word is madi, madi, which is money, money, madi, money. The second word is kgwebo, kgwebo, which is business, kgwebo, business. And the third word is tiseletso ya kgwebo, tiseletso ya kgwebo, which is business license, tiseletso ya kgwebo, which is business license. And the fourth word is lekgetho, lekgetho, which is tax. Lekgetho is tax. And the fifth word is kwadisa, kwadisa, which is to register. Kwadisa is to register. And then the last word is thusa, thusa, which is support, support or help, support or help. Now we are going to try and create phrases using those key vocabulary words. First is ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Remember, we were saying madi is money. So in English, now we are saying I need money to start a business. I need money to start a business. The second phrase is ke batla go kwadisa kgwebo ya me. Ke batla go kwadisa kgwebo ya me, which simply means I want to register my business. I want to register my business. And then the third one is ke tshwanetse go tsaya tiseletso ya kgwebo. Ke tshwanetse go tsaya tiseletso ya kgwebo. I have to get a business license. I need to get a business license. I have to get a business license. And then the fourth one is o ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. O ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo, which is, can you tell me the requirements of opening a business? O ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. Can you tell me the requirements of opening a business? The fifth one, ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. Ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. I want information about business tax. I want information about business tax. And the last one is puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Puso
e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Meaning that, does the government have support programs for new businesses? Does the government have support programs for new businesses? Puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Does the government have support programs for helping new businesses or emerging businesses? Thank you so much. Dumelang ditsala. Welcome back to Setswana Class with Tsawada. Today we are going to learn parts of the body. Dikarolo dingwe tsa mmele. Tlhogo, head. Tlhogo, head. Matho, eyes. Matho, eyes. Dinko, nose. Dinko, nose. Molomo, mouth. Molomo, mouth. Ditsebe, ears. Ditsebe, ears. Seledu, shin. Seledu, shin. Molala, neck. Molala, neck. Mareta, shoulders. Mareta, shoulders. Diata, hands. Diata, hands. Mangole, knees. Mangole, knees. Minwana, fingers. Minwana, fingers. Mukwata, back. Mukwata, back. Go fitlhela re kopana gape next nako e tang. Till we meet again next time. Thank you. Bye. Re tsile go ithuta Setswana mmogo. We are going to learn Setswana together. Dumelang. Hello. Dumela. Hello. O tsogile jang? How are you? Re tsogile. I'm fine. Ke a leboga. Thank you. Now that we have learned how to greet each other, let's move on, shall we? Tswana or Tswana is a language spoken in southern Africa by about 4.5 million people. It is a Bantu language belonging to the Niger-Congo language family. The following lessons have been designed to suit any new learner in Tswana who has had little or no exposure to Tswana language. I hope you enjoy this class. We have already covered greetings. Remember NBSP, greetings are very important in Tswana. Now let's begin our class. A sound like A in father. B sounds like B in baby. CH sounds like CH in church. D sounds like D in debt. E represents two sounds. E sounds like E in begin. Another E sounds like E in there. FF sounds like F in far. GG sounds like the sound made when you hawk. Aluji. H sounds like
H. In house. I sounds like E. In. Deep. J sounds like J. In Jinjug. K sounds like K. In kind. L sounds like L. In line. M sounds like M. In Minmay. N sounds like N. In name. O sounds like O. In boat. O represents two sounds. O could sound somewhat like U and put. Another O. U sounds like O. In ought. P sounds like P. In pain. PH. P. With aspiration, sounds like P. In peach. R. You just rolled the R sound. S. Sounds like S. In Sinza. T. D. NBSP, sounds like T. In steak. TH. T. With aspiration, as in take. TL. As in cluck. DLH. With aspiration, as in sclerosis. TSH. With aspiration, like DS. In mats. U sounds like U. In root. X. And palatal click. That is, laterally released. As in nx. Expressing sympathy. W sounds like W. In water. Y sounds like Y. In yet. Q. V. Z. Dumela, welcome back to Tswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile. I am tired. Ke tshwerwe ke tlala. I am hungry. Ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ke batla go ikhutsa. I want to rest. Ke go ruta Setswana. I am teaching you Setswana. Bua ka bonya. Speak slowly. Ke a ja. I am eating. Go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ke kgweetsa koloi. I am driving a car. Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean. On our last lesson, we talked about introducing yourself or somebody else. Do you remember what we talked about? If not, go back to the last lesson. Dumelang gape. We have already talked about when you are greeting somebody and when you are introducing yourself. What about when you are leaving?
How do you say that? Goodbye? Go siame. Go siame means goodbye. You might have heard me saying go siame on our last episode. Ke tla go bona. Ke tla go bona. It means I'll see you soon or just I will see you. Tlhola sentle. Tlhola sentle. It means have a good day or stay well. Ke tla go bona ka moso. Ke tla go bona ka moso. It means I will see you tomorrow. Ke tla go bona kgantele. Ke tla go bona kgantele. It means I will see you later. Well, that's all for today. Go fitlhela re kopana mo nako e e tlang. Go siame. Until we meet again, goodbye. Dumelang. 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 O tsogile jang? Nna ke tsogile sentle. Wena o tsogile jang? O tsogile sentle? Oh, ke a leboga. Ke a leboga fa o tsogile sentle. Tsala, ke batla go tsaya leeto. Nka dirisa eng go tsaya leeto? Nna ke re ke tswa mo toropong ya Francistown, ke batla go ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa eng go tsamaya leeto le le telele bokana? Nka tsamaya ka dinao. Go ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le mantsi go tsamaya ka dinao. Ke diriseng bicycle. Bicycle. Ke a goroga yang ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le ke a go goroga. Bicycle ka ntia kere. Nka diriseng? Nka dirisa taxi. Tsaya leeto. Ke tswa mo toropong ya Francistown, ke ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa taxi. Mme taxi nka kgona go e duela. Ke na taxi ya go tura. Ke diriseng? Gongwe ga nka dirisa taxi e nngwe. Nka dirisa taxi e nngwe go tsamaya leeto le le kana ke tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Taxi di a tshwana fela, di a go duela madi a tshwana. A kere? Nka dirisa sefofane. Nka dirisa sefofane. Mme ke na madi a lekane gore nka duela sefofane go tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Mme batho ba le bantsi ba kgona go dirisa sefofane go tswa mo Francistown ba ya ko Gaborone. A kere? Ebile go a go tsaya nako e khutshwane go tswa mo Francistown wa Gaborone. Metsotso e le 45 fela. Ke diriseng go ya Francistown? Kana ke diriseng go tswa mo Francistown ke ya Gaborone? A nka pagama tonki? Tonki ya kgona go ka e lapile, ra go tsaya malatsi a le mantsi. Nka dirisa sefofane kana nka dirisa taxi. Mme ga ke sena madi a teng ka tsayeng gape se terena. Nka dirisa terena. A kere? Terena go tswa mo Francistown ke ya Gaborone ya go tsaya nako e khutshwane, mme gape ga ena go tsaya madi a le mantsi, ga e tlhokana le madi a le mantsi. A kere? Yaanong ga terena e seyo nka diriseng gape? Bus. Go tswa mo Francistown ke ya Gaborone, batho ba le bantsi ba dirisa bus.
ga o ka dirisa bus go tswa Francistown wa Gaborone kana go tswa Maung o ya gantsi kana go tswa Shakawe o ya Etsa kana o tswa Etsa o ya ko bus e siame fela tlhalo o ka dirisiwa ke batho ba le bantsi mme bangwe ba na le dikoloi tsa bone tsa malapeng ba kgona go di dirisa ke jaanong ke dirise eng tsalame ke dirise bus kana ke dirisa sefofane ke rata go dirisa sefofane mathata ga ke na madi ke tshwere 200 pula fela nka kopa taxi ke se Gaborone madi a ke a tshwere ga a lekana mme bus kana terena di ka nkgorosa ke re ke a go tsaya terena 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 tere ka terena seo ke mehuta ya dipalamo tse re ka di dirisang go tsaya maeto a matelele mme fa re tsaya leeto le lokiswana ga ke tswaga mo lapeng ke ya go tlhola mmata wa me ka ke dirisa eng a ke tsaya sefofane sefofane sa go tsaya nako e telele le ga se ntse se le bofefo go tsweng ga go ya ko mmateng wa me a le kwa ke ya go dirisa ke ya go dirisa maoto tsala dumela tsala ke a leboga ditsala tsa me gore ba le nthusitse gore ke tseye tiriso ya dibus go tswa mo Francistown ke ya Gaborone ke re go fitlhela re kopana gape mo nakong e e tlang go siame salang sentle ditsala go siame ditsala ke batla go tsala to go tswa Francistown ke ya Gaborone ke ya go dirisa sefofane ke ya go dirisa sefofane ke ya go dirisa base ke ya go dirisa base ke ya go dirisa taxi ke ya go dirisa koloi ga ke dirise maoto ga ke dirise baesekele ke ya go dirisa sefofane ke ya go dirisa base ke ya go dirisa terena Mwana wa chapi, oh Atsena, mwana wa chapi, oh Apina, mwana wa chapi, oh Apina. Mometsi ngoasia, mwana wa chapi, mometsi ngoaipicha, mwana wa chapi, oh Apina pina. Mewa chapi o wagoa Opata mwana Mewa chapi wa leba Rewa chapi wa mutusa Mwana wa chapi, oh teha, mwana wa chapi, matari pamoni, mumetsing pacha, mwana wa chapi, oh apina, mumetsing ba chola, re chapi.
Mommy fish is calling, calling. Mommy fish looking, looking. Mommy fish is looking all around. Daddy fish is helping, helping, helping. What's fish found him? Baby fish, he is laughing, laughing. Baby fish, parents fish found him, parents fish found him. In the water, splash, splash. Baby fish is dancing. In the water, they are jumping, jumping. Daddy fish, mommy fish. Baby fish. Dumelang, welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about traditional food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo tsa setso tsa Setswana. Number 1 traditional food in Botswana is palichi or pap. That is maize meal. And then we have nama, meat. Could be chicken, goat, lamb, beef. And then we have morogo, or should I say mirogo, to include different kinds of greens, cabbage included. And then we have madila, and this is your sour cream. And then we have mashi, milk. If there's no milk in Botswana, life is not right. And then we have dinawa. These are your beans. And on some special occasion, you might eat leputi. This could be pumpkin or butternut. I didn't want to add this one on here, but I think people would love pani, which are mopane worms. Oh yeah, before I forget, something that people also eat is bogobe jamabele, which is sorghum meal. Okay, I think I've covered every kind of basic food that you'll find everywhere in Botswana. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go siame. Goodbye. Mwana wa Chapi, mwana wa Chapi. Water, but water, but water, water, happy, water, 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 oh, water, oh, happy, oh, water, oh, water, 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 happy, water, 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 These are the alphabets. These are the alphabets. These are the alphabets in Setswana. These are the alphabets in Setswana. These are the alphabets in Setswana. A, B, T, E, F, H, I, J, K, L, O, O, P,
ditlhaka tsa Setswana. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. A, B, D, E, F, G, E, J, K, L, O, R, S, T, O, yeah. Bongwe, bobedi, boraro, bone, botlhano, borataro, bosupa, boroba bobedi, boroba bongwe, lesome, lesome le bongwe, lesome le bobedi, lesome le boraro, lesome le bone, lesome le botlhano, lesome le borataro, lesome le bosupa, lesome le boroba bobedi, lesome le boroba bongwe, masome a mabedi, masome a mabedi le bongwe, masome a mabedi le bobedi, masome a mabedi le boraro, masome a mabedi le bone, masome a mabedi le botlhano, masome a mabedi le borataro, masome a mabedi le bosupa, masome a mabedi le boroba bobedi, masome a mabedi le boroba bongwe, masome a mararo, masome a mararo le bongwe, masome a mararo le bobedi, masome a mararo le boraro, masome a mararo le bone, masome a mararo le botlhano, masome a mararo le borataro, masome a mararo le bosupa, masome a mararo le boroba bobedi, masome a mararo le boroba bongwe, masome a mane, masome a mane le bongwe, masome a mane le bobedi, masome a mane le boraro, masome a mane le botlhano, masome a mane le borataro, masome a mane le bosupa, masome a mane le boroba bobedi, masome a mane le boroba bongwe, masome a matlhano. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikolobe, kolobe kwa, kolobe fa, gongwe le gongwe kolobe. Oink oink. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikgomo, kgomo kwa, kgomo fa, gongwe le gongwe kgomo. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikoko, koko kwa, koko fa, gongwe le gongwe koko. Kokorokoro. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dipudi, pudi kwa, pudi fa, gongwe le gongwe pudi. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dinku, nku kwa, nku fa, gongwe le gongwe nku. Tatamogolo Pule o na le diphologolo, Tatamogolo Pule o na le diphologolo, phologolo kwa, phologolo fa, phologolo gongwe le gongwe. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le diphologolo, phologolo fa, phologolo kwa, phologolo gongwe le gongwe.
Dumela, tsatsi jeno re tsile go ithuta pina. Kgarametsa mokoro wa gago. Kgarametsa mokoro wa gago. Ka metsetsaneko sentle mo molatswaneng. Sentle, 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 botshelo ke ditoro. Kgarametsa mokoro wa gago. Sentle, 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 sentle mo molatswaneng. Fa o bona kwena o gopole go gola. Okay, now let's try it in English. Let's see if it works. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. If you see a crocodile, don't forget to scream. Okay. You got it. Please sing it over again until you get it. I'll see you next time. Bye. Dumela, welcome back to Tswana class. So, on our Tswana group, somebody posted this question. And it's one of those questions that you don't think of unless somebody asks, especially as a native speaker, because everything seems natural to you. But when somebody is learning your language, they see a lot of things that might confuse or might be interesting. So somebody asked, like, what does tlhaga mean? And I'm assuming that they might have overheard somebody says that, or maybe somebody was saying that in a hurry and they didn't understand, like, yo, what does that mean? So today I have thought of so many things that the word tlhaga can mean. This is Tswana from Botswana, so it might mean even more or less in South Africa or Namibia, depending on where you're learning Tswana from or in. So the word tlhaga, at first, tlhaga, it's used pretty much every day. For first we have tlhaga, which means grass. I'm gonna go with that. Tlhaga, grass, and tlhaga. I'm gonna try also and pay attention to my tone, because like I said, as a native speaker, it's the things that, you know, I don't think about, but there's a little bit of a tonal differences here and there. If you can pick it up, that will help you a lot. Tlhaga is like grass. Tlhaga is like come out or escape, like for, let's say, a goat. It's like the goats are escaping from their crawl or their confinement. Tlhaga. Then we have tlhaga. Tshwarang ka tlhaga, which is like English. Just like work hard but also smart, something like that. Maybe I'll leave a description down below to like further explain it so you can understand. We have tlhaga, grass, and then we have tlhaga, which is escape, tlhaga, which is tlhaga, which is like diligently. So and then we have what, and then somebody will say dirang ka matlhaga, which is like, you know, do it quickly, diligently, if that makes sense. Like I said, it's really difficult for me to explain now as I think about it, but that's basically that. Let me see. Tlhaga. And then, is there an animal called tlhaga again? I feel like then that'll be complicated, but that's what I can come up with. I do hope it's not making you even more confused.
Let me go back again, and this is the last time. Tlhaga, that's for grass. Tlhaga, that is for escape. Tlhaga, which is diligent. Does that make sense? Yeah. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go siame. Salang sentle. Until we meet again next time. Bye. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nteza, nteza. Listen to me. Reza, reza. Listen. Tlakwan, tlakwan. Come here. Nafa, nafa. Sit here. Boela ko morago. Boela ko morago. Go back. Ema gone foo. Ema gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe. Nna fa fatshe. Sit down. Ema ka dinao. Ema ka dinao. Stand on your feet. Didimala. Didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo. Buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone. Lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone. Lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo. Raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo. Tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone. Tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone. Tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Ngwaga o mošwa. Happy New Year. Today we are going to learn 5 most important phrases that you should know when you are starting to speak Setswana. We are going to learn these phrases in their formal way and informal way. So the number one phrase that you should know when you are starting to speak Setswana or learning to speak Setswana is Dumelang. Dumelang. Now, Dumelang is the formal way of greeting to elderly people or people you don't know, official staff, a group of people. You just say Dumelang. Le tsogile jang. Le tsogile jang. Le tsogile jang simply means, how are you?
Or direct translation, how did you wake up? Letsogile jang. So this is what you say when you are being formal with whoever you're talking to. Letsogile jang. I feel like I should add that whenever you are addressing elderly people in Botswana, you address them as if you are talking to 2 or more people. So when you are being formal, just make sure that you make your statement, or you're addressing that person in a plural manner. The third phrase is ritsugile. Ritsugile. Ritsugile is another formal way of saying I'm fine or I woke up fine. Batsugile jang ko lapeng. Batsugile jang ko lapeng. Batsugile jang ko lapeng is also another formal way of asking about the family's wellness. How did the family wake up? Or how is the family? I'm also going to remind you that whenever you are addressing somebody young, older than you, depending on your relationship, you don't necessarily have to ask them how do they wake up at home. So keep that in mind. It will save you a lot of embarrassment. The number 5 phrase you're going to learn is badumele. Badumele. Badumele is when you are sending greetings to whoever you're talking to. So you're just gonna say hi to your family, also say hello to your family. It's a formal way of sending greetings to whoever you're talking to. Now we are going to learn these phrases in their informal way. So number 1 is dumela. Dumela. Or you can even take it further and say eta. Or some would even say hola. So eta, hola, dumela, these are like informal way of greeting people. These are like your age mates, your colleagues that you know personally, your friends. So keep that in mind. Hojwang. Hojwang is how are you? How is it? This is another informal way of asking somebody's wellness. Hojwanda. Hojwang. Shapofel. Shapofela is the informal way. Shapo, you notice an English word. So, ke shapofel. That's how you would say to your age mate. But you don't have to say shapofela to somebody older than you or when you are like in an official meeting. Riketile fela. Riketile fela is like we're chilling. Yeah, we're chilling. It's when somebody's asking, how's your family? Like, yeah, we're chilling, man. Riketi. Oba check it out. Oba check it out. So oba check it out is like, yo, I'm sending your family some greetings. Like, say hi to your family. That's like informal way of sending greetings to your family through your friend. Like, yeah, just check on them, right? So yeah, we've come to the end of our class. Thank you so much for watching this. Once again, Happy New Year. Ngwaga o mošwa. Go fitlha le kopana mo nakong e tlang. Salang sentle. Go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about 10 most important words in Tswana. Dumela. Dumela. Hello. Re. Re. Mister. Ma. Ma. Miss or Mrs. A. Yes. Nyai.
Nnyaa. No. Tswe. Please. Siame. Good. Go siame. Okay. Go siame. Goodbye. Leboga. Thank. Thank you so much for watching this video. Please hit that subscribe button and I'll see you guys on the next video. Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole, table. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo, chair. Ke na le setilo se se manobonobo. I have a comfortable chair. Kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone. Lamp. Tuba lebone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Bolao. Bed. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. I'm sitting on my bed. Mosamo. Pillow. Ke na le mosamo o le mongwe fela. I have one pillow. Kobo. Blanket. Ke na le kobo e tala. I have a green blanket. Sipone. Mirror. Ke na le seipone se se tona. I have a big mirror. Jaanong re mo ntlong ya boapelo. Now we are in the kitchen. Mongwe le mongwe o rata ntlo ya boapelo. Everybody loves the kitchen. Dijo. Food. Re rata dijo. We love food. Metsi. Water.
Ke kopa metsi a nowang. Ke kopa metsi a nowang. Can I please have drinking water? I'm glad you have made it to the end of this class. Please like and subscribe for more videos. Go fitlhela re kopana gape mo nako e tlang. Go siame. Sala sentle. Don't forget to subscribe and like and comment. Bye. Dumela, welcome back. Last time we talked about greetings and alphabets. Today I just want us to cover greetings and self or someone introduction. Leina la me ke Thato. My name is Thato. Sefane sa me ke Kolia. My last name is Kolia. Leina la gago ke mang? What is your name? Leina la me ke Tshepo. My name is Tshepo. Ke tswa ko Botswana. O tswa kae? Ke tswa ko Afrika Borwa. I'm from South Africa. Awesome! You made it to the end of the lesson. Until we meet again, go siame. Goodbye. Dumela! Welcome back to our Tswana class. My name is Amo. I'm a finance degree holder. Today I'm pleased to teach you about business in Botswana. Kindly listen until the end when I give a tip on how to invest in Botswana. First of all, we are going to learn 6 key vocabulary words. First word is madi. Madi, which is money. Money. Madi, money. The second word is kgwebo. Kgwebo, which is business. Kgwebo, business. And the third word is tiseletso ya kgwebo. Tiseletso ya kgwebo, which is business license. Tiseletso ya kgwebo, which is business license. And the fourth word is lekgetho. Lekgetho, which is tax. Lekgetho is tax. And the fifth word is kwadisa. Kwadisa, which is to register. Kwadisa is to register. And then the last word is thusa. Thusa, which is support. Support or help. Support or help. Now we are going to try and create phrases using those key vocabulary words. First is ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Remember, we were saying madi is money. So in English, now we are saying I need money to start a business. I need money to start a business. The second phrase is ke batla go kwadisa kgwebo ya me. Ke batla go kwadisa kgwebo ya me, which simply means I want to register my business. I want to register my business. And then the third one is ke tshwanetse go tsaya tiseletso ya kgwebo. Ke tshwanetse go tsaya tiseletso ya kgwebo. I have to get a business license. I need to get a business license. I have to get a business license. And then the fourth one is o ka mpolella
ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. A o ka mpolelela ka ditlhokego tsa go bula kgwebo, which is, can you tell me the requirements of opening a business? A o ka mpolelela ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. Can you tell me the requirements of opening a business? The fifth one, ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. Ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. I want information about business tax. I want information about business tax. And the last one is, a puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. A puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Meaning that, does the government have support programs for new businesses? Does the government have support programs for new businesses? A puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Does the government have support programs for helping new businesses or emerging businesses? Thank you so much. Dumelang ditsala. Welcome back to Setswana Class with Tsawada. Today we are going to learn parts of the body. Dikarolo dingwe tsa mmele. Tlhogo, head. Tlhogo, head. Matho, eyes. Matho, eyes. Dinko, nose. Dinko, nose. Molomo, mouth. Molomo, mouth. Ditsebe, ears. Ditsebe, ears. Seledu, shin. Seledu, shin. Molala, neck. Molala, neck. Mareta, shoulders. Mareta, shoulders. Diata, hands. Diata, hands. Mangole, knees. Mangole, knees. Minwana, fingers. Minwana, fingers. Mukwata, back. Mukwata, back. Go fitlhela re kopana gape next nako e tang. Till we meet again next time. Thank you. Bye. Re tsile go ithuta Setswana mmogo. We are going to learn Setswana together. Dumelang. Hello. Dumela. Hello. O tsogile jang? How are you? Re tsogile. I'm fine. Ke a leboga. Thank you. Now that we have learned how to greet each other, let's move on, shall we? Tswana or Tswana is a language spoken in southern Africa by about 4.5 million people. It is a Bantu language belonging to the Niger-Congo language family. The following lessons have been designed to suit any new learner in Tswana who has had little or no exposure to Tswana language. I hope you enjoy this class. We have already covered greetings. Remember NBSP, greetings are very important in Tswana. Now let's begin our class.
A sound like A in father. B sounds like B in baby. CH sounds like CH in church. D sounds like D in debt. E represents two sounds. E sounds like E in begin. Another E sounds like E in there. FF sounds like F in far. GG sounds like the sound made when you hawk a luigi. H sounds like H in house. I sounds like E in deep. J sounds like J in Jinjug. K sounds like K in kind. L sounds like L in line. M sounds like M in Minmay. N sounds like N in name. O sounds like O in boat. O represents two sounds. O could sound somewhat like you and put another O. O sounds like O in odd. P sounds like P in pain. PH P with aspiration sounds like P in peach. R you just rolled the R sound. S sounds like S in Sinza. T NBSP sounds like T in steak. TH T with aspiration as in take. TL as in cluck. DLH with aspiration as in sclerosis. TSH with aspiration like DS in mats. U sounds like U in root. X and palatal click, that is laterally released as in X, expressing sympathy. W sounds like W in water. Y sounds like Y in yet. Q V Z. Dumela, welcome back to Tswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile. I am tired. Ke tshwerwe ke tlala. I am hungry. Ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ke batla go ikhutsa. I want to rest. Ke go ruta Setswana. I am teaching you Setswana. Bua ka bonya. Speak slowly. Ke a ja. I am eating. Go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ke kgweetsa koloi. I am driving a car.
Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean. On our last lesson, we talked about introducing yourself or somebody else. Do you remember what we talked about? If not, go back to the last lesson. Dumelang gape. We have already talked about when you are greeting somebody and when you are introducing yourself. What about when you are leaving? How do you say that? Goodbye? Go siame. Go siame means goodbye. You might have heard me saying go siame on our last episode. Ke tla go bona. Ke tla go bona. It means I'll see you soon or just I will see you. Tlhola sentle. Tlhola sentle. It means have a good day or stay well. Ke tla go bona ka moso. Ke tla go bona ka moso. It means I will see you tomorrow. Ke tla go bona kgantele. Ke tla go bona kgantele. It means I will see you later. Well, that's all for today. Go fitlhela re kopana mo nako e e tlang. Go siame. Until we meet again, goodbye. Dumelang. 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 O tsogile jang? Nna ke tsogile sentle. Wena o tsogile jang? O tsogile sentle? Oh, ke a leboga. Ke a leboga fa o tsogile sentle. Tsapa, ke batla go tsaya leeto. Nka dirisa eng go tsaya leeto? Nna ke re ke tswa mo toropong ya Francistown, ke batla go ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa eng go tsamaya leeto le le telele bokana? Nka tsamaya ka dinao. Go ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le mantsi go tsamaya ka dinao. Ke diriseng bicycle. Bicycle. Ke a goroga jang ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le ke a go goroga. Bicycle ka ntia kere. Nka diriseng? Nka dirisa taxi. Tsaya leeto ke tswa mo toropong ya Francistown ke ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa taxi. Mme taxi nka kgona go e duela ka na taxi ya go tura. Ke diriseng? Gongwe ga nka dirisa taxi e nngwe. Nka dirisa taxi e nngwe go tsamaya leeto le le kana ke tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Taxi di a tshwana fela, di a go duela madi a tshwana. A kere nka dirisa sefofane. Nka dirisa sefofane mme ke na madi a lekane gore nka duela sefofane go tswa mo Francistown ke ya Gaborone. Mme batho ba le bantsi ba kgona go dirisa sefofane go tswa mo Francistown ba ya ko Gaborone. A kere ebile go a go tsaya nako e khutshwane go tswa mo Francistown wa Gaborone. Metsotso e le 45 fela. Ke diriseng go ya Francistown? Kana ke diriseng go tswa mo Francistown ke ya Gaborone? A nka pagama tonki? Tonki ya goroga ba e lapile, ra go tsaya malatsi a le mantsi.
nka dirisa sefofane kana nka dirisa taxi, mme ga ke sena madi a teng ka tsayeng gape se terena, nka dirisa terena kere terena go tswa mo Francistown ke ya Gaborone ya go tsaya nako e khutshwane, mme gape ga ena go tsaya madi a le mantsi, ga e tlhokana le madi a le mantsi akere. Yaanong ga terena e seyo nka dirisega base go tswa mo Francistown ke ya Gaborone, batho ba le bantsi ba dirisa base. Ga o ka dirisa base go tswa Francistown wa Gaborone kana go tswa Maung o ya gantsi kana go tswa Shakawe o ya Etsha kana o tswa Etsha o ya ko base e siame fela tlhalo, o ka dirisiwa ke batho ba le bantsi, mme bangwe ba na le dikoloi tsa bone tsa malapeng ba kgona go di dirisa kere. Jaanong ke dirise eng tsalame? Ke dirise base kana ke dirise sefofane? Ke rata go dirisa sefofane, mathata ga ke na madi, ke tshwere 200 pula fela. Nka kopa taxi ke se Gaborone. Madi a ke a tshwere ga a lekana, mme base kana terena di ka nkgorosa kere ke a go tsaya terena. Terena terena tere. Ka terena seo base ke mehuta ya dipalamo tse re ka di dirisang go tsaya maeto a matelele, mme fa re tsaya leeto le le khutshwane ga ke tswa mo lapeng ke ya go tlhola mmata wa me ka ke dirisa eng? A ke tsaya sefofane? Sefofane sa go tsaya nako e telele le ga se ntse se le bofefo go tsweng ha go ya ko mmateng wa me a le kwa ke ya go dirisa ke ya go dirisa maoto. Hey tsala, dumela tsala. Ke a leboga ditsala tsa me gore ba le nthusitse gore ke tseye tiriso ya dibus go tswa mo Francistown ke ya Gaborone kere. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e e tlang go siame, salang sentle ditsala, go siame. Ditsala, ke batla go tsala to go tswa Francistown ke ya Gaborone. Ke ya go dirisa sefofane. Ke ya go dirisa sefofane. Ke ya go dirisa base. Ke ya go dirisa base. Ke ya go dirisa taxi. Ke ya go dirisa koloi. Ga ke dirise maoto. Ga ke dirise baesekele. Ke ya go dirisa sefofane. Ke ya go dirisa base. Ke ya go dirisa terena. Mwana wa chapi, oh Atsena, mwana wa chapi, oh Apina, mwana wa chapi, oh Apina. Mometsi ngoasia, mwana wa chapi, mometsi ngoaipita, mwana wa chapi, oh Apina. Meu wachapi wo wako
gua o batla ngwana mme wa tlhapi wa leba re wa tlhapi wa mo thusa Ngwana wa tlhapi, o a tshega. Ngwana wa tlhapi, batsadi ba moni, mo metsing phatsha, ngwana wa tlhapi, o a bina. Mo metsing ba tlola, re tlhapi. Baby fish, He goes in, baby fish, he is dancing, baby fish, is dancing. In the water he is swimming away. In the water he is swimming away. Baby fish, in the water he is hiding. Baby fish is dancing. Mommy fish is calling, mommy fish looking, mommy fish is looking all around. Daddy fish is helping. What's fish found him? Baby fish, he is laughing. Baby fish, parents fish found him. In the water, splash. Baby fish is dancing. In the water they are jumping. Daddy fish, mommy fish. baby fish. Dumelang, welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about Tswana food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo tsa setso tsa Setswana. Number 1 traditional food in Botswana is palichi or pap. That is maize meal. And then we have nama, meat. Could be chicken, goat, lamb, beef. And then we have morogo, or should I say merogo, to include different kinds of greens, cabbage included. And then we have madila, and this is your sour cream. And then we have mashi, milk. If there's no milk in Botswana, life is not right. And then we have dinawa. These are your beans. And on some special occasion, you might eat leputi. This could be pumpkin or butternut. I didn't want to add this one on here, but I think people would love pani, which are mopane worms. Oh yeah, before I forget, something that people also eat is bohobe jamabele, which is sorghum meal. Okay, I think I've covered every kind of basic food that you'll find everywhere in Botswana. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go siame. Goodbye. Ngwana wa tlhapi, Wara but wara but te wara e wara happy wara wara e j wara j wara wara wara
oh, water, oh, happy, oh, water, oh, water, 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 happy, water, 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 yeah, water, yeah. These are the alphabets. These are the alphabets. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. A, B, D, E, F, H, I, J, K, L, O, O, P, R, S, T, K, U, W, yeah. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. A, B, D, E, F, H, I, J, K, L, O, O, P, R, S, T, K, Z, O, W, yeah. Bongwe, bobedi, boraro, bone, botlhano, borataro, bosupa, boroba bobedi, boroba bongwe, lesome, lesome le bongwe, lesome le bobedi, lesome le boraro, lesome le bone, lesome le botlhano, lesome le borataro, lesome le bosupa, lesome le boroba bobedi, lesome le boroba bongwe, masome a mabedi, masome a mabedi le bongwe, masome a mabedi le bobedi, masome a mabedi le boraro, masome a mabedi le bone, masome a mabedi le botlhano, masome a mabedi le borataro, masome a mabedi le bosupa, masome a mabedi le boroba bobedi, masome a mabedi le boroba bongwe, masome a mararo, masome a mararo le bongwe, masome a mararo le bobedi, masome a mararo le boraro, masome a mararo le bone, masome a mararo le botlhano, masome a mararo le borataro, masome a mararo le bosupa, masome a mararo le boroba bobedi, masome a mararo le boroba bongwe, masome a mane, masome a mane le bongwe, masome a mane le bobedi, masome a mane le boraro, masome a mane le botlhano, masome a mane le borataro, masome a mane le bosupa, masome a mane le boroba bobedi, masome a mane le boroba bongwe, masome a matlhano. Tatamolo pule, o na le moraka, mo morakeng wa gagwe, go na le dikolobe, kolobe kwa, kolobe fa, gongwe le gongwe kolobe, oink oink.
tatemogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikgomo, kgomo kwa kgomo fa gongwe le gongwe kgomo. Tatemogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikoko, koko kwa koko fa gongwe le gongwe koko. Kokorokoro! Tatemogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dipudi, pudi kwa pudi fa gongwe le gongwe pudi. Tatemogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dinku, nku kwa nku fa gongwe le gongwe nku. Tatemogolo Pule o na le diphologolo, Tatemogolo Pule o na le diphologolo, phologolo kwa phologolo fa phologolo gongwe le gongwe. Tatemogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le diphologolo, phologolo fa phologolo kwa phologolo gongwe le gongwe. Dumela, tsatsi jeno re tsile go ithuta pina. Kgarametsa mokoro wa gago. Kgarametsa mokoro wa gago, ka metsetsaneko sentle mo molatswaneng, sentle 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 botshelo ke ditoro. Kgarametsa mokoro wa gago, sentle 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 mo molatswaneng, fa o bona kwena o gopole go goa. Okay, now let's try it in English. Let's see if it works. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. If you see a crocodile, don't forget to scream. Okay, you got it. Please sing it over again until you get it. I'll see you next time. Bye. Dumela, welcome back to Tswana class. So, on our Tswana group, somebody posted this question. And it's one of those questions that you don't think of unless somebody asks, especially as a native speaker, because everything seems natural to you. But when somebody's learning your language, they see a lot of things that might confuse or might be interesting. So somebody asked, like, what does tlhaga mean? And I'm assuming that they might have overheard somebody says that, or maybe somebody was saying that in a hurry and they didn't understand, like, yo, what does that mean? So today I have thought of so many things that the word tlhaga can mean. This is Tswana from Botswana, so it might mean even more or less in South Africa or Namibia, depending on where you're learning Tswana from or in. So the word tlhaga, at first, tlhaga, it's used pretty much every day. For first we have tlhaga, which means grass. I'm gonna go with that. Tlhaga, grass, and tlhaga. I'm gonna try also and pay attention to my tone, because like I said, as a native speaker, it's the things that, you know, I don't think about. But there's a little bit of a tonal differences here and there. If you can pick it up, that will help you a lot. Tlhaga is like grass. Tlhaga is like come out or escape, like for
let's say a goat, like the goats are escaping from their crawl or their confinement. Then we have tlhaga. Tshwarang ka tlhaga, which is like English. Just like work hard but also smart, something like that. Maybe I'll leave a description down below to know to like further explain it so you can understand. We have tlhaga, grass, and then we have tlhaga or tlhaga, which is escape, tlhaga, which is tlhaga, which is like diligently. So, and then we have what, and then somebody will say dirang ka matlhaga, which is like, do it quickly, diligently, if that makes sense. Like I said, it's really difficult for me to explain now as I think about it, but that's basically that. Let me see. Tlhaga. And then is there an animal called tlhaga again? I feel like then that'll be complicated, but that's what I can come up with. I do hope it's not making you even more confused. Let me go back again, and this is the last time. Tlhaga, that's for grass. Tlhaga, that is for escape. Tlhaga, which is diligent. Does that make sense? Yeah. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Go siame. Salang sentle. Until we meet again next time. Bye. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nthetsa, nthetsa. Listen to me. Reetsa, reetsa. Listen. Tla kwano. Come here. Nafa, sit here. Boela ko morago. Go back. Ema gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe. Sit down. Emma ka dinao. Stand on your feet. Didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo. Hold the ball.
Tima le bone. Tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone. Tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Ngwaga o mošwa. Happy New Year. Today we are going to learn 5 most important phrases that you should know when you are starting to speak Setswana. We are going to learn these phrases in their formal way and informal way. So the number 1 phrase that you should know when you are starting to speak Setswana or learning to speak Setswana is Dumelang. Dumelang. Now, Dumela is the formal way of greeting to elderly people or people you don't know, official staff, a group of people. You just say Dumela. Letsogile jang. Letsogile jang. Letsogile jang simply means how are you, or direct translation, how did you wake up? Letsogile jang. So this is what you say when you are being formal with whoever you're talking to. Letsogile jang. I feel like I should add that whenever you are addressing elderly people in Botswana, you address them as if you are talking to 2 or more people. So when you are being formal, just make sure that you make your statement, or you're addressing that person in a plural manner. The third phrase is Retsogile. Retsogile. Retsogile is another formal way of saying I'm fine or I woke up fine. Batsogile jang ko lapeng. Batsogile jang ko lapeng. Batsogile jang ko lapeng is also another formal way of asking about the family's wellness. How did the family wake up? Or how is the family? I'm also going to remind you that whenever you are addressing somebody young, older than you, depending on your relationship, you don't necessarily have to ask them how do they wake up at home. So keep that in mind. It will save you lots of embarrassment. The number 5 phrase you're going to learn is Badumele. Badumele. Badumele is when you are sending greetings to whoever you're talking to. So you're just gonna say hi to your, also say hello to your family. It's a formal way of sending greetings to whoever you're talking to. Now we are going to learn these phrases in their informal way. So number 1 is Dumela. Dumela. Or you can even take it further and say Eta. Or some would even say Ola. So Eta, Ola, Dumela, these are like informal way of greeting people. These are like your age mates, your colleagues that you know personally, your friends. So keep that in mind. Khojwang. Khojwang is how are you? How is it? This is another informal way of asking somebody's wellness. Khojwang. Khojwang. Shapofel. Shapofela is the informal way. Shapo, you notice an English word. So, ke shapofel. That's how you would say to your age mate. But you don't have to say shapofela to somebody older than you or when you are like in an official meeting.
Riketile fela. Riketile fela is like we're chilling. Yeah, we're chilling. It's when somebody's asking, how's your family? Like, yeah, we're chilling, man. Riketi. Over check it out. Over check it out. So over check it out is like, yo, I'm sending your family some greetings. Like, say hi to your family. That's like informal way of saying sending greetings to your family through your friend. Like, yeah, just check on them, right? So, yeah, we've come to the end of our class. Thank you so much for watching this. Once again, Happy New Year. Ngwaga o mošwa. Go fitlha le kopana mo nakong e tlang. Salang sentle. Go siame. Dumelang. Welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about 10 most important words in Tswana. Dumela. Dumela. Hello. Re. Re. Mister. Ma. Ma. Miss or Mrs. A. A. Yes. Nyai. Nyai. No. Tswe tswe. Tswe tswe. Please. Siami. Siami. Good. Go siame. Go siame. Okay. Go siame. Go siame. Goodbye. Leboga. Leboga. Thank. Thank you so much for watching this video. Please hit that subscribe button and I'll see you guys on the next video. Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole. Tafole. Table. Ke na le tafole e tala. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo. Setilo. Chair. Ke na le setilo se se manobonobo. Ke na le setilo se se manobonobo. I have a comfortable chair. Kopi. Kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone. Lebone. Lamp. Thuba lebone. Thuba lebone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Bolao. Bolao. Bed. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. I'm sitting on my bed. Mosamo. Mosamo. Pillow.
Ke na le mosamo o le mongwe fela. Ke na le mosamo o le mongwe fela. I have one pill. Kobo. Kobo. Blanket. Ke na le kobo e tala. Ke na le kobo e tala. I have a green blanket. Seipone. Seipone. Mirror. Ke na le seipone se se tona. Ke na le seipone se se tona. I have a big mirror. Jaanong re mo ntlong ya boapelo. Re mo ntlong ya boapelo. Now we are in the kitchen. Mongwe le mongwe o rata ntlo ya boapelo. Everybody loves the kitchen. Dijo. Dijo. Food. Re rata dijo. Re rata dijo. We love food. Metsi. Metsi. Water. Ke kopa metsi a a nowang. Ke kopa metsi a a nowang. Can I please have drinking water? I'm glad you have made it to the end of this class. Please like and subscribe for more videos. Go fitlhela re kopana gape mo nako e tlang. Go siame. Sala sentle. Don't forget to subscribe and like and comment. Bye. Dumela, welcome back. Last time we talked about greetings and alphabets. Today I just want us to cover greetings and self or someone introduction. Leina la me ke Thato. My name is Thato. Sefane sa me ke Kolia. My last name is Kolia. Leina la gago ke mang? What is your name? Leina la me ke Tshepo. My name is Tshepo. Ke tswa ko Botswana. O tswa kae? Ke tswa ko Afrika Borwa. I'm from South Africa. Awesome! You made it to the end of the lesson. Until we meet again, go siame. Goodbye. Dumela! Welcome back to our Tswana class. My name is Amo. I'm a finance degree holder. Today I'm pleased to teach you about business in Botswana. Kindly listen until the end when I give a tip on how to invest in Botswana. First of all, we are going to learn 6 key vocabulary words. First word is madi. Madi, which is money. Money. Madi, money. The second word is kgwebo. Kgwebo, which is business. Kgwebo, business. And the third word is tiseletso ya kgwebo. Tiseletso ya kgwebo, which is business license. Tiseletso ya kgwebo, which is business license. And the fourth word is lekgetho. Lekgetho, which is tax. Lekgetho is tax.
And the fifth word is kwadisa, kwadisa, which is to register. Kwadisa is to register. And then the last word is thusa, thusa, which is support, support or help, support or help. Now we are going to try and create phrases using those key vocabulary words. First is ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Ke tlhoka madi go simolola kgwebo. Remember, we were saying madi is money. So in English, now we are saying I need money to start a business. I need money to start a business. The second phrase is ke batla go kwadisa kgwebo ya me. Ke batla go kwadisa kgwebo ya me, which simply means I want to register my business. I want to register my business. And then the third one is ke tshwanetse go tsaya teseletso ya kgwebo. Ke tshwanetse go tsaya teseletso ya kgwebo. I have to get a business license. I need to get a business license. I have to get a business license. And then the fourth one is a o ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. A o ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo, which is, can you tell me the requirements of opening a business? A o ka mpolella ka ditlhokego tsa go bula kgwebo. Can you tell me the requirements of opening a business? The fifth one, ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. Ke batla tshedimosetso ka lekgetho la dikgwebo. I want information about business tax. I want information about business tax. And the last one is a puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. A puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Meaning that, does the government have support programs for new businesses? Does the government have support programs for new businesses? A puso e na le mananeo a go thusa dikgwebo tse dišwa. Does the government have support programs for helping new businesses or emerging businesses? Thank you so much. Dumelang ditsala. Welcome back to Tswana Class with Chawada. Today we are going to learn parts of the body. Dikarolo dingwe tsa mmele. Tlhogo, head. Tlhogo, head. Matho, eyes. Matho, eyes. Dinko, nose. Dinko, nose. Molomo, mouth. Molomo, mouth. Ditsebe, ears. Ditsebe, ears. Seledu, shin. Seledu, shin. Molala, neck. Molala, neck. Mareta, shoulders. Mareta, shoulders. Diata, hands. Diata, hands. Mangole, knees. Mangole, knees. Minwana, fingers. Minwana, fingers. Mukwata, back. Mukwata, back. Go fitlhela re kopana gape next
nako e tang. Till we meet again next time. Thank you. Bye. Re tsile go ithuta Setswana mmogo. We are going to learn Setswana together. Dumelang. Hello. Dumela. Hello. O tsogile jang? How are you? Re tsogile. I'm fine. Ke a leboga. Thank you. Now that we have learned how to greet each other, let's move on, shall we? Tswana or Tswana is a language spoken in southern Africa by about 4.5 million people. It is a Bantu language belonging to the Niger-Congo language family. The following lessons have been designed to suit any new learner in Tswana who has had little or no exposure to Tswana language. I hope you enjoy this class. We have already covered greetings. Remember NBSP, greetings are very important in Tswana. Now let's begin our class. A sound like A in father. B sounds like B in baby. CH sounds like CH in church. D sounds like D in debt. E represents two sounds. E sounds like E in begin. Another E sounds like E in there. FF sounds like F in far. GG sounds like the sound made when you hawk. Aluji. H sounds like H in house. I sounds like E in deep. J sounds like J in Jinjug. K sounds like K in kind. L sounds like L in line. M sounds like M in Minmay. N sounds like N in name. O sounds like O in boat. O represents two sounds. O could sound somewhat like you and put. Another O sounds like O in ought. P sounds like P in pain. PH P with aspiration sounds like P in peach. R you just rolled the R sound. S sounds like S in Sinzit. T D NBSP sounds like T in steak. TH T with aspiration as in take. TL as in cluck. DLH with aspiration as in sclerosis. TSH with aspiration like DS in mats. U sounds like U in root. X and palatal click, that is laterally released as in X, expressing sympathy. W sounds like W in water. Y
sounds like Y, in yet, Q, V, Z. Dumela, welcome back to Tswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile, ke lapile. I am tired. Ke tshwerwe ke tlala, ke tshwerwe ke tlala. I am hungry. Ke ya Kasane, ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ke batla go ikhutsa, ke batla go ikhutsa. I want to rest. Ke go ruta Setswana, ke go ruta Setswana. I am teaching you Setswana. Bua ka bonya, bua ka bonya. Speak slowly. Ke a ja, ke a ja. I am eating. Go nna bosigo, go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ke kgweetsa koloi, ke kgweetsa koloi. I am driving a car. Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean. On our last lesson, we talked about introducing yourself or somebody else. Do you remember what we talked about? If not, go back to the last lesson. Dumelang gape. We have already talked about when you are greeting somebody and when you are introducing yourself. What about when you are leaving? How do you say that? Goodbye? Go siame. Go siame means goodbye. You might have heard me saying go siame on our last episode. Ke tla go bona. Ke tla go bona. It means I'll see you soon or just I will see you. Tlhola sentle. Tlhola sentle. It means have a good day or stay well. Ke tla go bona kamoso. Ke tla go bona kamoso. It means I will see you tomorrow. Ke tla go bona kgantele. Ke tla go bona kgantele. It means I will see you later. Well, that's all for today. Go fitlhela re kopana mo nako e tlang. Go siame. Until we meet again, goodbye. Dumelang. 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 O tsogile jang? Nna ke tsogile sentle. Wena o tsogile jang? O tsogile sentle? Oh, ke a leboga. Ke a leboga fa o tsogile sentle. Tsala, ke batla go tsaya leeto. Nka dirisa eng go tsaya leeto? Nna ke re ke tswa mo toropong ya Francistown, ke batla go ya ko toropong ya Gaborone. Nka dirisa eng go tsamaya leeto le le telele bokana? Nka tsamaya ka dinao. Nka ke lapile, ke a go tsaya malatsi a le mantsi go tsamaya ka dinao.
ke diriseng bicycle chu bicycle ke a goroga yang ke lapile ke a go tsama letsale ke a go goroga bicycle ka ntia kere nka diriseng nka dirisa taxi tsaya leeto ke tswa mo toropong ya Francistown ke ya ko toropong ya Gaborone nka dirisa taxi mme taxi nka kgona go e duela kana taxi ya go tura ke diriseng gongwe ga nka dirisa taxi e nngwe nka dirisa taxi e nngwe go tsamaya leeto le le kana ke tswa mo Francistown ke ya Gaborone taxi di a tshwana fela di a go duela madi a tshwana a kere nka dirisa sefofane nka dirisa sefofane mme ke na madi a lekane gore nka duela sefofane go tswa mo Francistown ke ya Gaborone mme batho ba le bantsi ba kgona go dirisa sefofane go tswa mo Francistown ba ya ko Gaborone a kere ebile go a go tsaya nako e khutshwane go tswa mo Francistown wa Gaborone metsotso e le 45 fela ke diriseng go ya Francistown kana ke diriseng go tswa mo Francistown ke ya Gaborone nka pagama tonki tonki ya gona go beela pele ra go tsama letsale mantsi nka dirisa sefofane kana nka dirisa taxi mme ga ke sena madi a teng ka tsayeng gape se terena nka dirisa terena kere terena go tswa mo Francistown ke ya Gaborone ya go tsaya nako e khutshwane mme gape ga ena go tsaya madi a le mantsi ga e tlhokana le madi a le mantsi a kere yaanong ga terena e seyo nka dirisega base go tswa mo Francistown ke ya Gaborone batho ba le bantsi ba dirisa base ga o ka dirisa base go tswa Francistown wa Gaborone kana go tswa Maung o ya gantsi kana go tswa Shakawe o ya Etsha kana go tswa Etsha o ya ko base e siame fela thata o ka dirisiwa ke batho ba le bantsi mme bangwe ba na le dikoloi tsa bone tsa malapeng ba kgona go di dirisa kere jaanong ke diriseng tsalana ke dirisa base kana ke dirisa sefofane ke rata go dirisa sefofane mathata ga ke na madi ke tshwere 200 pula fela nka kopa taxi ke se Gaborone madi a ke a tshwere ga a lekana mme base kana terena di ka nkgorosa kere ke a go tsaya terena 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 ka terena seo base ke mehuta ya dipalamo tse re ka di dirisang go tsaya maeto a matelele mme fa re tsaya leeto le le khutshwane ga ke tswa mo lapeng ke ya go tlhola mmata wa me ka ke dirisang ke tsaya sefofane sefofane sa go tsaya nako e telele le ga se tswa se le bofefo go tsweng go ya ko mmateng wa me a le kwa ke ya go dirisa ke ya go dirisa maoto tsala dumela tsala ke a leboga ditsala tsa me gore ba le nthusitse gore ke tseye tiriso ya dibus go tswa mo Francistown ke ya Gaborone kere go fitlhela re kopana gape mo nakong e e tlang go siame salang sentle ditsala go siame ditsala ke batla go tsala to go tswa Francistown ke ya Gaborone ke ya go dirisa sefofane ke ya go dirisa sefofane
pase, pase, pase. Ke a go dirisa taxi, ke a go dirisa koloi, koloi, koloi. Ga ke dirise maoto, maoto, maoto. Ga ke dirise baesekele, baesekele, baesekele. Ke a go dirisa sefofane, sefofane, sefofane. Ke a go dirisa base, base, base. Ke a go dirisa terena, terena, terena. Mwana wa chapi, mwana wa chapi, o Atsena, o Atsena. Mwana wa chapi, o Apina, mwana wa chapi, o Apina. Mometsing o Asia, mometsing o Asia. Mwana wa chapi, mwana wa chapi, mometsing o Aipita, Aipita. Mwana wa chapi, o Apina, Pina. Mewa chapi o wako wako ah. O pata ngwana ngwana ngwana. Mewa chapi wa leba leba. Rewa chapi wa mutusa tusa. Mwana wa chapi, mwana wa chapi, o Ateha, Teha. Mwana wa chapi, mwana wa chapi. Matari pamoni, matari pamoni. Mumetsing pacha, pacha. Mwana wa chapi, o Apina. Mumetsing ba chola, chola. Re chapi, me chapi. Mwana chapi. Baby fish, baby fish. He goes in, he goes in. Baby fish, He is dancing, baby fish. is dancing. In the water he is swimming away. In the water he is swimming away. Baby fish, baby fish. In the water he is hiding, hiding. Baby fish is dancing, dancing. Mommy fish is calling, calling. Mommy fish looking, looking. Mommy fish is looking all around. Daddy fish is helping, helping, helping. Poet's fish found him. Baby fish, Baby fish, he is laughing, laughing. Baby fish, baby fish. Parents fish found him, parents fish found him. In the water, splash, splash. Baby fish is dancing. In the water they are jumping, jumping. Daddy fish, mommy fish. baby fish. Dumelang, welcome back to Tswana class. Today we are going to talk about traditional food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo tsa setso tsa Setswana. Number one traditional food in Botswana is palichi or pap. That is maize meal. And then we have nama, meat. Could be chicken, goat, lamb, beef. And then we have morogo, or should I say mirogo, to include different kinds of greens, cabbage included. And then we have madila, and this is your sour cream. And then we have mashi,
mashi, milk. If there's no milk in Botswana, life is not right. And then we have dinawa. Dinawa. These are your beans. And on some special occasion, you might eat leputi. Leputi. This could be pumpkin or butternut. I didn't want to add this one on here, but I think people would love pani, which are mopani worms. Oh yeah, before I forget, something that people also eat is bohobe jamabele, which is sorghum meal. Okay, I think I've covered every kind of basic food that you'll find everywhere in Botswana. Goodbye. Mwana wachapi, mwana wachapi. Water, but, water, but, water, water, happy, water, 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 oh, water, oh, happy, oh, water, oh, water, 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 happy, water, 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 yeah, water, yeah. These are the alphabets. These are the alphabets. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. These are the alphabets in Tswana. A, B, D, E, F, H, I, J, K, L, O, O, P, R, S, T, K, T, U, W, yeah. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. Re ithuta ditlhaka tsa Setswana. A, B, D, E, F, H, I, J, K, L, O, R, S, T, K, O, yeah. Bongwe, bobedi, boraro, bone, botlhano, borataro, bosupa, boroba bobedi, boroba bongwe, lesome, lesome le bongwe, lesome le bobedi, lesome le boraro, lesome le bone, lesome le botlhano, lesome le borataro, lesome le bosupa, lesome le boroba bobedi, lesome le boroba bongwe, masome a mabedi, masome a mabedi le bongwe, masome a mabedi le bobedi, masome a mabedi le boraro, masome a mabedi le bone,
masome a mabedi le botlhano, masome a mabedi le borataro, masome a mabedi le bosupa, masome a mabedi le boroba bobedi, masome a mabedi le boroba bongwe, masome a mararo, masome a mararo le bongwe, masome a mararo le bobedi, masome a mararo le boraro, masome a mararo le bone, masome a mararo le botlhano, masome a mararo le borataro, masome a mararo le bosupa, masome a mararo le boroba bobedi, masome a mararo le boroba bongwe, masome a mane, masome a mane le bongwe, masome a mane le bobedi, masome a mane le boraro, masome a mane le botlhano, masome a mane le borataro, masome a mane le bosupa, masome a mane le boroba bobedi, masome a mane le boroba bongwe, masome a matlhano. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikolobe, kolobe kwa kolobe fa gongwe le gongwe kolobe, oink oink. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikgomo, kgomo kwa kgomo fa gongwe le gongwe kgomo. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dikoko, koko kwa koko fa gongwe le gongwe koko, kokorokoro. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dipudi, pudi kwa pudi fa gongwe le gongwe pudi. Tatamogolo Pule o na le moraka, mo morakeng wa gagwe go na le dinku, nku kwa nku fa gongwe le gongwe nku. Tatamogolo Pule o na le diphologolo, Tatamogolo Pule